ko e Konrad Howell ʻanenai. Fakafiefia ʻene haʻu ʻo vakai ʻi hono pusiakiʻi lelei hake ʻo e vaʻinga he lolotonga ni. ʻA e kamata mei he fānau iiki, ʻalu hake pē ia ki ʻolunga. Ki he ngaahi taʻu toe lalahi ange. Toe aʻu ʻa Broncos he loto kolo, ʻakahi ia hū. Unu hake ʻenau kai ʻo 22 ki he 0. Ko ʻetau fakamafola fakahangatonu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Kau fakataha atu mo kimoutolu foki hono kātoa ʻi he ʻotu Tonga ni pea mo e ʻotu muli na, ʻa ʻetau feohi fiefia, kae fakafou atu ʻi heʻetau laine telefoni. ʻEtau fakamafola. Kick off maʻa Vaini. Hapoʻi lelei pē ia ʻe ʻAna Teaki. Ki Tami Loi ki tuʻa ka ne huʻi mai ʻo taliʻi lelei pē ia, tuku hifo ki lalo. Tepi mai ʻa ʻAna. Tō lelei mai ʻa Veikie Fituafe. Lelei atu ki tafaʻaki blindside kick ʻo ʻova hifo he laine halfway. Tolonga tēpulu kae tā ia ʻe he tokotaha timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Knock on e timi ʻa Vaini. Ulo lelei e fofonga ʻo e laʻā. Ka ʻoku ʻomai pē he matangi ia mo e havili ʻa e ʻea ʻoku mokomoko lelei ʻaupito. Ko ia ko e fatongia vaʻinga ʻo e pongipongi ni. Sikalamu ko eni he mita 3 ki loto. Konga kelekele ʻa e Haʻakame Broncos. Lima heʻenau haafe. ʻAna Teaki. Toʻo lelei ia heʻenau taha, ʻenau kau finemui. Fika 8. Taketi Laungaʻofa. Monoʻi mai ki mui. Tukuʻi mai ki he taha ʻenau kau tautoʻa ʻofa fonua. Laku mai ʻi he tafaʻaki ko eni kia Rebecca Hefa. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau fika 6. Ko ʻAna Vahe. Nau toe aʻu ai ki he laine tataʻo. Taha e kau tautoʻa ʻAna Vahe, mei he timi ko ia ʻa e Haʻakame Broncos. Tau mātuʻaki mālie moʻoni, ʻeku fakapalataha e lele vaʻinga ʻi he taimi ni. ʻI he taimi tatau pē kuo ʻi ai ʻetau taimi, kuo lava kakato ʻetau taimi, pea mei tuʻa ʻo ka hili ʻa e ʻaka fakahū ko eni. Rebecca Hefa, fotu e pulu ke. Tuʻu, ke ʻo ke kolo, papapauʻi. Manga timu ʻa e taimi. ʻAlu atu, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga, ʻo hū. ʻAlu atu e kai ʻo 3-2. 3-2 ki he kei hala kai pē ʻa e timi ko ia, ʻa e Vaini Doves. Tau fakaava ʻo e vaʻinga ʻo e pongipongi ni, mei he feʻauhi ʻa e Digicel Cup, pe ko e ipu ko ia ʻa e kautaha Digicel, mei he malaʻe ʻakapulu Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Ko e feʻauhi lahi taha eni ki he kautaha liiki fakafonua ʻa Tonga. Kau fakataha ai pea mo e under 18 ki he tamaiki fefine. ʻA ia ʻoku nau tafi malaʻe ʻi he pongipongi ni. Fiefia foki ke kei fakamālōʻia ʻa e ʻofa lahi kuo fakahoko eni he timi ngāue ki tuʻa ʻa e kautaha Digicel. Hangē ko e ngaahi fatongia ko ia kuo tuku mai ko e timi ko ia Haʻa Lalo mo e timi ʻa Home Tigers. Mo e timi ʻa Home Tigers. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻA ia ko ʻetau fakamafola fakatonu e hoʻatā ni, fakafiefia pē ke fakaongo atu. Ko e pule lahi eni ʻo e kautaha Digicel Tonga. Ko e tauʻi eni ʻo e ipu ʻa ʻenau kautaha. Tauʻi eni e ipu ʻenau kautaha ki he taʻu 2026. ʻOku ʻi ai e ngaahi timi tangata, pea kamata ʻaki eni e timi fefine, ʻa e feʻauhi ʻi he taʻu ni. ʻOku ou tui pē ʻe ʻi ai e ngaahi liliu, ʻi ai e ngaahi liliu ʻi he draw ʻo e ʻaho ni. Ko ia ko e ngaahi taha foki ngaahi ouau fakafonua, kau mai putu. ʻA e timi ko ia Home Tigers. Timi ko ia ʻa e Home Tigers, hangē kiate au nau poaki mai. Ko ia ko e vaʻinga. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou vakai atu ki he timi ʻa e Haʻakame Broncos. ʻOku ou tui pē ke hoko ki ai ʻa e vaʻinga ia. Pea mo e timi ʻa e Pā Tangata. Ko ia naʻe fakaongo atu he tau MC ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku kei fai pē ʻa e fakaafe atu. Timi ko ia ʻa e Haʻalalo, pea mo e timi ko e Home Tigers. Kuo pau pē ke mou lele mai ki loto. ʻE mahino pē ʻoku lava mai e timi taha, ʻe lava ke ʻoatu he fakamaau fakaʻofisiale ʻa e poini maʻa kimoutolu. ʻI he malaʻe ko ia, ʻi he malaʻe ko ia ki he indoor ka hili e vaʻinga ʻoku fakahoko he under 14 boys, ʻa e Lapaha Knights, pea mo e Haʻateiho Crusaders, kole atu ki he Haʻakame Broncos, pea mo e Vaini Devs, ko moua te mou hoko atu ai. ʻI he malaʻe ko ia ʻa e pulukamu, teuteu atu ki ai ʻa e Home Tigers. ʻI he under 14 boys, pea mo Haʻalalo. Kātaki, kuo pau pē ke mou lele ki loto, ke lava ke foaki fakaʻofisiale atu he fakamaau ʻa e poini kiate kimoutolu. ʻE ko e timi ko ē naʻe tonu ke vaʻinga. Kole atu ki he timi ko ia Haʻalalo. Timi Haʻalalo. Timi ko Homa. Mo e Homa Tigers. Ke fakaʻau mai homo team list. Ke fai hono vakai. Fai hono ngāue ki ai e kau, ngāue ko eni e kau ʻōfisiale. Ke lava ke fakakakato mo fakalao ʻa hoʻomou lele ki loto. Naʻa faifai ke lele ki loto, pea u toe ui atu mai koe ki tuʻa, ke foaki e poini ki he fakamaau. Kole atu Haʻalalo, fakaʻau mai hoʻomou team list, ki heʻetau tēpile ke fakahoko ki ai e ngāue e kau ʻōfisiale. Mālō. Kole atu ai pē ki he timi ko ia ʻi he malaʻe ko ia fika tolu, ʻi he malaʻe pulukamu. Ko e vaʻinga ko ia ʻa Haʻalalo, ʻi he under 14 boys, pea mo e Homa Tiger. ʻOku hangehangē ʻoku ʻikai ke lava mai ha taha e timi ko ia. Ko e kole atu ki he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints, pea mo e Haʻakame Broncos, mou teuteu moua ke mou vaʻinga ʻi he malaʻe ko ia ʻo e pulukamu, ʻi he under 14 boys. Sorry. We love you. Thank you. No worries, no worries. You're welcome. You're welcome. All right. Pea ʻi he timi ko ia ʻoka hili e vaʻinga ko eni ʻoku fakahoko he under 18 girls, ʻi he malaʻe ko eni ʻi loto, pe ko e malaʻe fika ua, ʻi he vahaʻa ko ia ʻa e Vaini Devs pea mo e Haʻakame Broncos. Ka hili ko ia ʻoku vaʻinga ai ʻa e timi ko Haʻalalo pea mo e Homa Tigers, ka kuo maʻu e tala hangehangē ka ʻikai ke lava mai ha taha e ongo timi ko ia. ʻOatu e kole ki he Haʻakame Broncos pea mo e Pā Tangata, timi ko ia Mate Ngataʻa ko ia Pā Tangata, ke mou teuteu mai, ke mou vaʻinga ʻoka hili eni. Mālō. ʻOka hili e vaʻinga ko ē fakahoko ko ia ʻe Haʻakame Broncos pea mo e timi ko ia ʻa Pā Tangata, ʻe vaʻinga leva ai ʻa e timi ko ia, pea ko e tau ia State of Origin ki he ʻaho ni, ʻoku fetaulaki ai e timi ko ia ʻa Lapaha Knights pea mo e Muʻa Saints. Ko e tau ia ʻa e vahe hahake, ʻoku ʻamanaki ke tau aʻusia pea ko e tau ia pea ko e taukasete ia ki he ʻaho ni. ʻO ka hili ia, ʻi he open men's, ʻoku vaʻinga ai ʻa e Vaini Dels, pea mo e Toloa Old Boys. Ko e tau lahi ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he open men's, taukasete ai ʻa e timi ko ē ʻa Lapaha Knights, pea mo e Muʻa Saints. Kole atu ki he timi ko ē ʻa Haʻalalo, fakaaʻu mai hoʻomou team list ki he kōmiti, ke lava fai ki ai ha ngāue. ʻO ka hili e vaʻinga ko ē fakahoko ʻe Haʻakame Broncos, pea mo e timi ko ē ʻa Pātangata, ʻe hoko mai ai ʻa e kau naite ko ia pea mei Lapaha, kae pehē ki he kau sangato ʻo Muʻa. Ko naua ʻoku na fakahoko e taukasete ʻo e ʻaho ni, pea toki tau lahi leva ai ʻa e fanga lupe ko ia pea mei Vaini, mo e kau ako tutuku ko ia pea mei he Vao Tākoula. Mālō. Ongona atu mei he MC ʻo e ʻaho ni. ʻA ia e ngaahi timi ʻoku ʻikai ke nau lava mai ʻi he hoʻatā ni, ʻi he vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Ngalingali ʻe vave pē ʻa e ngaahi vaʻinga ʻo e hoʻatā ni. Lava e kiʻi mālōlō. Lava e kiʻi mālōlō e fānau vaʻinga. Nau tafi malaʻe he pongipongi ni. Timi fefine under 18, ʻa e Haʻakame Broncos, pea pehē foki he Vaini Dels. ʻO tau sīnia, pea naʻe hoko ko e takitau ʻi he sīnia ʻi hono taʻu. Pea haʻu ai pē ʻo vaʻinga ʻi he Ngeleʻia Warlord, fakapaea mai ki he Liahona Old Boys. Pea maʻu ai faingamālie ʻo lava atu ai ki Nuʻusila, ʻo ne vaʻinga ai, taʻeʻiloa e folau e talavou ko eni. ʻAlu he ʻakapulu ʻiunioni, kau atu ai pē ki he tuaila ko ia ʻa e under 20 ko ia ʻa e Warriors. Ko e meʻa fakaloloma moʻoni, ko e aʻu e talavou ko eni ki he New Zealand Warriors, ko e timi ko ia NRL ko ia ʻa e Warriors. ʻO maʻu faingamālie e talavou ko eni, ʻoatu e fakalotolahi kiate kimoutolu fānau, ko e hala fononga ia e moʻui, ʻoku ʻikai ke, taʻeʻiloa, ʻoku ʻikai ke lave ʻi ha taha ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia ʻoku teuteu mai ʻi hotau ngaahi hala. Ko e ui e meʻa ko eni ʻa e talavou ko eni, ko e ʻaluʻalu ʻi mala tau ʻi monū. Mālō. ʻA nau ʻilo meʻa pē, ko e tā ko he ʻoku ʻi ke ke sio ko ʻoku poto. Mālō. Time, time, time. Tuʻu hono ua. Konga hono ua. Konga fakaʻosi ʻo e vaʻinga mālie ʻo e pongipongi ni, ko e tafi malaʻe ia. Broncos. ʻAkahi mai ki loto. Kick off mai ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe ʻIlaisaane Nofo. Tuku mai ki mui ki heʻenau hafe. ʻAnahe. ʻIkai ke maʻu lelei ia ha taha ʻenau timi. Kae pehē fakamaau ia. ʻEnau sikalamu, ko e knock on ʻa e timi ʻa e Vaini Doves. Sikalamu ko eni he loto laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Vaini Doves. Kae pulu ʻa e Broncos. Pulu ʻa e Broncos, Ramona Matelau. Lī e pulu ki loto, Ramona, toʻo lelei mai pē ia ʻe ʻUnaloto. Lī, hangatonu mai ki mui, fakaʻofoʻofa ʻaupito e tēkolo. Ko e vakai atu ki he tokotaha ko eni mei Vaini, ʻene tēkolo, ʻofa atu ʻi fua, toʻo atu mei he timi ko ia ʻa e Broncos. Kei lele pē ofi ʻaupito atu, laine mita 10 ki he laine, fakamolemole, mita 5 ki he laine tataʻo. Laku mai timi ʻa e Broncos. Tuku mai ki mui. Kia Veiki Fituafe. Taliʻi lelei pē tuku ki lalo. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo, tepiʻi mai ki mui. Toʻo ia heʻenau fika 15. Tueti Laungaʻofa. Feinga ke ne ʻohofi atu e laine tataʻo. Toʻo lelei mai ʻAna ʻEteaki. ʻO ne tolongi atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻO ne hanga ʻo ʻohofi atu ai pē ia laine tataʻo ki he tuliki fuka fakatonga hahake. ʻOhofi atu ai pē ia heʻenau kapakau. ʻAna Vahe. ʻO toe aʻu ai ki he laine tataʻo. ʻUnu hake pē kinautolu ʻenau kai ʻo 36. ki he noa. ʻAka ko eni ko e ʻaka ngali faingataʻa eni ki he mita ʻe 2 ki loto mei he laine ʻauti fakatonga. ʻAhiʻahi ai, Rebecca Hefa. Holomui mai e finemui ko ia pea mei he timi ko ia Haʻakame Broncos ke fakahoko e ʻaka ko eni. Kau foki e kau finemui ko eni he tokotaha ʻaka lelei ʻaupito. ʻA e mahino mei he ʻaka ko eni, ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e taleni ʻo e kau finemui ko eni. Mānava Hangakekolo, fakapapauʻi. Rebecca, maʻa e Broncos. Mangatimua, ʻalu atu. ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu, ʻalu atu hangatonu, māʻolunga ʻaupito, ʻo hala. ʻUnu hake e kai ia ʻo 36 ki he noa. Fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau kamata mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. He fakamaau e poini ki he timi ko ia ʻa e Peau Maʻa e Funga Fakaʻalā pea mei Haʻalalo. ʻI heʻena tau pea vahaʻa pea mo Houma. ʻIkai ke lava mai e timi ko ia Houma Tigers. Ko ia ʻoku maʻu ai ʻe Haʻalalo. Kick off mai Vaini. Ki he Mua Saints. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Miriame Pangai, kae toʻo mai ia he taha ʻenau kau tautuaʻa mei mui. ʻI he fika 17, Kaliafu Park, monoʻi mai ki tuʻa ki he taha ʻenau kau fōueti. Lelei hangatonu mai, ofi ʻaupito mai ki he laine halfway. Tuku mai pulu, ʻOfa Tuʻifua. Monoʻi hake ki he taha ʻenau kau fōueti. Lisi Kivalu. Takai hake ki he tafaʻaki ki tuʻa, Rebecca Mafi. Offload mai pulu ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha ʻenau kau tautuaʻa. Kiʻi lakulaku mai timi ʻa ko eni ʻa Haʻakame. Lisi Kivalu. Taki atu ki he tafaʻaki ko ena ki tuʻa. Mou lava mai ʻo ʻoatu hoʻomou master list. Pea ko e tau kasete ko ia he malaʻe ko ia ʻo e Pulukamu, ko e malaʻe fika tolu, ʻoku vaʻinga ai ʻa e under 16 boys, ʻa e Vaini Teaus, pea mo e timi ko ia ʻa e Peau Maʻa ʻo e Funga Fakaʻalā pea mei Haʻalalo. Pea ko e tau lahi ko ia he malaʻe fika tolu, ʻe fetaulaki ai ʻa e under 16 boys, ʻa e Haʻakame Broncos, pea mo e Haʻateiho Crusaders. Ko e fakahokohoko ia ʻa e malaʻe fika tolu, ka ʻoku ke fanongo mai e kau ʻōfisiale, kau faiako, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku kaunga ki he ngaahi kalapu. ʻA ia kuo toe aʻu ai ʻa e timi ʻa Haʻakame Broncos ki he laine tataʻo. ʻUnu hake e kai ʻa 40 ki he 0. Ka hili ko eni, ʻa e vaʻinga ʻoku fakahoko he Vaini Teaus, ʻi he under 18 girls, pea mo Haʻakame. Ramona Matelau. Ko ia te ne fakahoko ʻa e ʻaka ko eni, ʻaka kai ko eni. ʻOku aʻu ai nautolu ki he laine tataʻo, ʻaka faingofua eni, loto kolo. ʻUnu atu. Ramona, ʻakahi. ʻAkahi ia hū. ʻUnu hake ʻa e kai ʻa 42 ki he 0. Vahaʻa ko ia Haʻakame Broncos pea mo e timi ko ia Pātangata mo Teuteu Mai. ʻO ka hili ko ia, ʻe vaʻinga leva ʻa e Lapaha Knights pea mo e 42 ki he 0. ʻI he tau kasete ʻo e ʻaho ni, pea ko e tau lahi, ʻe veipā ai e timi ko ia ʻa e Fangalupe pea mei Vaini, pea mo e kau ako tutuku ko ia pea mei Vao Takoula pea mei Toloa. Ko e schedule ia ʻe Vanessa Fangufangu. Ngaahi keimi, ʻi he malaʻe ko eni ʻi loto, fanongo mai ngaahi ʻAkahi māʻolunga mai. Toʻo mai he timi ʻa e Broncos. Nau pamoʻi hangatonu mai he taha ʻenau kau ʻunaloto mataʻu. Tuʻifua ki lalo. Laine mita 10 konga kelekele ko ia Broncos. Tekolo ʻuluaki. Monoʻi mai ki he taha ʻenau kau tautuaʻa, ʻenau kau fōueti. Leane Tangataʻiloa. Hangatonuʻi mai ka taliʻi lelei pea tuku fua ki lalo. Mono mai kia Marie. Marie Kata. Kei lele pē ʻa Marie. Marie Kata. Timi ko ia Haʻakame Broncos. Tuku fua ki lalo. Aʻu mai ki he laine mita 10. Vahaʻa mo e laine mita 2. Laku mai ki he tautuaʻa ʻa e Broncos. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e laʻi nima atu ʻa e timi ʻa e Haʻakame Broncos kae homo e pulu ia. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa e ʻOfa Fonua. Fakafoki mai ʻe he fakamaau ke nau sikalamu, laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Vaini Downs. Fanongo mai ki ai e ngaahi kalapu, mou kātaki ʻo fakaofi mai, ʻoatu homou ngaahi team list, ke lava ke tau ngāue fakataha, pea mo e kōmiti, ke lava ke fakafaingofuaʻi ʻetau ngaahi feʻauhi. Mālō. Pulu ʻa e Vaini Downs. Mono atu heʻenau haafe ki loto. Ki he sikalamu. Toʻo lelei mai pē heʻenau fika valu. Takai mai ki tuʻa. Monoʻi mai ki heʻenau fesi. Kamata hangatonuʻi mai ki loto. Kae puke tuʻu atu pē he timi ʻa e Broncos. Ko e tekolo ʻuluaki. Vaini. Tepi mai ki mui. ʻAna Taulua. Takai atu he tafaʻaki blind side. Mono atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kae tali lelei pē ʻo tuku hifo ki lalo. Vahaʻa laine mita 10, mo e mita 22 konga kelekele pē ʻa Vaini. Laku mai Vaini. Tuku mai ki tuʻa ki he taha ʻenau kau matatolu, kae pehē fakamaau. Naʻe kiʻi foaki ai ʻa e pulu ia ki muʻa, pea ʻoku kiʻi vaʻinga offside e timi ʻa e Broncos. Fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau tautea. Kamata foʻou ʻa e timi ʻa e Vaini Downs. Tepi. Tepi ia ʻe Mele Tuʻakalau. Mono mai ki mui. Tekolo ʻuluaki. Mono mai ki he taha ʻenau kau tautuaʻa. Vanessa Fangufangu. Hangatonuʻi atu. Falaka mai he laine mita 10. ʻO ofi ʻaupito mai ki he laine mita 22. ʻIlaisiane Nofo. Tuku mai ki muʻa. Laku mai ki heʻenau tautuaʻa. Toʻo lelei pē ia. Tuku hifo ai ki lalo ʻe Vanessa Fangufangu. Kae tekolo lelei pē ia he ongo fakafofonga mei he timi ʻa e Broncos. Laku mai ki mui. Hangatonuʻi mai ʻe Mele Tuʻakalau. Kae tautea fakamaau ai ʻa e timi ko ia ʻa e Broncos. Tepi. Tuku atu ki mui. Laku atu ki he taha ʻenau kau fōueti. Kae ʻohofi mai he timi ʻa e Broncos. Tuku hifo ai ki lalo. Tepi ʻa Vaini. Tuku atu ki tuʻa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e konga kelekele kuo lelei hifo ko eni. Ofi ʻaupito ki he laine mita 22. Konga kelekele ko ia ʻa e Broncos. Kei pulu pē ʻa Vaini. Tepi ʻenau haafe, laku mai ki tuʻa ʻAnesa Tuitupou. Kae tali lelei ia ʻe he tekolo lelei ia timi ʻa e Broncos, laku mai ʻAna, tuku mai ki mui. Ki heʻenau kau fōueti, tuku mai ki tuʻa, heʻenau senitā, kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne kamata feʻi atu ki loto. Tuku hifo ai, fakalaka mai laine mita 22. Vaʻinga lolotonga fakahoko ia ʻi he konga kelekele ʻa e Broncos. Kae fakafoki fakamaau ia. Fakatangi ki he timi ko ia ʻa e Haʻakame Broncos, pea mo e timi ko ia ʻa Pātangata. Mou kātaki ʻo teuteu mai. Mole pulu ia ki he timi ko ia ʻa e Broncos. Kiʻi tami loi pē ki loto ʻAna Vahe ka ne lelei hangatonu mai, kae tekolo hifo atu ki lalo. ʻIo, kei pehē fakamaau, lau ai ʻa e tekolo. Fakafoki mai ke tepi, ʻOfa Fonua. Tuku mai ki tuʻa. ʻOfa Tuʻifua. Kae homo e pulu mei hono nima, fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Knock on e timi ko ia ʻa Haʻakame Broncos. May I have your attention, please? Ko e palopalema ʻoku fepaki pea mo e kōmiti ʻi he tēniti. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomi ai hoʻomou muster list, ngaahi kalapu, kau faiako, kau staff, kau manager, ʻoku ke ʻomi ko ē ʻa e hingoa kehe ʻi he muster list, pea ke tohi fakanounou mai ko ē, pe ko e hā, pe ko e nickname or whatever it is, ʻoku ke tohi mai ko ē ʻi heʻetau team list. Kole atu, ko e hingoa pē ko ē ʻoku ke ʻomi ko ē ʻi he muster list, please. ʻOmi tatau pē pea mo ʻetau team list. Timi ʻa e Vaini Downs, ʻAna Vahe. Toʻo mai ki mui, ʻohofi atu. Ofi ʻaupito ki he laine mita 22, konga kelekele ʻa e Broncos. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. ʻOhofi hangatonu atu, kae tēkoloʻi mai ia he tokoua, tuku ai pē. Tuku hifo ki lalo. Tepi mai ki mui, ʻofa fonua. Toʻo hangatonu he nau hafe ko ia ʻa Vaini ʻo ne ʻohofi atu, fakalaka atu he laine mita ʻe 22. Tepi ʻa Vaini. Lina Mafoa. ʻA ia ko ʻenau noma Kolomalu, feinga ke ne lakuʻi mai pulu ki mui. ʻIo, kei hoko atu pē vaʻinga. ʻOfi ʻaupito, ʻaupito atu he laine tataʻo. Feinga ke ne ʻohofi atu ʻa Latokolo. Tuku mai pulu ki mui ki he taha ʻenau kau tautuaʻa. ʻOhofi atu ai pē laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e fuofua kai ia. Kuo fokotuʻu ʻe Vaini. Fuofua poini ia kuo fokotuʻu ʻe Vaini ki he laine tataʻo. ʻO 4 ki he 42. Kole atu ki ha taha e timi Hakame, ʻakahi atu ena maʻa e timi Vaini. Ko ʻene toki topu moʻoni ia ʻetau feʻauhi. Ko e tataʻo e timi ʻe taha kae ʻaka fakahū e timi ʻe taha. Fiefia ke fakamālōʻia e pule lahi kautaha Digicel. Kau ngāue hono kātoa. Pāla Tui mo kinautolu he marketing and sales. Fakamālō lahi atu ia ko e fakaivia ʻetau Broadcom FM 87.5 Broadcasting ki he fakamafola. ʻAkahi ʻe Vaini, ʻaka Lotokolo eni, ʻikai ke ʻaka lelei. ʻIkai ko ha ʻaka lelei, tuʻu maʻu pē ʻa e kai ia. Kuo ʻunu hake ai ʻa Vaini ʻo 4 ki he 42. Kātaki ongo ngāue ko eni, ʻave ʻetau foʻi pulu ki loto. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata. Kick off mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. ʻA ia ko e pulu ena ʻi ʻAna ʻEteaki. Ke kick off ʻa e timi ʻa e Hakame Broncos. ʻUnu mai, ʻakahi. Haʻu māʻolunga e pulu, lisi ki valu. Hapoʻi lelei atu ia he ʻAna Taulua. Hangatonuʻi mai kae vave ʻaupito, ʻaupito hono tēkoloʻi, tuku ki lalo. Laine mita 10, konga kelekele pē ʻa Vaini, tuku mai ki tuʻa. Kia Lusinta. Lusinta Toʻa. Ne ʻohofi atu ai pē kae tēkoloʻi lelei ia, tuku ki lalo. Tēkolo hono ua. Vaini, tepi. Lako atu ki tafaʻaki, line out kick ʻo. Feinga ke ne ʻohofi hifo, Vanessa Fangufangu. Kae taliʻi lelei ia, tuku hifo ki lalo. Toʻo mai ʻenau hafe. Ki tami loi pē ki tuʻa ka ne monoʻi mai ka ʻikai ke toʻo lelei he taha ʻenau kau Vanessa. ʻIkai ke maʻu lelei, toe tuku hifo ai ki lalo ke nau sikalamu, ʻAnesa Tuʻitupou. Kae homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai ai e fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 10. Konga kelekele ʻa Vaini kae pulu ia ʻa e Hakame Broncos. Pulu ia ʻa ʻAna ʻEteaki. Ko e vave mai ko ē ʻetau ngaahi keimi. Ko e maʻu ia e faingamālie ke tau ō teuteu ki he ʻaho Tapu, ʻaho ʻapongipongi. Toʻo e pulu, lako mai ki tuʻa, kia Ramona Matelau. Ne monoʻi hangatonu mai ki he taha ʻenau kau tautuaʻa, kau ʻene kau fefine lalahi. Mono mai ki mui kia ʻAna. ʻAna Vahe, saiti ki loto kae tēkoloʻi lelei ia, tuku ki lalo. Falaka mai loto laine mita ʻe 22 ki he laine tataʻo ʻa e timi ʻa Vaini. Mono atu ki tuʻa, kia Ramona Matelau. Kiʻi tīkoi pē ka ne mono mai kia Lisi Kivalu. Hangatonu atu ai pē ʻa Lisi Kivalu ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Taha ʻene kau fefine lalahi. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ko e timi under 18. ʻA ia ko e toʻu eni ʻo e timi sinia tangata ʻi he ngaahi kolisi. ʻOku aʻu ai ʻa Lisi Kivalu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu hake e kai ia ʻo 46. Toe ʻa e ako fakahū. Ramona Matelau ke ne fai ʻa e ʻaka ko eni. ʻAka faingofua pē, mita ʻe 1 ki tuʻa mei he fuʻu pou fakahahake, fakatonga hahake ʻo e kolo, holomui mai ki mui. Holomui mai finemui ko ia mei Haʻakame Broncos, hili ʻenau kolosi he laini tataʻo. Maaka Petanimi. Holomui, Mangatimuʻa. ʻAlu atu, ʻakahi. ʻIkai ke hū māʻolunga. ʻAlu atu ia ʻo lale lelei. ʻO hū. Hono kai pē kai ia ʻo 48. 48 ki he 4. ʻO lale lelei ia ʻo ʻalu hake kai ʻo fiu hono lau. Fakafoki mai e fakamaau ke kick off mei he vaeuanga mālie ʻo e vaʻinga. ʻUnu mai, ʻAnahe, ʻakahi mai. Kiʻi taloto atu pē pulu, monoʻi ia atu he haafe ko ia ʻa ʻAna Teaki. Tuku atu ki mui ki he taha ʻenau kau fōueti. Kiʻi lakulaku mai timi ia ko eni ʻa Broncos. Laku mai ki tuʻa. Marie Kata. Fakamolemole. Ko Siutiti Fonua. Tēkolo ia tuku hifo ki lalo. Mono mai ki mui, Siutiti Fonua. Tuku ia atu ki tuʻa. Kia Latai Vaea. Kae tēkolo lelei ia tuku hifo ai. Falaka mai ʻa e vaʻinga ʻi he laine mita 10. Konga kelekele ʻa Vaini. Kiʻi lakulaku atu e tau toʻa ia ko eni ʻa Broncos. Feinga ke ne hangatonuʻi atu, ʻofa atu ʻi fua. Kae fakafoki mai e fakamaau. Ki mui. Tepi. Laku atu ki he tafaʻaki line out ki ko Lina Mafoa. Hangatonuʻi atu tuku hifo ki lalo. Lina. Tepi mai pulu ki mui. Toʻo ia ʻe ʻAna Teaki. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau tau toʻa. Tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai kia Marie Kata. Kae taliʻi lelei pē ia tuku hifo ki lalo. Marie Kata. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo. ʻIo, ofi atu ai pē ʻe Kata ia. Marie Kata. ʻO aʻu ki he laine tataʻo. ʻUnu hake ai pē kai ia ʻo 52. 52 ki he 4. Teʻeki ke lau ai pea mo e ʻaka he taimi ni. ʻO ka hili e ʻaka, ke ʻoatu e fakakātoa he ʻoku ou ongoʻi hangē ko e half century ʻetau meʻa ni. ʻUnu mai ai ʻa Ramona Matelau, ke ne fakahoko ʻa e ʻaka. Ko e ʻaka faingofua pē. ʻAka he ko eni mei he laine, loto laine mita 22 tonu, mita ʻe 15 ki tuʻa, ki he tafaʻaki fakatokelau ʻo e fuʻu pou ʻo e kolo fakahū. Holomui mai e pesi ko ia timi ko ia e Broncos. Manga mai tolu ki mui. Ua ki he tafaʻaki. Mānava, Papapauʻi. Manga timu e taimi. ʻAlu atu. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga, ʻalu atu māʻolunga ia ʻo hū. ʻAkahi ia hū. ʻUnu hake ai e kai ʻo 54 ki he 4. Ko e mālie, ko e toutou kolosi Haʻakame ʻi he laine tataʻo. Kuo aʻu ai e kai, ko e tuʻu e kai ia ni, ko e 54 ki he 4. 54 ki he 4. ʻA ia ko e fakafoki mai e fakamaau ʻa e vaʻinga. Mālō fānau e vaʻinga, ke mālō e kātaki. Kamata foʻou mei he vaeuanga mālie ʻo e vaʻinga. ʻAkahi mai. Maʻu ia ʻe he timi ko ia ʻa Vaini. Toʻo lelei ʻaupito pē ia ʻe Vanessa Fangufangu. Tepi mai ki mui. Kātoa. Monoʻi mai ki tuʻa kia ʻIlaisaane Nofo. Taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo. ʻIo, fakafaingataʻaʻia kiʻi foaki ai e tautea, e fakamaau. Pea ʻe foki e tēkolo. Foki ai e tēkolo ia kamata foʻou. Tepi mai. Hangatonuʻi atu. ʻIlaisiane, nofo. Kae tēkoloʻi lelei pē ia, tuku hifo ki lalo. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e tēkolo ʻa e fānau fefine. Tepi mai. Tuku mai ki tuʻa. Taha ʻenau kau lele fefeka ʻaupito, ʻaupito ko Hiva Afungia. Hina Afungia. Tepi mai ki tuʻa, toʻo mai heʻenau hafe, monoʻi atu ki loto. Ki heʻene tautoʻa, toʻo lelei hifo ia ʻe Sela Fangufangu. Kae fakafoki mai he fakamaau ia. Fakafoki mai he fakamaau tautea e timi ko ia ʻa Vainī. Ko e Toi, ko e fakafeʻātungia. Monoʻi mai ki tuʻa, timi ko ia ʻa e Broncos. Taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo. Lina Mafoa. Tepi mai Lina, toʻo lelei pē ia ʻe ʻAna Teaki. Takai atu, monoʻi atu ki tuʻa kia Lisi Kivalu. Kae puke tuʻu mai he timi ʻa Vainī. Lakulaku mai timi ia ki tuʻa. Ko e Broncos. Kei toʻo lelei hake ʻe he Latai Vaea, kae homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai ai he fakamaau ia ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 10. Mita ʻe 10 mei he vaoʻaka mālie ʻo e malaʻe. Vaoʻaka mālie ʻo e malaʻe, sikalamu. Pulu ʻa Vainī. Lakuʻi atu ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa. Kae puke tuʻu mai pē ia ʻAna he. Puke tuʻu hifo ia he timi ko ia ʻa e Broncos. Toʻo lelei heʻenau hafe. Tuku mai ki loto. Feinga ke hangatonuʻi mai. Vanessa Fangufangu. Tepi mai ki mui. Sia ʻenau hafe. Tuku atu ki he taha ʻenau kau lele fefeka ʻaupito eni ko Hina Afungia. Ke toe lakuʻi. Offload atu mei heʻenau kau tautoʻa. Ki he tafaʻaki tuʻa kae mole pulu ia. Mole pulu ia. Feinga ʻa ʻAna ʻEteaki ke ne toʻo fakavavevave ʻa e pulu. Ke ne toʻo fakavavevave mai kuo homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai ai ʻe he fakamaau ke nau sikalamu. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu, sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa ʻAna ʻEteaki. Timi ʻa e Broncos, toʻo lelei pē ia, tuku mai ki tuʻa. Kia Siutiti Fonua. Monoʻi mai kia Tuketi Laungaʻofa. Hangatonu atu ai pē ia ki he laine tataʻo, ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Kuo toe aʻu ai ʻa e timi ʻa Haʻakame Broncos ki he laine tataʻo. Siutiti Fonua ke ne fai e ʻaka ko eni maʻa e Broncos. ʻAkahi ʻa hū, ʻunu ʻa e kai, ʻa e kai ia ʻo 6-0 ki he 4. Lava ia ʻetau fika ʻuluaki ʻo e ʻaho ni, ʻunu ʻa e kai ʻo 6-0 ki he 4. 6-0 ʻa e Haʻakame Broncos, ki he 4 ʻa e timi ʻa e Vainī Downs. Fakamālō ia ʻa e pule lahi, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e Digicel Company. Nautolu ia e kautaha fetuʻutaki, nau fakahoko ʻa e feʻauhi ʻakapulu liiki ʻa e Vahefonua Tongatapu ki he ipu ʻa e kautaha Digicel. Kae pehē foki kinautolu ʻoku nau fakapaʻanga e fakamafola fakahangatonu. ʻEtau fononga mo ia ʻi he Mālō muʻa Anisela, Malungahu, ʻi tataki mai ʻetau vaʻinga. Pasipasi mai timi ko ia e fefine ko ia under 18 girls, ʻa Haʻakame Broncos. Mālō fānau e vaʻinga, pea mālō e kātaki. Fakamālō atu ki he kau faiako, hono teuteu mai ʻetau fānau mo e ngaahi talēniti, ʻoku lava ke nau maʻu. Taimi tatau pē, ko e timi eni e kau nickname, ʻoku nau lava mai ki malaʻe taimi ni, pea mei Haʻalalo, pea maʻa pea mei Funga Fakaʻala, pea mei Haʻalalo. Fakamālō atu e kau faiako, Tupou ʻAhomeʻe mo e Pea Maʻa Roosters, ʻi hono teuteu mai ʻetau fānau. Lau pē ki he tolu, ʻini. Ko e vaʻinga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he vahaʻa ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Haʻalalo, pea mo e Houma Tigers, kau teʻeki ai ha fakaʻilonga mai ʻa e timi ko ia ʻa e kau Taika pea mei Houma, pea mei he Pupuʻapuhi, ko ia ʻoku ʻi loto ai e timi ia ko e Pea Maʻa pea mei Funga Fakaʻala. Ko e pule lahi ki he ngaahi keimi kotoa pē, ʻoku tipeni ia pē mei he fakamaau. Kole atu ki he timi ko ia ʻa Pātangata, Open Men's, pea mo e timi ko ia Haʻakame Broncos. Ko e 11, ko e kamata ia hoʻomo keimi. ʻIkai ke toe tōmui ange he 11, kole atu, mou tulituli mai ki heʻetau keimi, ʻoku fakahoko ia ʻi he 11 māsila. Fakamālō atu ai pē ki he ngaahi kalapu, ki he ngaahi feilaulau kotoa pē ʻoku lava ke mou fakahoko, ke lava ke fakahoko ʻetau ngaahi keimi ʻi he ʻaho ni. Kātaki ʻo lele lelei, kapau naʻe lava mai timi hau mai, ʻikai ke fuʻu ʻoma pē naʻa ʻo lele. Sai pē, kapau ka mou fitness, sai pē. Ko e ʻuhi pē foki ko e toe kaniseli ʻa e timi ko eni. ʻIkai ke lava mai timi ʻa Houma Tigers, ʻa ia te nau tali ke ʻosi ʻa e miniti ʻe 5, ki he ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ia ʻo e feʻauhi ni. ʻA ia ko e timi ena ʻa e Pea Maʻa ʻa e Funga Fakaʻala mei Haʻalalo. ʻIkai ke lava mai timi ʻa e Houma Tigers. Pea koeʻuhi ko e timi hoko, te tau foki ʻetau letiō ki he Vikilani House. Koeʻuhi ko e toe kiʻi toloi ko eni, naʻe ʻi ai ha ngaahi fanongonongo, pea mo ha ngaahi fatongia mahuʻinga ke tuku atu ʻi heʻetau letiō mei he Vikilani House. Kae hokohoko pē ʻetau Facebook, ā. Ka ʻi he houa ni, ka ʻi ai e fiefia lahi ke kei fakamālōʻia ʻa e kautaha Digicel, heʻenau fakapaʻanga mo fakaivia ʻetau fakamafola fakahangatonu pea mei he feʻauhi ʻo e 2026. ʻO e 2026, ka ko hono tauʻi ko ia e ipu ʻa e kautaha Digicel. ʻA ia ʻoku maʻu e poini ia he timi ko ena ʻa Haʻalalo, ʻikai ke lava mai timi ʻa Houma. Pea ʻi he houa ni ko e toe kiʻi toloi ki he ongo vaʻinga hoko, ko e kole atu ki heʻetau kau kakai ʻo e houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua. ʻOku ʻatā mo kei faingamālie lelei ʻa e funga malaʻe, funga mana moʻui, mou lava mai ʻo mamataʻi ʻa e ngaahi feʻauhi mālie ko eni ki he feʻauhi e ipu ʻa e kautaha Digicel. Pea ʻi he pehē te tau foki heni kia Peni Havea ki heʻetau letiō, ka tau toki hokohoko atu ai pē mo e ngaahi fatongia ʻi he ʻaho ni. Ko e tau ia ʻa e kolōlia. Pea ka hili ko ia ʻoku tau lahi leva he malaʻe ko eni loto, pe ko e malaʻe fika ua, ʻa e timi ko ia ʻa e Fangalupe pea mei Vainī, pea mo e kau ako tutuku ko ia ʻa e Vao Tākoula pea mei Toloa. Kole atu kiate kimoutolu, maʻu ho taimi vaʻinga, fakahokohoko, pea ke haʻu pē ʻo fakatatau mo e fakahokohoko ko ʻoku ʻoatu. ʻOatu. ʻOatu e kole fakamolemole koeʻuhi ko e ʻikai ke lava ʻi ai e ngaahi timi, ʻoku ʻikai ke lava mai ʻi he ʻaho ni, tuʻunga ʻi he ngaahi kiʻi palopalema fakatekinikale. Tuʻunga ai ʻoatu e kole kiate kimoutolu ke mou lava mai, ke ʻunu mai ki muʻa ʻetau keimi, ʻuhinga ko e ʻikai ke lava mai ngaahi timi ko eni. Mole laki ʻa Houma he ʻaho ni, ko e faʻahinga hapo knock on ko ē ʻoku fakahoko e fika 11 ko Haʻalalo, naʻe meimei mālohi pē ʻa Houma ia he ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke nau lava mai, mole faingamālie ʻa Houma. ʻOatu e kole kia Pita, pea mo e timi Open Men's ko ia ʻa e Haʻakame Broncos. Mou kātaki ʻo fakaofiofi mai leva ki heʻetau tēniti, ke lava ke screen ʻetau timi. ʻOatu e kole kia Mohulamu pea mo e timi Matengata ko ē pea mei Pātangata. Kole atu ke mou fakaofiofi mai he taimi ni ki heʻetau ongo tēniti ko eni ʻoku tafaʻaki, ke lava ke screen ʻetau timi, ke fakahoko ʻetau keimi hoko. Koeʻuhi ko e ʻikai ke lava mai e timi ko ia Houma Tigers, koeʻuhi ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻoku tō ʻi honau kolo. Tuʻunga ai ʻikai ke nau lava mai he ʻaho ni. Ka te nau toki lava mai ʻi he next week, ke fakahoko ʻetau ngaahi keimi ko ia. ʻO, soa. Ko e hā? ʻOku hā? ʻOia. ʻOsi maʻu e timi ia. Ko e kē ʻa lau ia mo e kōmiti. Fiefia timi Haʻalalo, ʻikai ke toe fō e. ʻE. Kole atu ki he timi ko ia Haʻakame Broncos ʻi he Open Men's, fakaaʻu mai hoʻomou timi lisi ki he tēpile ke ngāue ki ai e taha ʻetau kau ngāue. Puhi ai e taimi, ʻe fakamaau ʻi he vaʻinga ko e vahaʻa ko ia ʻa e Haʻalalo Peau Maʻa Funga Fakaʻala, pea mo e Houma Tigers. ʻOku ikuna ai e timi ʻa e Peau Maʻa, ʻa e vaʻinga ko ia, ʻaki ʻa e kai ko e maʻu poini. ʻE, kole atu pē ki he sport trainer, ʻai atu pē mo ha kiʻi laitā e timi Haʻalalo. Siʻi mālō e sport trainers, ʻai atu pē mo ha kiʻi laitā e timi Haʻalalo. Ko ia. ʻE. ʻAi e timi Hauamamani. ʻAli e lahi. It's a last call for the Haʻakame Broncos for your team list, please. Bring your team list to the table, please, right now. Thank you very much. ʻOatu e kole ki he timi ko ia Pātangata, ko e timi ena pē. Haʻakame. Mei au atu ki he tapaleʻi mo tau. ʻOatu e kole ko ē ki he timi ʻa e Haʻakame Broncos. Please. ʻOsi taimi ke mou ʻi he tēniti he taimi ni. Ke fakahoko ʻetau keimi. Ko e tau ko eni. Houʻeiki mo hotau kāinga, pasipasi mai e timi ko ia Matengata ko ia Pātangata. ʻOku nau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Pasipasi mai. Mālō tamaiki. Mālō e vaʻinga. Pasipasi mai, timi ʻa Pā Tangata Moana. Kole atu ki he timi ʻa Pā Tangata, mou kiʻi ʻunu mai ki tuʻa ni ke screen ʻetau timi. Screen ē. Mou lava mai pē ki he tēniti, ʻo ke lava atu ki ai e finemui ko eni ke screen ʻetau timi. Kimuʻa pea fakahoko ʻetau keimi. ʻAlu moutolu ki he tēniti ko ē. Kole atu ki he timi ko ena Pā Tangata, tēniti tafaʻaki ʻo hema, ko ena kuo ʻosi ʻi ai homou kau faiako, mou lava atu pē ki ai. Pasipasi mai timi ko ia Haʻakame Broncos. ʻAmanaki ke veipā pea mo e timi Matengata ko ia pea mei Pā Tangata. Mālō, mālō tamaiki, mālō e vaʻinga. Lava kai pē ki he tēniti ko eni tafaʻaki toʻomataʻu, ke lava atu ʻa Samuela ʻo screen homou timi. ʻOi kolo salusalu. ʻOatu ai pē kole ki he ongo kalapu, mo e ngaahi kalapu kotoa pē ʻoku feʻauhi he ʻaho ni. Ko ʻetau talifaki ʻoku toko fitu pē ʻa e interchange ki loto. Ko e kau ʻōfisiale ʻoku toko tolu pē. Tatau pē ʻa Haʻakame, tatau pē ʻa Pā Tangata. ʻOku toko fitu pē ʻetau interchange, pe ʻetau kau fetongi ki loto, pe ko e kau talifaki, ko e kau ʻōfisiale toko tolu pē. ʻOatu e kole kiate kimoutolu. Mou talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻetau feʻauhi. All good. Mai kau ia. Kole atu pē ki he houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua, mo moutolu ʻoku mou mamata mo poupou ki heʻetau ngaahi timi. Kole atu kiate kimoutolu, fakahā pē ʻetau fiefia he pasipasi. Tautautefito ki he vaʻinga ko eni ʻetau open men's. ʻIlo ko e vaʻinga ko eni, mālie ʻaupito pea fetuʻutuʻani ʻa e ongo timi mo e ngaahi kalapu. Kole atu ki he kau ʻōfisiale, ko kinautolu pē ʻi he tēniti, toko tolu. Ko e kau mamata, outside the tent. Tatau pē in both club. Ko e hingoa pē ko ē naʻa ke submit mai ʻi he master list, ko ia pē ʻoku ngofua ke vaʻinga. Kapau ko ha add on, kātaki, ʻoku ngata pē ʻetau master list ʻi he 40. Kapau ke haʻu ko 40, ʻoku ʻikai ke tali ia. Kole atu. Pea ka toe lēsisita fou mai ha kau contract mei muli, fakamolemole atu ʻoku ʻikai ke allowed. Ko e timi ko ia Pā Tangata ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa Vaha ʻAmone, Teuteu Hopoi, Petuliki Lātū, Mailea ʻAlafoki, Lupeni Pomana, Sione ʻAlafoki, ko Tavuki Taufa, Lafaele Lolesio, ʻoku ʻi ai pea mo Maikolo Vakalahi, Tevita Lātū, ʻoku ʻi ai pea mo Sepeti Tekiu, ʻoku ʻi ai ʻa Uasi Tekiu, ʻUluaki Lavemai, Semisi Poese, Pasese, kātaki, Viliami Taufa, Sione Kafoa, Lātū Puafisi, ʻoku ʻi ai pea mo Vakapuna Folau, ʻi ai pea mo Sila Vakapuna. E timi ia ko ē ʻa e Pā Tangata Moana. ʻI he head coach, ʻoku ʻi ai ʻa ʻUhila Mafileʻo, assistant coach ko Sekona Hoko, pea ko e team manager Valu ʻUtui. Ko e timi ia ʻa e Moana Pā Tangata ki he veipā ko ia ʻaho ni. Kole atu ki he tokotaha ko ena lele kouni ko ia ʻi Hakame Broncos. Kātaki ʻo fakafoki mai e kouni ʻa mautolu ke fakahoko ʻaki ʻetau vaʻinga. Kole atu ki he timi ko ia Pā Tangata, ʻoku toko 13 pē ʻetau kau vaʻinga, hangē ko ʻeku lau atu ena ʻoku toko 14. Kiʻi lau fakalelei pē naʻa ku hala ʻeku lau. Mālie, ē? Mālie lahi. Mālō ʻaupito. ʻI he timi ko ia Hakame Broncos, ʻi he vaʻinga ʻo e ʻaho ni, ko kinautolu eni ʻoku nau fakafofongaʻi ʻa Hakame Broncos. ʻOfa Leaʻaemanu, Tauafinau Talafili, Taniela Pomana, PJ Fale, Tevita Hangana, Paea Vakameilalo. ʻOku ʻi ai mo Douglas Moli. ʻOku ʻi ai pea mo Tovisio Kalonihea. Vaʻinga fika ua eni ki he hoʻatā ni. Fehangahangai ʻa e timi ʻa Pā Tangata mo e timi ko ia ʻa e Broncos ʻa Hakame. Ko e Broncos te nau kick off mai. ʻAkahi māʻolunga mai, Siate Tuita. ʻAkahi māʻolunga mai, maʻu mai ia ʻi heʻenau leʻo kolo, tukuʻi mai ki tuʻa ki he taha ʻenau kau fōueti. Hangatonuʻi mai, timi ʻa Pā Tangata. Tekolo ʻuluaki. Petuliki Lātū. Mono atu ki mui. Vave ʻaupito hono tekoloʻi mai. Tekolo hono ua. Tepi mai ʻenau haafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. Vave ʻaupito pē ʻa e tifeni e timi ʻa Hakame Broncos. Tepi, Pā Tangata, laku atu ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa. Feinga ke hūʻi hifo heʻenau senitā kae homo e pulu mei hono nima. Mole pulu ia ki he timi ko ia ʻa e Broncos. Mono atu ki tuʻa ki heʻenau fika 12, Viliami Napaʻa. Kae fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Knock on e timi ko ia ʻa Hakame. Pulu ʻa Pā Tangata eni, pulu ʻa Pā Tangata, Maikolo Vakalahi. Pea mo e kau Sangato muʻa. Mou fakatokangaʻi ange ko e kau Naite mo e kau Sangato, ʻoku ʻikai ke na toe kehekehe hono fakaʻuhingaʻi, ko e kehekehe ʻa e vaʻinga ʻe fai ʻi loto. Mālie. Mono mai pulu ki mui. Toʻo lelei heʻenau fika valu, takai atu he laine tafaʻaki blindside. Kae taliʻi lelei pē ia ʻo tuku hifo ki lalo. Tepi mai ʻa Pā Tangata. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau kau second row. Kae tekoloʻi lelei pē ia he timi ko ia ʻa Hakame. Leleakiʻi mai ki mui. Laku mai ʻenau haafe, tolongi mai ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ia. ʻAlu hake ʻAkahi mai ia ki muʻa ʻi he laine mita 10, konga kelekele pē ko ia ʻa Pā Tangata. Sikalamu eni. Sikalamu eni ko e pulu ʻa Hakame. Pulu ʻa Hakame. Sio Kalonihea. Laku mai ki mui. Toʻo lelei pē ia ʻe he Takilesi Moli. Feinga ne hangatonuʻi atu. Kae taliʻi ʻo tuku ki lalo. Falaka mai vaʻinga he mita ʻe 10. ʻA e konga kelekele ko ia ʻa Pātangata, laku mai ki tuʻa. Monoʻi mai ki he taha ʻenau kau tautau, ʻosi fakatokolahi hake ki tuʻa ʻi heʻenau fika 13 ko Kelea Moli. Kae taliʻi lelei pē ʻo tuku hifo ai ki lalo. Maunga. Mono mai pulu ki tuʻa ki heʻenau kau lele pulu. Kae pē fakamaau. Fakafoki mai ʻa e ʻIo, toe kamata foʻou. Tepiʻi pē ia ʻe he Haʻakame, hangatonuʻi atu. Feinga ne ʻohofi atu ʻa e laini tatau. Kae pē fakamaau, foaki pē ʻa e tatau ia kuo aʻu ai ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame Broncos ki he laini tatau. ʻO tataʻo. Manusiu, ke ne hanga ʻo ʻakahi. Ko e tokotaha naʻa ne fai ʻa e tataʻo ko Maunga. Hangē ko e fika 5 ko eni ʻoku situʻa mai, PJ Fale. Ko e star foki ia ʻa e Liahona ʻi he Open Boys, ʻi he lele ko ia ʻi te Manusiu. ʻUnu atu, ʻakahi. ʻIkai ke ola lelei. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga ia, ʻova pē pou, ʻo hala. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai ʻa Haʻakame Broncos ko e 4 ki he 0, ʻa e tahi loloto ko ia, ka mei Pātangata. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata ʻi he laine mita 22, fakamolemole, laine halfway, kick off ʻa Pātangata. Timi lelei ʻaupito timi ʻa Pātangata. Nau feinga ke taʻotaʻofi mai timi ko eni ʻa e Broncos. ʻUnu mai. Tevita, ʻakahi māʻolunga mai pulu. Haʻu toʻo lelei mai pē he taha e kau timi ʻa Broncos. Hapoʻi lelei pē ia ʻo mono mai ki tuʻa ki heʻenau kau lele pulu. ʻO tala fili. ʻAsaeli. ʻAsaeli Tuʻikolongahau. Mono mai ki mui, fakalaka mai ʻa e counter attack mālie ʻeni fakahoko ʻe Broncos. Mono mai ki mui ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau taha ʻenau kau front rowers. ʻA ia ko e Haʻa. ʻIkai ke fuʻu ʻasi lelei mai e hingoa ko eni. Kae mono lelei mai ki tuʻa ki heʻenau fika 16. Tukuʻi mai pē kia Foli Kalonihea. Kae pē fakamaau ke nau foki mai ke sikalamu, kae forward pass. ʻA e timi ko ia ʻa e Broncos. Kiʻi maʻu e lalahi he timi ko eni ʻa e Haʻakame. Pea hangē ko e ngaahi feʻauhi naʻa nau fou mai ai. Kau foki ʻa e timi ia ko eni he He timi. Kiʻi taʻofi ai e taimi. E taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Pātangata, ʻoku fai ki ai e tokanga e fakamaau mo e kau sport trainers. ʻOku tau monūʻia ʻoku ʻi ai ha E timi lelei ʻaupito. Pātangata ʻoku nau ʻosi toʻo koosi ki he tuʻunga ko ia e first aid. Ke nau tokangaʻi e moʻui lelei ʻa e tau kau vaʻinga. Kae kehe, fakafoki mai ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻe mita 10 mei he laine tataʻo ʻa e timi ʻa Pātangata. Fakataha ko ia e kōmiti mo e ngaahi kalapu, ko e first priority ia ʻa e tau feʻauhi, ko e safety ʻa e tau pulu ʻa Pātangata. Mono atu ʻenau hafe, kae kehe fiemālie ki ai e fakamaau. Ko e feinga ke fiti e tau fānau ʻi hono fakamālohisino. Fakafoki mai ia kia Talafili kae fetongi atu e tala ʻe taha ʻenau kau vaʻinga kuo lavea. Toʻo lelei ia e tala. Lelei mai ki tuʻa ki he tafaʻaki blindside. Feinga tonu mo e laine mita 22 ʻenau tafaʻaki. Tuku mai ki mui. Kae toʻo lelei pē ia he taha ʻenau kau second rower. ʻA ia ko Takelesi Moli. Mono mai ki mui, ʻenau hafe. Kiʻi nounou ia atu ki he taha ʻenau kau lele pulu fefeka ʻaupito. ʻA ia ko tala fili. Lako te nau hafe ki loto. Tikoi mo ʻenau senitā. Kae vave ʻaupito pē pea māʻopoʻopo ʻaupito ʻa e tifeni e timi ko ia ʻa e Broncos. ʻUnu mai e fakamaau tautea, toe lau foʻou ʻa e tēkolo. Tautea e timi ko ia ʻa e Broncos, ko e offside. Fakamālō ia pē ʻa e kau sponsors. Ko e sponsor fefeka ʻo e feʻauhi ko eni ki heʻetau fakamafola ko e kautaha Digicel. Ko e sin bin. Lea. Lava mai ke sea ko eni. Au ko paha vainga faka-Nuʻusila, au ʻikai ke tali Tonga ni. ʻOku tautea e fakamaau ia timi ko ia ʻa e Broncos, Kelea Moli, ki miniti ʻe 10 mai ki tuʻa, sin bin. Ka ko e tokotaha ʻoku siʻi faingataʻaʻia, timi ko ia ʻa Pātangata, toe ngali faingamālie pē. ʻO Takilesi Moli. Fakamolemole. ʻA e timi ko ia ʻa Pātangata. Mahino pē ko e Sione Tio. Toe faingamālie pē. ʻAkahi ia ki tuʻa ʻo na ʻunu mai ʻa e vaʻinga ki he konga kelekele ko ia ʻa e Broncos. Kae pulu ʻa Pātangata, tepi. Monoʻi mai ki he taha ʻenau kau fōueti. Tukiʻi hangatonu atu. Kae taliʻi lelei pē ia, tuku hifo ki lalo. Aʻu mai vaʻinga ki he tafaʻaki konga kelekele ko ia ʻa e Broncos. Tēkolo 2. Fai pē vaʻinga he tafaʻaki blindside ki tafaʻaki kō. Laine ʻauti ko ia ki kō. Kae tēkoloʻi mai he toko fā. Tuku mai ki mui, hafe ʻa Pātangata. Tepi pulu. Lako mai. Tuku mai ki tuʻa ke nau tautoʻa. Tolongi lōloa mai. Maʻu ia ʻe heʻenau fika 10, Tēvita Lātū. Kae taliʻi lelei pē ia. Fakalaka mai vaʻinga ʻi he mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Haʻakame. Fakaofiofi atu e vaʻinga ki he vahaʻa ko ia laine tataʻo. Mo e mita ʻe 22. Kiʻi kiʻi ʻaka e timi ia ko ē ʻa Pātangata kae hapoʻi lelei pē ia he timi ʻa e Broncos. Nau counter attack mai, tēkolo ʻuluaki. Fakalaka mai vaʻinga he laine mita ʻe 22. Tepi ʻuluaki, tuku mai ki mui. ʻOhofi mai he timi ko ia ʻa Taniela Pōmana. Kae tautea e fakamaau ai timi ʻa Pātangata. ʻIkai ke kakato ʻenau mita ʻe 10. ʻUnu atu ai pē ʻa Viliami Napaʻa. Viliami Napaʻa. ʻAkahi ia ki tuʻa ki he laine ʻauti. Aʻu ki he maaka mai, vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. ʻO Viliami Napaʻa. Kae ʻunu mai timi ko ia ʻa Broncos, ke tepi mai ʻi he tafaʻaki fakatonga ia ʻo e malaʻe. Tala fili. Tuku mai pulu ki ai. Tepi mai. Hangatonuʻi pē tala ia ki he kau tifeni. Tuʻu hifo ai, aʻu mai vaʻinga laine mita 10. Konga kelekele ko ia ʻa Pātangata. Kae taliʻi ʻikai ke tuku hifo lelei ki lalo. Tepi ai. Tēkolo hono ua. Toʻo lelei pē ia. Temisio Kalonihea. Kae tuʻutuʻuni e fakamaau ke fakafoki mai ʻenau sikalamu. ʻIkai ko ha paasi lelei ia. Ko e vaʻinga fika tolu foki eni heʻetau draw. Pea ʻikai ngata ai ko e vaʻinga ko ē naʻe totonu ke fika ua. ʻIkai ke lava mai timi ʻa Houma Tigers. Kae maʻu molemole pē poini ia he timi ko ia ʻa Haʻalalo. Pea ko e vaʻinga fika tolu eni he tau draws. Ko e vaʻinga ʻa e Hakame Broncos, fakataha pea mo e timi ʻa Pātangata. Tepi mai ʻa Pātangata. Tuku mai ʻenau hafe ki tuʻa ki heʻenau senitā. Laku loloa mai, kae ʻikai ke maʻu lelei ia. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Lupeni Pōmana. Sione ʻAlofaki. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Sione ʻAlofaki ka ne fakafoki mai ʻe ia ki he fakamaau. ʻUnu mai ai ʻa Viliami Napaʻa. ʻAkahi mai pulu ia ki tuʻa. Maaka mai ʻi he laine mita 22. Maaka mai laine mita 22. Taniela Pōmana. Taniela, tepi pulu. Monoʻi hangatonu mai kia Siate Tuʻifua. Fakamolemole, Siate Tuita. ʻO ne hangatonuʻi atu ai pē ʻe ia. Kau eni kau tangata lalahi. Timi ko ia ʻa Hakame. ʻE foki kau tangata sino lelei mo sino lalahi kaukaua, timi ko ia ʻa e Hakame Broncos. ʻUnu ʻa e kakai ia 8 ki he 0. 8 ʻa e Hakame Broncos. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Kolosi ai e talavou ko ia mei Hakame Broncos, ʻalu he laine tataʻo, tataʻo, ʻalu ʻa e kakai ʻo 8 ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Pātangata, teʻeki ke lau ki ai ʻetau ʻaka fakahū. ʻOtu e pulu, manga mai ki mui. Talavou ko ia mei he timi ko ia ʻa e Broncos. Ua ki tafaʻaki, taha ki mui, sese lue. Leu, ʻalu atu, ʻakahi, ʻalu atu hangatonu, hangatonu, ʻo hala. ʻAkahi ia ʻo fale ʻa e manu. Kei tuʻu maʻu pē kai. Ko e step atu mo e lue atu, ko ʻIsako ʻa taha e timi ʻa Tolofini. Ko e ʻakahi. Siua Tavake ʻa taha mei he timi ko ia Houma Tigers. Kei tuʻu maʻu pē kai. Ko e tape ke timi ko ia Mua Saints. 8 ʻa e timi ʻa e Broncos ki he 0 ʻa e timi ʻa Pātangata. Lava mai ʻo atu. Kātaki fakamolemole. ʻEiki pē Mua. Lava mai ʻo atu ho team list, fakakakato mai, ʻe lava ke ngāue ki ai ʻetau kau ngāue ko ia, ʻōfisiale. Petueli Latu. Kiʻi ʻakahi nounou pē ia. Toʻo lelei mai pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Broncos. Tui fua ki lalo. Temisio Kalonihea, tepi mai. Toʻo lelei pē ia ʻo pasi monoʻi nounou hake. Kia Taniela Pōmana. Kiʻi tami loi pē ki loto ka ne hūʻi atu. Folaka mai he laine mita 22. Paea fakameilalo. Mono mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau tautuaʻa. Kau tangata lelei mo eni kau tangata lalahi. ʻA e pea kaukaua. ʻA e Haʻakame Broncos. Laku mai ki heʻenau Tevita Pōmana. Kae homo e pulu mei hono nima, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Siate Tuita. ʻIkai ke ne toʻo lelei e pulu kae homo hifo ia ki muʻa he tekolo. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu, ko e knock on e timi ko ia ʻa Pātangata. Tevita Haʻangana. Keli e pulu ki loto. Pulu ʻa Haʻakame. Monoʻi mai ki loto. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. Kiʻi kamata nounouʻi mai kia Takelesi Moli kae homo e pulu mei hono nima. Maʻu e faingamālie ia ʻe Pātangata, nau counter attack mai mei heʻenau tafaʻaki konikelekele. Laine mita 22 tonu. ʻOsi vave pē ʻa hono ʻohofi atu he kau tekolo. ʻO nau tuku hifo ai ki lalo. Lau ai pē ʻenau tekolo. Timi ko ia ʻa Pātangata, Sione ʻAlofaki. Kae homo e pulu ia mei hono nima. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu, kae pulu ia ʻa e Broncos ʻa Hakame. Hokohoko atu pē ʻa e fakamālō, ko ia ko e pule lahi e kautaha Digicel. Ko e tauʻi foki eni e ipu ʻa e kautaha Digicel. Pea ko e sponsor ia ki heʻetau fakamafola. Kole atu pē ki he malaʻe fika tolu, ko e malaʻe ko ia e pulukamu, ʻi he tau ko ia, ʻi he vahaʻa ko ia e timi ko ia ʻa e pulu ʻa e Hakame Broncos. Broncos ʻi he under 14 boys. Mo teuteu ke mo vainga. Laka mai pulu. ʻOsi leleakiʻi mai pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Broncos, Taniela Pomana. Feinga ke ne hanga tekelele atu kae fakafoki mai fakamaau. Fakafoki mai fakamaau ko e forward pass, ke nau sikalamu. Kole atu ki he timi ko ia e under 16 boys, ʻa e Muʻa Saints, pea mo e Houma Tigers. ʻO ka hili e vainga ko ia ʻi he field number 3, pe ko e malaʻe ko ia ʻi he pulukamu, ko kimoua ʻoku mou vainga ʻi he malaʻe ko ia. Kole atu ki he kau faiako, ke mou teuteu ia muʻa ʻetau fānau, ke hokohoko lelei pē ʻetau keimi. Sikalamu ko eni laine mita 22 tonu. Lī atu ʻe he hafe ʻa Pātangata, Maile ʻAlofaki, toʻo mai pulu, takai mai mo ia ʻi he tafaʻaki blindside. Ki he tafaʻaki line out eni ki he tafaʻaki fakatokelau, toʻo ʻenau hafe, Pātangata. Mono atu ki tuʻa ki he taha ʻenau kau fōueti. Feinga ke ne leleakiʻi mai ki loto. Kae taliʻi lelei pē ia tuku hifo ai ki lalo. Aʻu mai vaʻinga ki he laine mita ʻe 10, konga kelekele ko ia ʻa Pātangata. Tepi, tuku mai. Ki tuʻa, Pātangata. Takai mai ki he laine ko eni kae ofi mai ia he timi ko ia ʻa Broncos. Laka ʻaupito mai ʻenau tēkolo ki muʻa, mono mai ki tuʻa. Mono mai ki tuʻa ki he vakapuna folau. Kae tautea e fakamaau e timi ko ia Broncos. Mālie lahi. Mono mai ki mui. Lupeni Pomana. Kau fefeka ʻenau ʻasi mai. ʻAkahi mai ki tuʻa, haʻu ia ʻo ʻauti. Toe pē nai ha mita ʻe 22, ʻi he laine tatā ko ia ʻa e Haʻakame Broncos. Ko e laine ʻauti ko eni, laine mita 22. Kole atu pē ki he timi ʻa e Muʻa Saints. Laine mita 22. Mono mai ki tuʻa. ʻIa Tēvita Lātū. Tepiʻi. Tēvita Lātū, feinga ne ʻohofi hangatonu atu. Kae tēkoloʻi lelei pē ia tuku hifo ki lalo. Ko e vaʻinga eni ʻi he loto laine mita ʻe 22 ʻa e timi ʻa Broncos. Tuku mai ki tuʻa. ʻEnau fika ua, Petuliki Lātū. Tepi. Toʻo mai ia heʻenau hafe, mono mai ki tuʻa. Kia Tēvita Lātū. Toe feinga ke ne hangatonuʻi atu. Kae tautea. Tautea e fakamaau e timi ko ia Broncos. Feinga ke nau tepi vave, kae fakafoki mai fakamaau. Mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. Toe lau foʻou pea mo e tēkolo. Tepi e timi ʻa Pātangata. Feinga ke ʻohofi hangatonu atu. Feinga ke ʻohofi hangatonu atu. Mita ʻe 3 ki he laine tataʻo. Tēkolo ʻuluaki. Tepi. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi hangatonu mai ki tuʻa kae tautea kae fakamolemole. Homo e pulu mei he nima ʻenau hafe, kae ke maʻu lelei, fakafoki mai ke nau sikalamu. ʻI he mita 10 ki he laine tataʻo. Mole faingamālie ʻo Pātangata. ʻA e Lapaha Knights pea mo e Muʻa Saints, fakahili ko ia ʻe tau lahi leva ai ʻa e timi ko ia ʻa e Vaini Doves, pea mo e timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Ko e fakahokohoko ia ʻetau ngaahi keimi ʻi he malaʻe lahi, ko e malaʻe fika ua ko ia ʻi he funga mana moʻui. ʻOatu ai pē fakamālō ki he sponsorship ʻa e Digicel 5G Network, ʻoku tau kau fakataha mo kinautolu. Tepi timi ko ia ʻa e Broncos. Laka mai ki mui. ʻE talēniti ʻetau fānau. ʻOatu e fakamālō. 5G, Digicel 5G Network, the bigger and better network. ʻOatu pē fakamālō ki he kau fakafofonga kotoa pē, pea mei he Laka mai vaʻinga ki he konga kelikeli ko ia ʻa Pātangata. Tukuʻi mai ki Monoʻi, hangatonu mai ki heʻenau kau tautuʻa, tō lelei foki heʻenau fika 16 kiʻi tami loi ki tuʻa. Ka ne hangatonuʻi atu ai pē ʻe ia e laine tataʻo ʻo Tataʻo. ʻE ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai ko e kau tangata lalahi eni, kau tangata sino kaukaua. Siate Tuita, ko e tuʻo ua ʻe aʻu ʻa Siate Tuita ki he laine tataʻo. Taimi tatau pē ʻoku hū atu mo e kau talifaki. Vakai atu ki he kau talifaki, ʻoku ʻi ai ʻa Jeff Finau, pea pehē foki kia Saia Tupou. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku tuʻu atu e ongo fuʻu saianiti e timi ko ē Broncos, ʻamanaki ke na hū atu ki loto. Kae kehe, ʻunu hake e kai ia 12, teʻeki lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū, Taniela Pōmana. Ke ne fai e ʻaka fakahū ko eni, maʻa e timi ʻa Haʻakame Broncos. Step ʻe fā ki muʻa. Sese Lue. Fakapapauʻi. Step mai ki mui, mangati ki muʻa e taimi ni. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga, ʻalu māʻolunga. ʻO hū. ʻAka lelei ena fakaʻosi e talavou ko ē pea mei Haʻakame. ʻAka fakafoʻou ʻalu atu ia ʻo hū. ʻUnu hake e kai ʻe 14 ki he 0. 14 ki he 0. ʻAlu hake e kai ʻa Haʻakame ʻo 14. 14 ki he 0. ʻA e timi ko ia ʻa e Moana, pea mei Pātangata. Kole atu ai pē ki he under 16 boys, ʻa e Muʻa Saints, pea mo e Houma Tigers, ko moua ʻo kahile vaʻinga ko ia, ʻa e Broncos under 14, pea ʻa e Muʻa Saints, pea mo e Broncos, ʻi he malaʻe ko ia fika 3, pe ko e malaʻe ko ia he pulukalamu, ko moua te mou hoko atu ʻa e vaʻinga ko ia. Ko e kātaki, hoko atu ki ai. Vaha ʻAmone. Ke kick off mai timi ko ia ʻa Pātangata, ʻakahi māʻolunga mai. Tō ia mafua hake. Mafua hake ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu lelei ia. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Saia Tupou. ʻIkai ke ne toʻo lelei. Fakamolemole, ʻe ʻAsaeli Tuʻikolongahau. ʻIkai ke ne maʻu lelei hono nima kae homo e pulu ia. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu, laine mita 22 tonu. Laine mita 22 tonu. Fakahoko e sikalamu ko eni ka ko e pulu ia ʻa Pātangata. Vaha ʻAmone ke lī pulu ki loto. Olo mai toʻo ena fika 8. Takai atu ki loto. Kae taliʻi lelei pē ia. Vave ʻaupito hono puke mai, puke tuʻu mai he timi ko ia ʻa Haʻakame. Lau ai ʻa e ʻuluaki tēkolo. Tuku mai ki tuʻa. Ki heʻenau kau tangata lele pulu fefeka ko ia ʻa Pātangata, Maikolo Vakalahi. ʻE Peni Tavake, ko e timi lisena, timi Alapaha. Fakakakato mai. Mono mai ki mui, kia Vakapuna Folau. Kamata ke ne leleʻi atu, tukuʻi mai ki tuʻa kia Lupeni Pōmana. Kae puke tuʻu mai he timi ʻa e Broncos. Fakalaka atu e vaʻinga ofi ʻaupito he laine mita 10 ki he laine tataʻo. Tepi. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa. Kiʻi kakalo mai e senitā ko ia ʻa Pātangata kae vave ʻaupito pē hono tau hoaʻi mai. Tuku mai ki mui. Tolopu. Tolopu mālie ia e talavou ko ia pea mei he timi ko Pātangata. Tolopu timi ʻa Pātangata. Mahino pē ʻoku. Ua e sū, tolu atu e hala. Tepi ʻa e timi ko ia ʻa e Broncos. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e tēkolo. Lele ʻaki mai ia ki mui. Toʻo pē pulu. Laku mai ki heʻenau kau tangata lalahi. Holoholo tangata mai. Kae toe offload mai pē pulu he taimi tatau. Mono mai ki tuʻa. Ki heʻenau haafe kakalo mai, ʻofoʻofi ʻaupito mai ki he laine halfway. Toki tuku hifo ai ki lalo. Folau muli. Monoʻi atu ki mui kia Viliami Napaʻa. Ne tukuʻi atu ki tuʻa ki heʻenau senitā kae puke tuʻu mai pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Pā Tangata. Kae kehe. Ko Viliami Napaʻa. ʻA ia ko e ngaahi vaʻinga mālie, toe lau foʻou ʻa e tēkolo. Viliami, tepi e pulu. Tukuʻi atu ki tuʻa, ki heʻenau fika ono, Takilesi Moli. Mono atu pē ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Afe mai ai pē ia ki he veʻekolo. Kae fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau sikalamu. Ke lavea ai ha loto ʻetau fānau vaʻinga. Tautautefito ki he kau tangata, mo e kau fefine kuo nau pole ki he fatongia, ʻi hono fakamaau. ʻUnu mai ʻa e vaʻinga. Sikalamu ʻi he vahaʻa e laine mita 10 mo e mita ʻe 22. Tafaʻaki laine tataʻo eni ʻa Pā Tangata. Pulu ʻa Pā Tangata. Vaha ʻa Mone. Mono mai pulu ki tuʻa. Toʻo lelei pē ia e vaha ʻene ʻakahi. Hangē pē ha ʻakahi paasi mai. ʻAi hapoʻi atu ia he timi ʻa e Haʻakame Broncos. Box hangatonu mai pē mei he fā ʻe taha ki he tuliki ʻe taha. Ui e fakamaau, taʻofi e tau, vai e tokotaha e timi Haʻakame, ʻoku fai ki ai e kiʻi tokanga. Fai ki ai e kiʻi tokanga. ʻIo ko e kapakau eni e timi ko ia Haʻakame. ʻIo ko TJ Fale. Ko e kapakau ia. Kae kehe, hoko atu pē vaʻinga ia. Kei pulu pē ʻa Haʻakame Broncos. Temisio Kalonihea. Fakaongoongo ki ha tuʻutuʻuni fakamaau. Taimi tatau pē ʻoku taʻofi ʻetau taimi. ʻE taha e kau vaʻinga e timi ko Haʻakame. Fakamālō ia e kautaha Digicel ʻi he fakaivia ʻetau fakamafola. Letiō kae ʻumaʻā e Broadcom ʻi heʻetau peesi Facebook mo ʻetau YouTube. Malava lelei ke aʻutaki atu e ngaahi vaʻinga ni ki he ngaahi loto fale hono kātoa. Lēkini Lokosuka, Vaivalo Tuʻakalau, pea mei he timi ko ia e kau Sangatō pea mei muʻa, kuo lava mai ʻo ʻoatu hoʻomou team list, ke fakakakato mai ki heʻetau vaʻinga hoko. Mālō. ʻA ia ko e pulu ʻoku ʻia Temisio Kalonihea. Fakafoki mai pē fakamaau ia ke nau tepi foʻou. Vaʻinga ʻi he loto laine mita 22 tonu, konga kelekele ʻa Pātangata. PJ Fale, mālō e vaʻinga. Taimi tatau pē ʻoku tuli mai sin bin, miniti ʻe 10. ʻA e taha e kau vaʻinga e timi ʻa Tuʻutuʻuni e fakamaau. Pātangata. Monoʻi mai pulu ia kia Jeff Finau. Ngatonuʻi atu, kau tama lalahi, lele pulu eni ko ē ʻa e Broncos. Monoʻi mai ki tuʻa, kia Saia Tupou. ʻOhofi atu. Mita ʻe 3 ki he laine tataʻo. Toʻo ʻenau hafe. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi fakalaka mai ki heʻenau fika 14. Taivaʻi atu ai pē ʻe ia ʻenau laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻO toe aʻu ai ʻa Folau Moli. Folau Moli, haʻu ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Fakafoki mai fakamaau ia ke nau sikalamu. ʻIkai ke lau e tataʻo ko ia. Kei tuʻu maʻu pē Kai, 14 ki he 0. Tepi ʻa e timi ʻa Pātangata. Lupeni Pomana. Hangatonuʻi mai kae tēkoloʻi lelei pē ia he toko ua. Timi ko ia ʻa e Broncos ʻo tuʻu ki lalo. Ko e vaʻinga eni he vahaʻa laine tataʻo mo e laine mita 22. Pē ia ʻa Popua, ʻa Pātangata kātaki. Tēkoloʻi homo mai pulu ki mui. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. ʻA ia ko e sikalamu ko eni knock on ia, pulu ia ʻa e Broncos. ʻA e kau tangata lelei ʻaupito ʻi he ngaahi timi ko eni ʻoku tau vakai ki ai ʻi he feʻauhi ʻa e Digicel Cup, pe ko e ipu ko ia ʻa e kautaha Digicel. Kakai pea mou fakasio ki lalo ʻakau naʻa toe maha pē tau kivi, ke kamata e tautau. Sikalamu. Pulu ʻa e Broncos. Tō lelei pē ʻa heʻenau fika valu, monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Tukuʻi atu ki heʻenau sekeni, fekeni ʻohofi atu ʻa e laine tataʻo. Kae tēkoloʻi lelei pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Pātangata, tuku hifo ai kae mole pulu ia. Homo e pulu mei hono nima. Tepi ʻa e timi ʻa Pātangata. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautuʻa. Feinga ke nau hangatonuʻi mai. Kae puke tuʻu atu pē he timi ko ia ʻa Broncos. Vaha, ʻAmone. Toʻo e pulu, laku atu ki tuʻa. Ki heʻenau kau fōueti, nau ʻosi tuʻu fakatautuʻa matafaʻaki ki laine ʻauti ki tuʻa, ki kō. Lafaele Lolesio. Laku mai ki mui. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautuʻa. Fuʻu vave pea maʻopoʻopo ʻaupito pē ʻa e tifeni ia ʻa e timi ko ia ʻa e Haʻakame Broncos. Tuku mai ki heʻenau fesi ka ne ʻakahi māʻolunga mai. Toʻo e pulu ʻo mafua hake. Kuo ʻosi takai mai ki ai ʻa e ʻAsaeli. ʻIo. No tekelele atu pē ia hono hoa kae kakalo atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻOfa Lea ʻAemanu. ʻOfa Lea ʻAemanu. ʻO aʻu ai ʻa e Broncos ia ki he laine tataʻo, ʻunu hake ʻa Kai ia 18 ki he 0. ʻUnu hake ʻa Kai ia ki he 18 ki he 0. Teʻeki lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻA ia kuo toe aʻu ai ʻa e Haʻakame Broncos ki he laine tataʻo. Ko ʻOfa Lea ʻAemanu. Pāpela ko eni. E timi ko ia Haʻakame Broncos. ʻA e ngaahi, ʻa e meʻa ʻoku mou toe kai, ʻoku mou pehē ai moutolu. Maaka sio ki he kolota nimi, Mangatimuʻa, ʻalu atu, ʻakahi māʻolunga, ʻalu atu, ʻatu māʻolunga, Taniela Pomana, ʻakahi ia hū, ʻunu hake ʻa Kai ia 20 ki he 0. Broncos, ʻalu hake ia ʻo hū. ʻAkahi ʻe Taniela Pomana hū. ʻUnu hake pē 20 ki he 0. Kae kehe. Ki ʻAlu hake ʻa Kai ko e Haʻakame, ʻo 20 ki he 0 ʻa e Moana, ka mei Pātangata. Mālō tamaiki e vaʻinga, ka mālō e kātaki. Vaha ʻAmone. ʻAkahi māʻolunga mai. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe he timi ko ia ʻa Broncos, monoʻi mai ki he taha ʻenau kau talifaki. Lele fefeka ʻaupito, ʻaupito. Aʻu mai, ofi ʻaupito mai ki he laine halfway. Toki tuku hifo ki lalo, Paea Vakameilalo. Monoʻi mai ki mui. Ki he taha ʻenau kau fōueti. Lele fefeka ʻaupito, ʻaupito. Tautea e fakamaau e timi ʻa Pātangata, ko e tuai ʻenau holomui ki mui. Tepi mai. Tuku mai ki tuʻa. Ko ʻenau kau Tangata talifaki ko Bradford Kolonihea. Kae kehe, ko e fakalaka mai vaʻinga, ʻomai ki he konga kelekele ko ia ʻa e pā tangata. Mita ʻe 10 ki he laini tataʻo. Paasi muʻa ia. ʻIkai ke maʻu lelei. Pea ʻikai ke maʻu lelei ʻa e fanga kiʻi fehālaaki siʻisiʻi pē. Pulu ia ʻa Vaha ʻAmone. Mono mai pulu, toʻo hake pē ia ʻe ʻenau sila vakapuna ne ʻakahi mai ki mui, ʻikai ke maʻu lelei. Toʻo lelei hake pē ia he leʻo kolo ko ia ʻa Broncos. Lakuʻi atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Takai atu ki he tafaʻaki laini ʻauti kiko. ʻO toki tuku hifo lelei ia ki lalo. Ofi ʻaupito, ʻaupito ia ki he laini tataʻo. Mono mai ki he taha ʻenau kau fōueti. Tukuʻi mai ki heʻenau fika ono. Hangatonu atu ai pē ia. Pea moʻoni e lau, mole fua atu ai pē ia ki he loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻO 24, 24 ki he 0. ʻA e timi ko ia ʻa Pā Tangata. Mahino pē hono fakaʻutaʻuta lelei ʻe he kau tangata vaʻinga mei he timi ko ia ʻa e Broncos. ʻA ia ʻoku kau ʻa Tēvita Haʻangana, pehē foki kia Paea Vakameilalo, ʻOfa Leʻaimanu. Kae kehe, ʻunu mai ke ʻahiʻahi, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ia ʻo hū ʻe Tēvita Haʻangana. ʻUnu hake e kai ʻe 26 ki he 0. 26 ki he 0. Kae kehe, ngali kuo fakatōtō ʻohi mai e timi ko ia ʻa Pā Tangata. Koeʻuhi ke kick off e vaʻinga, fakafoki mai fakamaau ke nau kamata foʻou. Kick off pē mei he halfway. Vaha ʻAmone. Fokotuʻu e pulu. ʻUnu mai, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga pē pulu ia. Tō mafua hake, toʻo lelei hifo pē ia he meʻa. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau tangata lele fefeka. Faingataʻa ʻaupito ia ke taliʻi, ke tuku hifo ki lalo. He timi ko ia ʻa e Broncos. Takilesi Moli. Mono mai ki tuʻa ki he taha ʻenau kau tangata talifaki. Bradford Kalonihea. Tautea e fakamaau ia timi ko ē ʻa Pā Tangata. ʻUnu mai, Viliami Napaʻa. Tepiʻi e pulu, hangatonuʻi atu. Tautea e fakamaau e timi ʻa Pā Tangata. Fakafaingataʻaʻia e vaʻinga ʻi lalo he kelekele. Kei maʻu pē faingamālie neongo kuo ʻosi ʻa e konga ʻuluaki, tepiʻi. Tukuʻi mai ki tuʻa. Mono atu ki heʻenau fika 20, kuo ʻosi maʻu e hangatonu atu ki he laini tataʻo. Kae puhi e fakamaau, knock on, kae ko e lava kakato ia e taimi. Mālōlō e vaʻinga, 26 ʻa e Haʻakame Broncos ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Pā Tangata. Fakamālō lahi foki he sponsor ʻoku nau hanga fakapaʻanga ʻa e feʻauhi pea mo e fakamafola ʻi he feʻauhi mahuʻinga ko eni. Ko e kautaha Digicel, fiefia ke kei fakamālō ia e CEO, kau maʻa Palatui, toenga e kau ngāue ʻoku fai fengāueʻaki fakataha mo kimoutolu ʻi he Digicel, kautaha Digicel ʻa Tonga. Pea ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Ko e fuofua keimi eni Fuofua feʻauhi eni. Hokohoko atu ai pē kitautolu ʻi he Tokonaki nai ʻe valu. Hangē ko ia ko hono fokotuʻutuʻu atu e ngaahi vaʻinga pea mo e founga ʻo e feʻauhi ni. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko e fakamālōʻia kinautolu kotoa pē ʻoku nau kei kau mai ʻi hono mamataʻi pea mo hono fakatonua e ngaahi fatongia mo fakaivia, pehē foki ki heʻetau kautaha fetuʻutaki Digicel. Ko e netiueka lelei taha, mo e netiueka ʻoku fakahoko ʻaki ʻetau ngaahi ngāue fakafatongia, pea ʻoku tau ʻinasi fakataha ai ʻi he pongipongi ni. Kau foki ʻa e vaʻinga he pongipongi ni, ʻa kinautolu ko ia mei he timi ʻa e Pā Tangata. Ko Vaha ʻAmone, Teuteu Hopoi, Petuliki Lātū, Maile ʻAlofaki, Lupeni Pōmana, Sione ʻAlofaki, Tavuki Taufa, Lafaele Lolesio, Maikolo Vakalahi, Tevita Lātū, Sepeti, ko Sefeti, ko Sione Tiʻo, pehē foki kia Kinikini Nonu. ʻA ia ko e ʻuluaki toko 13 ia, kinautolu ko ʻetau vaʻinga mo ʻetau fakamafola fakaangatonu mei malaʻe sipoti, Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Kiʻi hokohoko tama hono ui kimoutolu. Teuteu eni e kick off e tuʻu ʻaho ko ē, vaʻinga ko ia e vahaʻa e timi Haʻakame Broncos ʻi he Open Men's, pea mo e timi ko ia e Pātangata. Kei tuʻu maʻu pē kai ʻi he half time, ko e 26 ki he 0. ʻOatu e kole ki he timi ko ia Lapaha Knights, pea mo e Muʻa Saints, ʻo ka hili ko eni, ko moua kuo mou hoko mai. ʻE Muʻa Saints, ko e tau keimi, ʻoku pule. Laveʻi pē he kau fakafofonga ko ena mei he ngaahi kalapu, ko e taimi ko ena ʻoku ʻoatu, ko e kiʻi taimi fakaangaanga pē. Ko e natula ko ē ʻakapulu ʻi māmani lahi, ʻoku muʻa e ngaahi kalapu ē pe ko e timi ko ē teuteu tau, ha houa ʻe ua kimuʻa pea fai e tau, teuteu, warm up. Ko e meʻa ko ē ʻoku tala mai ko ē te ke toki haʻu pē ko ho taimi, ko e lele pē ko ē ʻa e timi ʻa Lapaha ki loto, ko e puhi e meʻa ifi ko ʻene ʻosi ia. Kole atu ki he timi Muʻa Saints, ʻoatu e faʻa homou loto. ʻOsi e vaʻinga ko eni, teuteu mai ko kimoutolu hoko mai ko eni. Pea kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tālaʻa ai, kole atu ki he ngaahi kalapu. Ko e fakataha, ʻoku toki ʻomi ki ai hoʻo loto mamahi, pea kapau meʻa, laveʻi pē he kau fakafofonga. ʻOku te fai mai kiʻi tohi, fakahū mai ki he poate, pea mo e kōmiti, ke nau sio ki ai. ʻOatu e kole ki he timi ko Lapaha, ko e fā eni hoku leʻo hono ui moutolu. Ka hili e vaʻinga ko eni, ʻoku mou hoko mai ai. ʻO e aʻu ai e timi ko ia Haʻakame Broncos ki he laine tatau, ʻi he lele mātuʻaki mālie mo ʻene taha ʻenau kau fōueti lele fefeka. ʻO ala kai kai, ʻo 3-0 ki he 0. ʻA e timi ko ia, ʻa e tahi loloto ko ia, pea mei Pātangata. Teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Konga hono ua ʻo e vaʻinga, kuo toe aʻu ai ʻa e timi ia ko eni ʻa e timi ʻa Haʻakame Broncos, 26, ʻunu hake pē kai ia ʻo 3-0, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Eke talēniti ʻetau fānau ʻi he ngaahi kalapu. ʻAkahi atu ia, ʻalu atu māʻolunga fakalaka he pou. ʻAlu atu, ʻikai ke ola lelei, ʻo hala. ʻUnu hake kai pē ʻo tuʻu maʻu pē kai. 3-0 ki he. ʻIkai ke maʻu hangatonu. Kei tuʻu maʻu pē kai, ko e 3-0 ki he 0. Fakafoki mai ʻa e vaʻinga ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. ʻI he timi ko ena Haʻakame, ʻoku ʻi ai e kau tangata lelei, hulu ni mai ai, ʻa ia ko Vitola Tuifua, ʻAlomoli, ʻoku nau kau hono poupouʻi mo hono teke mai talēniti ʻetau fānau. Sai, ʻoku tuʻu ko eni, ʻoku sai pē kau leka ia, ʻi loto malaʻe. Ka ko e ʻuhinga ia ko e poupou ʻa e kau tangata lelei vai ko eni ki loto, lolotonga. Sai ʻaupito pē fānau ē, naʻe tupu lelei pē kau leka he ʻakapulu. Foki mai. Vaha. ʻAkahi mai pulu. Haʻu māʻolunga ki mui, hapoʻi lelei mai pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Broncos. Mono mai ki tuʻa. Ki he taha ʻenau kau tangata lele pulu. Maile ʻAlofaki. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Kei saiti mai pē, lele mai ko Tala Fili. Tala Fili mei he timi ko ia Broncos. Kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei he nima ʻo Tala. Fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni he laine mita 10 tonu. Konga kelekele ʻa e Haʻakame Broncos. Kae pulu ʻa Pātangata. Pulu ʻa Pātangata, vaha ʻa Mone. Ko e taha foki eni e ngaahi timi foʻou, ko e foʻou taha eni e ngaahi timi. Gladiator 2026. Naʻa tau toki mamata ke, mou sio ange ki he talēniti ʻetau fānau. Ē, kau pē ia kau ki he kakai misi hoihoifua e kakai tangata. Mono mai pulu ki mui. Lakuʻi mai ki heʻenau senitā kae ke maʻu lelei ia kae homo mai pulu mei hono nima. Homo mai pulu mei hono nima. Ko e meʻa ʻikai ke puloko sai ia e Miss ʻEua. Naʻe sai ia Miss ʻEua ia he maule kalapa. ʻE, folahi. Kole atu pē ki he timi ko ia e Muʻa Saints mo Lapanite. Ko ena kuo ʻosi ʻoatu hoʻomou team list. Kātaki ʻo fakakakato mai ʻetau team list. Sikalamu ʻi he vaeua mālie. Pulu ʻa e timi ʻa Broncos. Monoʻi atu ki tuʻa kia Tuita. Siate Tuita. Leleʻi mai toki offload mai ki tuʻa. Lakuʻi atu ki tafaʻaki laini tataʻo ki tafaʻaki ko ia ki ko Teita ʻAmone. Kei lele pē toki taliʻi ʻe tuku hifo ki lalo kuo ofi ʻaupito ki he laini tataʻo. Tuʻu mai ʻenau hafe, laku mai ki tuʻa. Taniela Pomana. Feinga ke ne hangatonuʻi atu, kae ʻikai ke faingamālie, toe tekelele mai pē ki mui. Tevita, Tepi. Toʻo mai ia heʻenau hafe, Tomisio Kalonihea. Mita 5 ki he laine tataʻo. Tevita, mono mai ki tuʻa. Ki heʻenau senitā tukuʻi mai ki heʻenau fika 17. ʻA ia ko e Bradford Kalonihea. Nau toe aʻu ai nautolu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻAlu hake ai ʻa e kai ʻo 34 ki he noa, te ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Tomisio Kalonihea. ʻUnu mai ke ʻahiʻahi ke fakahoko ʻa e ʻaka ko eni. Las Vegas ʻi United States of America. ʻOku kau atu ai ʻetau niʻihi ʻe filifili ke fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he tautau toko hiva. Tomisio, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga ia hū, ʻunu hake e kai ʻo 36 ki he noa. ʻO kinautolu pē te nau maʻu e faingamālie ke nau feʻauhi ʻi he toko hiva. Ke filifili mei ai ʻa e niʻihi ke lava atu fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he tautau toko hiva. ʻIo. Fakafoki mai ai fakamaau ke nau toe kick off mei he vaʻonga mālie. Hangē ʻoku kiʻi tōtōmui mo kiʻi tōtōʻohi mai timi ʻa e ʻApā Tangata. Vaha. Vaha ʻAmoni. Kick off mai pulu. Hapoʻi lelei pē ia Taniela Pomana. Hangatonuʻi mai. Taliʻi lelei ʻo tuku ki lalo laine mita 10. Ko e kelekele pē ʻa Haʻakame. Mono mai ki heʻenau hafe. Tuku mai ki tuʻa. Ka ʻi he taimi tatau, kuo nau ʻosi fakalaka mai eni he laine halfway. ʻOfa Leaʻaemanu, mono mai ki tuʻa. Kau tangata lele pulu mālie eni mei he Broncos, toʻo heʻenau hafe. Lako atu ki he tafaʻaki ko ia ki he fakatonga. ʻA ia ʻoku ʻatā ʻaupito kae homo e pulu mei hono nima. Feinga Saia ke ne hanga ʻo mono mai ki mui e pulu. Kae tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Pā Tangata. Tautea e timi ʻa Pā Tangata, Viliami Napaʻa. Tepe pulu. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau kau tangata lele pulu. Hangatonu atu ki he loto fihi. ʻOhofi atu ai pē ia e laine tataʻo. ʻO tataʻo. Foaki e fakamaau ia ʻa e tataʻo ki he timi ko ia ʻa e Broncos. Kuo aʻu ai, toe aʻu ai ʻa Siate Tuita ia. Kuo toe aʻu ai ʻa Siate Tuita ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Fekauʻaki pea mo ʻetau kau fakamaau, kau ʻōfisiale, kau sport trainers, ʻoku ʻi ai e fakataha ʻoku fakahoko ʻi he uike kotoa pē. ʻUnu ʻa e kakai ʻo Fanoa ki he noa. Te ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Mālie ki ai, ʻoku ke faitohi mai ki loto, ke lava ke Temi sio. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ia ʻo hū, ʻunu ʻa e kakai ia ʻo 42. Ki he kei halakai pē timi ʻa Pātangata. Fakamolemole. Ki he fā. Uē, kātaki, ki he noa. 42 ki he noa. 40 mā Tū. ʻAkame. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata foʻou e vaʻinga halfway, vaha ʻAmone. Kick off mai. Haʻu māʻolunga e pulu, tō ia ki lalo mafua hake. Tō lelei pē ia ʻe Tēvita ʻAmone. Monoʻi atu ki mui. Ki heʻenau kau tangata lele pulu mālie. ʻA e Taniela Pōmana, pehē foki kia ʻOfa Leʻaimanu. Kae kehe, mono hake ʻe Temi Sio. Kaloni Hea. Toʻo atu ia ki heʻenau fika 12. Kei lele pē ʻo fakalaka mai he laine mita 10 kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei he nima ko ia Viliami Napaʻa. Ko e fanga kiʻi fehālaaki iiki pē, ka kuo tō mai e vaʻinga, fakafoki mai ki he konga kelekele ko ia ʻa Pātangata. Hafe ʻa e timi ʻa Pātangata, vaha ʻAmone. Sikalamo. Keli e pulu ki loto. Vaha. Lima e pulu ki loto. Tō lelei pē ia ʻe Lafaele Lolesio. Tuku mai ki mui. Toe tō e vaha, takai atu ki tuʻa ko eni. ʻAkahi māʻolunga mai ʻi he tafaʻaki blind side. Tafaʻaki line out eni ki kō. Tō ai pē pulu mafua teka atu ia ki tuʻa ki he line out. ʻA ia ʻoku maaka mai ai ʻa e timi ʻa e Broncos. ʻAkahi. Fakamolemole. Liki ʻo, liki mai ki loto ke nau sikalamo. Toʻo mai heʻenau fesi. Takai mai ki tuʻa. Haʻaki feohi ʻa e timi ʻa e Pātangata. Ofi mai vaʻinga ki he laine halfway tonu. Mono mai ki tuʻa ke nau tautuʻa. Tukuʻi mai ki heʻenau kau tangata lalahi eni. ʻA e timi ko ia ʻa Broncos. Ko ʻOfa Leaʻaimanu. Fakamolemole, Saia Tupou. Saia Tupou. Tautea ai he fakamaau ia timi ko ia ʻa Pātangata ko e Tekolo ʻAkeuma. Temi Sio. Puke pulu, tepiʻi. Monoʻi atu ki tuʻa. Kia Tēvita Haʻangana. Kei lele pē ʻa Tēvita ka ko ʻene fute ke tukuange pulu ki tuʻa, kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima ʻo sikalamu. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu ʻi he laine mita 22 tonu. Ofiofi ake ki he fuʻu pou fakatokelau ʻo e kolo fakahū ʻi loto mālie ʻi he konga kelekele eni ʻa Pātangata. Kātaki, ko Kelea Moli, ko e fika 13 ia, fika 8 ia e timi ko eni ʻa e Haʻakame Broncos. Vaha. Lie pulu ki loto. Toʻo lelei pē, takai mai ki tuʻa, monoʻi atu ki heʻenau fesi. Tuku atu kia Tavake Taufa. Takai hake he laine blind side. Kei lele hifo pē fakalaka hifo he laine halfway kae homo e pulu mei hono nima, maʻu e faingamālie ia ʻe he Haʻakame Broncos. Sikalamu ʻo e knock on. kiʻi taʻofi ʻa e taimi, koeʻuhi ko e tokotaha ʻi he kau vaʻinga ko ia ʻa Pātangata. Fai e tokanga ki he tokotaha e kau vaʻinga Pātangata, taimi tatau pē ʻi ai e fakamālōʻia ʻa e pule mo e kautaha fetuʻutaki Digicel, ko e feʻauhi eni ʻa e ipu ʻa e Digicel. Ko e kautaha liiki fakafonua ʻa Tonga, pea mo e feʻauhi e vahefonua ʻa Tongatapu. Fakamālōʻia foki ʻenau fakaivia mo fakapaʻanga ʻa e fakamafola ʻi heʻetau letiō 87.5 FM, kau fakataha mo ʻetau live stream, Facebook mo YouTube. Mono mai pulu ki mui, hukaʻi mai ʻo tuku mai ʻenau fika valu. Tolongi lōloa mai ki heʻenau fesi. Laku mai tautoʻa ia ko eni ʻa e Broncos, mono mai ki heʻenau kau tangata lele fefeka, Saia Tupou. Toʻo hake ia ʻe Tēvita, tuku atu ki tuʻa. Liʻi hangatonu atu kia Kelea Moli, kae ʻikai ke maʻu lelei. ʻIkai ke ne maʻu lelei e pulu, kae homo e pulu mei hono nima, fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he mita 10 ki he laini tataʻo ʻa e timi foʻou taha ki he ngaahi feʻauhi ʻo e taʻu, ko e timi ko ia ʻa Pātangata. Timi ko ia ʻa Pā Knights, ʻa Muʻa Saints. Vaea Poteki, Vitolio Ngolea, pea mei he Lapaha Knights. Fakaaʻu mai hoʻomou timi lisi ki heʻetau tēpile. Pea ʻoatu e kole ki he timi ko ia ʻa Muʻa Saints. Vaivalo Tuakalau. Lēkini Lokosuka. Pea mo hoʻomou manager Vilipele, mou kātaki. Fakaaʻu mai hoʻomou timi lisi ki heʻetau tēniti ke ngāue ki ai e kau ʻōfisiale. Mālō. Tepi e timi ʻa Pātangata. Kae taliʻi lelei. Kae taliʻi lelei ia ʻe he kapakau ko ia. ʻIkai, kiʻi hangē nai kiʻi tau lelei ia ʻi he konga ki ʻolunga. Pea tautea mai ai ʻa e Folau Moli. Folau Moli. Tautea ai timi ʻa e Broncos. Maʻu e faingamālie ʻe Pātangata, ʻakahi mai ki tuʻa, nau maka ʻi he mita 10, konga kelekele ʻa e Haʻakame Broncos. Kole atu, ʻomi pē ʻa e hingoa ko ena ke ʻomi ko ē ʻi ho master list. ʻOmi ʻi ho team list. Vaha. Vaha ʻAmone. Monoʻi hangatonu mai. Kae tautea e fakamaau ai timi ko ia Broncos. Offside ʻenau kau vaʻinga. Kae kehe, kiʻi fakakaukau pē ʻa Pātangata ke kiʻi tukuʻi mai pē ki tuʻa. Monoʻi mai heʻenau fesi. Tepi, mono mai ki mui ki heʻenau kau tangata lalahi. Hangatonuʻi atu. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo, mita 5 nai ki he laini tataʻo ʻa e Haʻakame Broncos. Mono mai ki heʻenau hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau second rowers. Hafe, mono mai ki mui, tuku mai ki tuʻa. Kiʻi tami loi pē kae feinga ne huʻi atu. Vaʻinga eni ʻi loto pē he mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa e Broncos. Feinga ke ne ʻohofi atu. ʻIkai ke aʻu. Hafe. Tepi e pulu. Toʻo mai ʻe he timi ʻa e Broncos. Kae tautea e fakamaau ia ʻa e timi ʻa e Broncos. Faingamālie lelei eni ki he timi ʻa Pātangata. Tau tokolahi pē, tau tokolahi kau poupou kakai fefine. Tepi. Tepi timi ia ʻa Pātangata. Toe lau foʻou ʻe Tiekolo. Tuku mai ki loto. Monoʻi nounou hake ki he taha ʻenau kau lele fefeka. Feinga ke ne ʻohofi atu e laine taʻataʻo. Kae tuʻu hifo pē ai ʻe he Broncos. Mita ʻe 2 ki he laine taʻataʻo. Toʻo hake pē ʻenau hafe feinga ke ne tuʻu hifo. Malu ʻaupito ʻa e malu kolo ko ia timi ʻa Broncos. Tepi ʻo tuku mai ki mui. Tiekolo hono tolu. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ki he timi ko ia ʻa Pātangata. Nau feinga fakafoʻituitui pē ke ofi atu ki he laine taʻataʻo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. Kae mole pulu. Ko ia ko e mole faingamālie ʻo Pātangata, ʻikai ke nau aʻu ki he laine taʻataʻo. Malu ʻaupito hono maluʻi mai Haʻakame. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu, mita 10. Fakamolemole. Ke mole pulu, tepi mai ʻa e Broncos. Taha ʻenau kau talifaki ʻoku kei iviivi ʻaupito. Fute mai ʻo aʻu mai ki loto. Tepi. Tuku mai ki tuʻa. Paea fakameilalo. Feinga ke ne hanga ʻo hangatonuʻi mai. Tevita. Tuku mai ko Kelea, Kelea Moli. Kau tangata lele pulu fefeka. Mono mai ki tuʻa. Kiʻi tami loi pē kae maʻu lelei he Tiekolo. Tuʻu hifo ai ki lalo. Kiʻi nounouʻi atu kia ʻOfa Leaʻaemanu. Fakamolemole, Saia Tupou. Tuku atu ki he tautuʻa. Kiʻi tami loi pē ka ne ʻohofi atu ai pē ia laine taʻataʻo. Toe aʻu ai ʻa Viliami Napaʻa ia. ʻIo, ko aʻu ai ʻa Viliami Napaʻa ia ki he laine taʻataʻo, taʻataʻo. Toe fokotuʻu pē mo e pulu ke ne ʻakahi. ʻAka faingofua eni he loto kolo tonu. ʻAlu atu. ʻAkahi ia hū. ʻUnu hake e kai ia 48 ki he noa. Pea ʻe taha e kau vaʻinga ko ia timi Moana. Fai ki ai e tokanga e kau sport trainers, pea mo e fakamaau. Taha foki eni ngaahi timi foʻou taha. ʻA e timi ko ia ʻa Pātangata. Pea hangē ʻoku About your team list. And then hurry up then. Oh, thank you. Fakafoki mai fakamaau ke nau kick off mei he halfway. Vaha ʻAmoni. ʻAkahi mai ia. Toʻo lelei mai ia ʻe he Saia Tupou. Kau tangata lele pulu fefeka eni. Taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo. Ofi ʻaupito mai ki he laine mita 10. Nau konga kelekele. Tukuʻi hangatonu mai kia Jeff Finau. Tuku mai pulu ki tuʻa. Laku mai ki mui ki heʻenau second rowers. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Siate, fakamolemole. Bradford Kalotihea. Mono mai ki tuʻa. Ki heʻenau fika 19. Toe kakalo atu pē ofi ʻaupito, ʻaupito ki loto ne monoʻi mai ki mui. Ki heʻenau kapakau. Kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima, maʻu ia ʻe Pātangata ka nau toe counter attack mai. Tēkolo ʻuluaki. Mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. Tuku mai ki he haafe. Lī atu ē ki mui, ʻikai ke fai ha femahinoʻaki. ʻIkai ke ʻi ai ha femahinoʻaki, kae homo e pulu mei he nima ʻa Sione Tiʻo. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he timi ko ia ʻa Pātangata. ʻE ke ʻomi ʻa e kouni kiate ia. Mālō. ʻIo. Fakafoki mai ke nau sikalamu. Pulu ia ʻa Broncos. Pulu ʻa e Broncos. ʻA ia ko Paea Vakameilalo. Ke lī e pulu ki loto. Paea Vakameilalo, mono mai ki mui, toʻo lelei hake heʻenau fesi. Tukuʻi atu ki tuʻa ki heʻenau fika 20. Kakalo atu pē Taniela Pomana. Te kae. Pea ua e timi ko ia Haʻakame, ʻi he laini tataʻo, ʻalu atu ia ʻo tataʻo. Te ke lau pē ʻaka fakahū. Te aʻu pē ʻa Haʻakame ki he laini tataʻo. Te aʻu, te aʻu. Mei, mei. Lose. Kicking D inside, please. Toe ʻaka fakahū ki ai ʻa Tevita Haʻangana. Talitali pē ke ʻoatu e kouni ʻaka ke ʻakahi ʻaki e foʻi pulu. Lose, ʻi tau fakataha pē ke ta squad trainers. ʻOange kouni ia ka 7000 ke ne tokoni atu kiate koe. 5-2. Potu ai talavou ka pē mei Haʻakame pulu. ʻAmanaki. ʻAlu atu, ʻakahi māʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke ola lelei. Tuʻu maʻu pē kai, 52 ki he 0. Teʻeki ai ha faingamālie ʻo Pātangata ke nau aʻu ki he laini tataʻo. Ka ko e fakamālō ia foki ʻenau kei fie vaʻinga. ʻUnu mai ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Vaha ʻAmoni. Ke timi ko ia ʻa e Lapa Hanai pea mo e timi ko ia ʻa e Moa Saints, ko hono fakaʻau mai ʻetau timi lisi. Ka hili ko eni. Vaha ʻAmoni. ʻAkahi mai. ʻAkahi māʻolunga mai ia. Puke lelei hifo pē ia. ʻE ʻOfa Leaʻaimanu, tuku hifo ki mui, toʻo atu. Kae homo e pulu mei he nima ʻo Temisio Kalonihea. ʻIkai ke maʻu lelei. Tuku hifo ai pē ia ʻe fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita 22 konga kelekele ʻa Haʻakame Broncos. Pulu eni ʻa Vaha maʻa e timi ʻa Pātangata. Lolotonga seti loloto atu e timi ko ia ʻa Pātangata he houa ni. ʻAmanaki pē te nau fakahoko ha foʻi vaʻinga mālie ke nau ofi ki he laini tataʻo. Toʻo mai ʻe Vaha. Tolongi lōloa mai ki loto. Ki heʻenau senitā. Sione ʻAlofaki, fute atu ki heʻene kae tekelele mai ia he timi ko ia Broncos, tautea he fakamaau ʻa Haʻakame. Ko e offside. Fakafoki mai ʻa e vaʻinga. Fili ai ʻa Pātangata ke nau ʻaka fakahū ki he kolo. Kau ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mālie lahi. Kuo fili ʻa Pātangata ke nau ʻaka. Ko e ʻaka ko eni ʻoku ngali faingamālie pē. Loto laine, vahaʻa ʻo e laine mita 10 mo e laine mita 22 konga kelekele. Konga kelekele ko ia ʻa Haʻakame. Fakakaukau ai ʻa Pātangata ke nau ʻaka ki he kolo. Vaha ʻa Mone. ʻA ko eni, mita ʻe 20 ki loto mei he laine ʻauti fakatokelau. ʻunu atu ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu, ʻalu atu ʻo hū. Kuo fakakaukau ai ʻa Pātangata ke fokotuʻu ha kai ki he papa tohi kai. ʻUnu hake e kai ʻo ua ki he 52. Mālie ʻaupito e fakakaukau ʻa Pātangata ke tohiʻi pē ha kai ki he papa tohi kai. ʻUnu atu. Broncos. ʻOfa Leʻaimanu. ʻAkahi māʻolunga mai pulu. Hapoʻi mai ia ʻe he kapakau ko ia ʻa e Pātangata. Tepi. Tuku atu ki mui. Pātangata. Lupeni Pomana. Tepi Lupeni. Lakuʻi mai ki tuʻa kae tali lelei ia feinga ke tekoloʻi ki tuʻa ki he laine ʻauti ka kei puke tuʻu hifo pē ʻi loto. ʻIa Sione ʻAlofaki. Laku atu ki mui ki heʻenau tautuʻa. Monoʻi atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. ʻAsi hifo kae tali lelei ia ʻe he timi ko ia Broncos. Pea toki tuku hifo ki heʻenau senitā. Kiʻi kakalo mai ki loto. Naʻa ko ha faingamālie naʻe aʻu ai ʻa Pātangata ki he laine tataʻo. Ofi ʻaupito atu e laine ʻo ne feinga ke ne ofi atu. Hae lau ʻa e fakamaau, tepi. Pātangata. Mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. Meimei aʻu, pango mai ke tuʻutuʻuni e fakamaau, ʻo ʻIvasa Nokoni. Sikalamu ia. Mai ki mui sikalamu pū ia, Haʻakame Broncos. Mole faingamālie ʻo Pātangata. Mahino pē ʻilonga pē ʻa e foʻofoʻou ʻa e timi. Naʻe meimei aʻu lelei pē, ka naʻe tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa ʻi he taimi tatau. Kae feinga foki ʻa e tautuaʻa mo e foueti ko ia ʻa Pātangata ke nau ʻohofi fakatāutaha atu ʻa e laine tataʻo heʻenau fakakaukau. Pea mole hanau faingamālie. Fuʻu malu ʻaupito pē ʻa hono leʻohi mai ʻe he timi Broncos ʻenau laine tataʻo. Kae kehe, lī ki loto ʻenau pulu. Tuku mai ki tuʻa. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa e ʻofa Leʻaimanu. Haʻu ia tō mai ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻA ia ʻe foki e vaʻinga ia ki he sikalamu ia ko e pulu ʻa e Pātangata. Pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa e Moana. Timi Pātangata. Fakakaukau leva e timi Pātangata ko e faingamālie leva eni. Ke nau kolosi leva ʻi he laine tataʻo. ʻOku tala mai he timi ʻa e Broncos. Pātangata. Sikalamu ko eni he laine mita 10 ki he laine tataʻo. Vaha. Lima pulu ki mui. Tuku lelei, taʻofi pē ʻenau fika valu ʻi mui. Toʻo lelei vaha, kamata ke ne lele atu ka ne tolongi ka ke maʻu lelei ha taha ʻene kau tautuaʻa. Puke tuʻu mai mei tuʻa ʻi heʻenau Petuliki Lotu. Petu, feinga ke ne ʻohofi hangatonu atu. Tuku mai ki mui. Vaha. Feinga ke nau ʻohofi atu kae sai kae homo e pulu ia mei he nima ʻe. Maikolo Vakalahi. Toe mole ai faingamālie. Tuʻutuʻuni fakamaau, Nokoni. Pulu ʻa Haʻakame. Kalasi muli moʻoni. ʻIo, no ui fakapapālangi kalasi muli ko e tekinolosia. Pulu eni ʻa e timi ʻa e Broncos. Tolongi mai ki loto. Laku mai ʻenau tautoʻa. ʻOfa lea e manu. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau fōueti kae ʻikai ke maʻu lelei. Homo e pulu ē mei hono nima. ʻIkai ke maʻu lelei. Tevita Hangana. Homo e pulu mei hono nima ʻo tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita ʻe 22 tonu. Mita ʻe 20 ki loto mei he laine ʻauti fakatokelau. Pulu ʻa e timi ʻa Pā Tangata ko Vaha ʻAmone. Lī mai pulu ki loto. Taʻofi ʻenau fika valu ʻi mui he vaʻe ʻo e sikalamu. Tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa e Broncos. Vaha ʻAmone. Fili ai e Vaha ke toe ʻaka ki he kolo. Fakakaukau ai e timi ko ia ʻa e Moana pea mei Pā Tangata. Fokotuʻu ai leva ʻenau fuofua poini ki he papa tohi kai. Fokotuʻu atu e pulu ʻe Tanim. Holomui e talavou ko eni pea mei Moana pea mei Pā Tangata. ʻAka ngali faingofua pē. Mita 22 tonu. Nō atu. Tonu. Māʻolunga, ʻalu atu, ʻo hala. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia, tuʻu maʻu pē kai ʻe Tainimi. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie. Maʻu ʻaupito e timi ʻa e Broncos, e timi ko ia ʻa Pā Tangata. Kole atu pē ki he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints, pea mo e timi ko ia ʻa e Lapa Knights. ʻOku ou fakamālō atu he mahino ʻoku mou maʻu. Ko e hili pē vaʻinga ko eni, ʻoku tau hoko mai he tuʻa ko ia ʻa Pā Tangata pea mo e timi ko ia ʻa Haʻakame. Ua foki mai vaʻinga ke nau drop kick. Mei he laine mita 22. ʻUhinga kehekehe. Ka ʻoku tau hokohoko atu pē ʻi he schedule ʻetau ngaahi keimi. ʻOfa lea e manu, tolopu mai. Ka he ʻasi pē ia ʻe he timi ko ia ʻa e Broncos, ka e knock on. ʻA e main sponsor ko ia ki he feʻauhi ʻo e taʻu ni. ʻUluaki knock on ia Taua Fīnau ia, teʻeki ne maʻu ʻe ia e pulu. Fast and better network. Fast and ever. ʻA e Digicel. ʻI he ngaahi tokoni pea mo e poupou, ke hono sponsor e ngaahi feʻauhi. Pea mo hono teke mai muʻa e ʻakapulu liiki, ʻi he fonua Tupou pea mo houʻeiki. Lave monū ai ʻetau fānau. Tuku mai ki mui Vaha. Tolongi atu ki tuʻa ki heʻenau fesi. Pineʻi mai heʻenau senitā ki loto. Kae puke lelei pē he timi ʻa e Broncos. Tepi, laka mai ki he tafaʻaki ko eni. Feinga ke hangatonuʻi atu, Lupeni Pōmana. Kae taliʻi lelei pē ʻa Tukifuakilalo. Lako atu ʻa e fōueti. Hui, hangatonu atu ki loto ki he loto kolo. Maʻu e hangatonu. Kae ʻikai ke ʻi ai ha support lelei. Tukuange mai pulu ki mui. Kae tuku hifo ia ʻe he timi ʻa e Broncos. Maʻu e tepi, toʻo hangatonu pē, hui, feinga ke ne aʻu atu ki he laine tatau kae homo e pulu mei hono nima. ʻI he tautea eni fakahoko e fakamaau. ʻIkai ke toe kehekehe lele e talavou ko eni, mo e lele ʻa e mini mouki ʻa Vaha ʻa 15. ʻIkai ke. Taliʻi ia, homo e pulu. Tepi lelei pē ʻe Vaha. Feinga ke ne hangatonuʻi atu. Kae puke tuʻu mai he timi ʻa e Broncos. Kei maluʻi mai pē Haʻakame ʻenau laine taʻo. Tepi, laku ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa. Monoʻi atu ki heʻenau senitā ki tuʻa. ʻOva ʻenau kapakau. Aʻu ai pē ki he laine taʻo. Haʻu e lau ʻa e fakamaau. Mo e fakamaau tokoni. Forward pass. Forward pass. ʻA ia ko e fakafoki mai. ʻA ia e taha e kau vaʻinga, ʻoku ʻi lalo, ʻikai ke toka makehe e fakamaau, ka mo e kau sport trainees. Fakamālō atu foki kia kinautolu, ko e kau sport trainees. Fakafoki mai ki he tautea. Tokangaʻi e safety, ka mo e moʻui lelei e ʻIkai ke. ʻE fiefia ke fakamālōʻia kautaha Digicel, ʻi hono fakaivia mo hono fakapaʻanga ko ia fakamafola e ʻaho ni. Ko e kamataʻanga eni e feʻauhi ʻa e ʻakapulu, kōmiti ʻakapulu fakafonua ʻa Tonga. Kole atu ki he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints, pea mo e Lapaha Knights, ʻosi taimi ke mou fakaofi mai ki heʻetau tēniti, ke lava atu e finemui ko eni ʻo screen ʻetau team list, ke fakahoko ʻetau keimi. Kole atu ki he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Ngali faingamālie pē ʻa e tokotaha mei he timi ko ia ʻa e Paʻa Tangata. Tautea eni. ʻOsi ngaʻunu ʻa Sione ʻAlofaki. Toʻo e pulu. Tepi. Tukuʻi mai ki mui kuo ʻosi motu mānoa atu kae taliʻi lelei pē ia he timi ko ia ʻa e Broncos. Jeff Finau. Tepi. Hangatonu atu. Ofi ʻaupito ki he laini taʻataʻa kae puke tuʻu mai he timi ko ia ʻa e Broncos. Paʻa Tangata, feinga pē naʻe ʻi ai ha faingamālie ki he laini taʻataʻa. Laku mai ʻenau tautuʻa. Tuku mai kae kamata faoa paasi. Kamata faoa paasi. Aʻu atu ai. Kuo aʻu atu ai e timi ʻa Paʻa Tangata ki he laini taʻataʻa. Mālō lahi atu. Ko e vaʻinga lelei ko ia. Aʻu ai e timi ko ia ʻa Paʻa Tangata ki he laini taʻataʻa. Fotu e papa tohi kai. Fā. ʻA e timi ʻa Paʻa Tangata te ke lau ki ai e kai. ʻA e ʻaka fakahū. Lele mālie moʻoni. Makatuʻunga mei he feinga faoa paasi ʻa e timi ko ia ʻa e Haʻakame Broncos, ʻikai ke maʻu lelei ia kae mafua atu pē ia ki he taha e kau vaʻinga. Taha e kau vaʻinga. Taimi tatau pē aʻu atu ki he laini taʻataʻa, pea mo e ifi atu e taimi kakato pea mei tuʻa. Ko e lava ia e tau ko ia ʻi he vahaʻa e timi ko ia ʻa e Haʻakame Broncos, pea mo e Moana ko ia pea mei Paʻa Tangata. ʻAka he atu ia, ʻalu atu, ʻo ʻikai ke ola lelei e ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai, ko e ono. Ono timi ko ia ʻa e Moana pea mei Paʻa Tangata, ki he 5-2, ʻa e timi ko ia ʻa e Haʻakame Broncos. Lava kakato ia ʻa e vaʻinga ʻa e vahaʻa ʻo Paʻa Tangata, kae ʻumaʻā ʻa e Haʻakame Broncos, kuo ikuna ai ʻa e timi ʻa Haʻakame ko e 52 ki he 6 ʻa Paʻa Tangata. Fakamālō ai pē ki he kautaha Digicel ʻi he fakapaʻanga mo e fakaivia e fakamafola. Kamata he ʻaho ni tau fononga atu ai pē ʻi he ngaahi Tokonaki ʻe valu. Ka ko e tauʻi eni e ipu ʻa e kautaha Digicel. Pe ko e Digicel Cup ʻi he feʻauhi ʻa e vahefonua Tongatapu ʻi he kōmiti liiki fakafonua ʻa Tonga. Tau kasete ia ʻaho ni, ʻi he vahaʻa ko ia ʻa e Lapaha Knights, pea mo e Muʻa Saints, ʻoku kole atu ai ki he timi ko ia ʻa e Vaini Teaus, pea mo e Toloa Old Boys, ko e tau lahi ia ʻo e ʻaho ni, pea ko e lava ia ʻetau feʻauhi vaʻinga ki he ʻaho ni, ʻo ka hili e vaʻinga ko ia ʻa e Toloa Old Boys, pea mo e Vaini Teaus. ʻOatu ai pē fakamālō ki he kau fakamaau, ʻi he fai fatongia, ʻi he ngaahi keimi, ʻoku lava ke nau fakahoko ʻi he ʻaho ni. Mo hono ʻoatu ai pē fakamālō ki he kau poupou, houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua, koeʻuhi ko e ngaahi poupou, pea mo e lea fakalotolahi ki heʻetau fānau, ki he ngaahi talēniti ʻoku maʻu ʻe heʻetau fānau. Mālō ʻaupito. ʻAve ʻa e kiʻi pasipasi makehe ki he timi ko ia ʻa e kau Moana ko ia pea mei Paʻa Tangata. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he teuteu pea mo e kātaki ke fakahoko ʻaki ʻetau vaʻinga. Fakatauange pē ʻe toe lelei ange ʻetau teuteu mai ki he uike kahaʻu. Ko e ngaahi timi ʻoku ʻamanaki ke tau veipā mo kinautolu. ʻAnge ʻa e pasipasi makehe. ʻAnge ʻa e pasipasi makehe ki he timi ko ia ʻa Lapaha Knights, pea mo e takitau, Tiris Harvard Fale. Ko e toe foʻi fale eni ʻe taha. Ko e foʻi fale sai eni ha timi Haʻakame. Ko e taki tau eni ʻaho ni. Haʻavatifale. Kole atu. ʻIo. Mālō, mālō tamaiki, mou tuʻu maʻu ai pē kalate taʻahine ʻo screen homou hingoa. Mou kiʻi tātā ke tafaʻaki e teniti ko ē. Ke ala atu taʻahine ʻo screen homou ngaahi hingoa ʻi heʻetau team list. Mālō. Ē? Ko eni, tuʻu maʻu ai. ʻIo. Muʻa Saints. Please. Make your way inside. Kole atu ki he Muʻa Saints. Kātaki lava mai ki loto ni. Ke fakahoko ʻetau keimi. Ka hili pē hono screen ʻetau timi, kātaki atu e kapiteni ke fakamaau, ke tosi ʻetau koini, ke mahino e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Muʻa Saints, mau tali atu. I think they're coming. Are you gonna pull them? They haven't screened yet. 18. ʻIo. ʻOleva, ʻoleva, tali mai ē. ʻAu sio ē, ʻau ē. Malaʻe indoor. ʻAlu pō maʻu meʻa team list ē. Ko te kata mai. ʻIo. Mou pasipasi mai timi ko ia e kau Sangato pea mei Muʻa. Mālō tamaiki. Kapiteni ena. Uea, ne taki mai timi ko ia e kau Sangato pea mei Muʻa. Ka hili pē pea mou mālie atu pē ko homou teniti ke screen kimoutolu he tokotaha e kau ngāue ko ē meʻa mei he. Timi ko ē ʻa Muʻa ʻoku nau kei monūʻia ʻoku ʻi ai e kau tangata matuʻotuʻa ʻoku nau kei hulunui mai ai. Nau fakafofongaʻi ʻa Tonga ni he Mate Maʻa Tonga, ʻElene Vola, Vaivalo Tuʻakalau, mo e niʻihi ko ia. Neongo naʻe ʻikai ke ola lelei e ō feʻauhi, ka ʻoku tau fakafiefia ʻoku nau kei ʻasi mai pē, hono poupouʻi mo teke talēniti ʻetau fānau. He timi ko Alapaha, ʻoku ʻi ai e kau tangata naʻe fiu feinga ki he meʻa, ko Sosiua Tavake, mo e kau tangata. ʻoku nau poupou mai heʻetau TV mo ʻetau feʻauhi he ʻaho ni. ʻOatu ai pē kole kiate kimoutolu. Ko e kau tama ko ena ko ē, ko e toko tolu pē ʻoku fiemaʻu ke ʻi loto hena he tēniti. Ko e toenga, nofo ʻi tuʻa he tēniti, pe ko kō. Ko e toko tolu pē, toko fitu. ʻA e kau talifaki. Lapaha, kātaki, tatau pē pea mo muʻa. Toko tolu. Toko tolu pē ʻetau kau ʻōfisiale, pea toko fitu ʻetau kau talifaki pea mei tuʻa. Mou kātaki. ʻIo. Kapau ʻoku ke lava mai ko ē ʻoku ke lavea, outside the tent. Pea kapau ʻoku haʻu posi ʻo tau, under the blue gum tree. Pea ko eni kuo tosi e ongo kapiteni ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai pea mo fili e malaʻe mo e tafaʻaki te na kamata mai pea mei ai. Houʻeiki pea mo hotau kāinga, ʻi he tafaʻaki ko ia ki he indoor stadiums, ʻoku ʻi ai e kau Naite pea mei Lapaha. Ka ʻi he tafaʻaki ko eni ki he malaʻe soka, ʻoku maluʻi atu ia ʻi he timi ko ia ʻa e kau Sangato pea mei Muʻa. Kātaki e kiʻi leka ko ena ʻi loto. Where's your daddy? Please. Kātaki, ko kimoutolu ko ena ʻoku ʻi ai e meʻa ʻaka, timi ʻa Pātangata, pea mo e timi ko ia ʻa e Broncos. Kātaki ʻo fakafoki mai ʻetau meʻa ʻaka ki heʻetau fakahoko ʻaki ʻetau vaʻinga. ʻIo, mālō ʻaupito Kafa. Tali pē, tali kātaki e meʻa ʻaka. Pea ko e tau ena ʻoku tau fiu tatali ki ai, ko e tau ena ʻoku tau ui ko e mini state of origin. ʻA e tau ʻa e ongo kolo kaungāʻapi. Taimi. Ui he fakamaau, ʻalu atu, kick off māʻolunga atu ia he timi ko e Muʻa Saints. Tali lelei mai ia. Faingamālie ʻi he houa ni. Ko e ongo timi kaungāʻapi, Lapaha Knights mo e Muʻa Saints. Kau foki e Muʻa Saints ʻi he tauhi e ngaahi sila ʻi he ngaahi taʻu lahi. Fika valu ena ʻa e Muʻa Saints. Tēkoloʻi ʻa e Lapaha Knights. ʻUnu mai. Tēkolo hono ua. Tautea e timi ko e Muʻa Saints. Ki ko e tali ko ē ki ʻolunga ki he kia. Mou Paseka. Matokanga tupe. ʻIo, tuku mai pulu ki tuʻa ki heʻenau fēsi. Pili ʻa e kapiteni, ʻaka mai ki tuʻa. ʻAkahi mai ki tuʻa, haʻu ia ʻo ʻauti ko Ko Juni Fale. Tepi pulu. Tuku mai ki tuʻa. Malakai Paseka. Hangatonu ia atu ka tali lelei ia ʻo tuku ki lalo. Kei kamata. Langa atu ka kuo homo e pulu ia pea mei he nima. Homo e pulu ia mei he nima e hafe ko ia ʻa e Lapaha Knights, Sitani Kautai. Kae kehe. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu, sikalamu ko eni vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Sikalamu ko eni vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Hafe, tuku mai ki tuʻa, laku mai ki heʻenau sekeni, kuo ʻosi konga ua atu ʻenau seti ʻenau tautuʻa. Tuku mai ki heʻenau, ki Leone Pouono. Kae tali lelei ia, tuku hifo ki lalo. Leone. Tuku hifo ki lalo he fika ono ko ia ʻa Lapaha. Tonu Poteki. ʻIo. Tautea he fakamaau ia ʻa Lapaha Knight. Tonu Poteki. Fili ai ʻa e Muʻa Saints ke nau ʻakahi ki tuʻa. Tuku mai heʻenau fesi ki tuʻa. Sefo Sete. Nau hafe ia ki he ʻaho ni. Sefo. Tuku mai ki tuʻa. Makaʻi mai ia ʻe Sione Pomale. Tepi ʻo lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau fika 20. Tevita Taimani kae tuku hifo lelei ki lalo. Laine mita 10 ki he laine tataʻo ʻa e Lapaha Knights. Fepolepoleʻi ʻaupito he ko e ongo timi kaungāʻapi eni. Tuku mai ki heʻenau fika valu, Sione J Fukofuka. Ngatanuʻi atu kae tuku hifo ki lalo. Fika 17, Filia Felemi. Feinga ke ne ʻohofi atu. Mita 5 ki he laine tataʻo. Hafe, tuku mai ki tuʻa. Nau fika ono. Kesa ʻAnau. Feinga ke ne hangatonuʻi atu kae tautea ia fakamaau ia. Ko e toi, pe ko e fakafaingataʻaʻiaʻi. ʻOku ui e meʻa ko ia ko e cross cut, ko e toitoi. Kae kehe. Juni. ʻUnu mai mei Lapaha Knight, ke ne hanga ʻo tuku mai pulu ki tuʻa. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu ai pē ia ʻo ʻauti mai ki he laine, vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita ʻe 22. Ko e konga kelekele pē eni ʻa Lapaha, fai ai ʻa e vaʻinga ko eni. Hangē ko e lave ʻanenai, ko e ongo fonua kaungāʻapi eni pea ʻoku fepolepoleʻi ʻaupito, ʻaupito pē ia. Tepi ia, Lapaha. Monu Paseka, mono atu ki mui. Monoʻi atu ki mui ki he taha ʻenau kau foueti. Tuku mai. Toʻo lelei pē ia ʻe Sifalatu Niupulu. Lakuʻi atu ki tuʻa. Kia Sili Sole. Sili, tepi mai ki mui. Laku atu ki tuʻa Malakai. ʻOsi ʻasi hifo e taha ʻenau kau second row ʻanautolu ʻi loto. Ofi ʻaupito mai ki he laine vaeuangamālie. Ofi ʻaupito mai ki he laine vaeuangamālie ʻo e malaʻe. Tepi monoʻi atu ki tuʻa. Ki he tafaʻaki laine ʻauti ki kō. ʻA ia kuo ʻosi ʻasi hifo ai ʻenau Tonu Poteki. Ka ne tukuange mai pulu, offload mai pē ia ʻi ʻolunga, kae ke maʻu lelei ia ʻe Kiko Falemaka, kae homo e pulu mei hono nima. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. ʻA ia ko e sikalamu ko eni ʻi he laine mita 10, konga kelekele ʻa Muʻa Saints. Konga kelekele ʻa Muʻa Saints. Fakahoko ai ʻa e sikalamu ko eni, pulu ʻa Sefo Sete. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Saia Leha. Kae vave pē hono puke hifo ʻi tuʻa, kae laku mai ki tuʻa. Tukuʻi mai ki heʻenau fika 14, kae pehē fakamaau ia. Pehē fakamaau ia naʻe ʻI he timi ko ē ʻa e Lapaha Knights, ʻoku ʻi ai ʻa e Falakiko Falemaka, Sitani Kautai, Monu Paseka, Sirius Harvard Fale, pea ko e kapiteni ia. Knock on ʻa e timi ia ko eni ʻa e Lapaha Knights. Kae ke maʻu lelei ʻe he Muʻa Saints ʻenau fika 14, ko Sione Pōmale. ʻE mole pulu ia ki he Lapaha Knights. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Lapaha. Sifa Latuni Pulu. Toʻo e pulu. Tolongi atu ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa kuo ʻosi seti hifo tafaʻaki ki kō ki he laine ʻauti tafaʻaki fakatonga. Aʻu ki heʻenau kapakau. Feinga ke ne leleakiʻi hifo, toki taliʻi lelei ia, tuku hifo ʻi lalo. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo. Timi ʻa e Muʻa Saints. Mono mai Juni. Tukuʻi mai ki tuʻa kae pukeʻi lelei mai pē he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Tuku hifo ki lalo. Mita ʻe 3 ki he laine tataʻo. Tepi. Sifa Latuni Pulu, toʻo e pulu, monoʻi mai ki mui. Sifa. Hano tolongi fakalaka mai ia ki tuʻa ʻe Sili Sole, maʻu lelei ia heʻenau senitā. Kae vave ʻaupito pē hono ofi mai he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Pukeʻi lelei mai he Muʻa Saints. ʻA ia ko e tēkolo fakaʻosi. Tēkolo fakaʻosi. Tukuʻi mai ki mui, Sili. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe heʻenau senitā kae hapoʻi lelei ʻe Juni. Na fakatōpuna lelei pē ki ai kae toʻo lelei hifo ia ʻe Juni e pulu. ʻO ne tokoto atu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Laisa ʻIlaiū, pea mo Pame Uhi. Fuofua poini ia kuo fokotuʻu ki he papa tohi kai. Muʻa Saints, ʻi he feʻauhi ʻo e ʻaho ni. ʻI he head coach, ʻoku ʻi ai ʻa Haʻu ai ko e kapiteni e timi ʻa Alapaha. Haʻu ia ai ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Ko e fuofua kai ia kuo tohiʻi ki he papa tohi kai. ʻUnu mai ʻa Roy Kulu, ko e leʻo kolo ia ke ne fai ʻa e ʻaka fakahū ko eni. Roy, fokotuʻu ʻa e pulu, holomui mai. Maluʻi ʻe he timi ʻa e Muʻa Saints ʻa e tafaʻaki ʻulu pulu kamu. Kae maluʻi mai e tafaʻaki fakahahake. Timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. ʻAkahi māʻolunga ia ʻo hū. ʻUnu kaikai ʻo ono ki he noa. Ono ʻa Lapaha Knights, ki he noa ʻa e Muʻa Saints. ʻAlu kaikai, ono ki he noa. Pea ko e fuofua poini ia kuo fokotuʻu ki he papa tohi kai ʻi he ʻaho ni. Fakafoki mai fakamaau ke nau kick off mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Ko e pulu ʻa e Muʻa Saints. ʻI he vahaʻa ko ia timi ko ia ʻa e Lapaha Knights, pea mo e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻAkahi māʻolunga mai. Hapoʻi mai he timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. Kiko Falemaka. Hangatonuʻi mai. Veloʻi atu ki he taha ʻenau kau second rowers. Fika 10, Malakai Paseka. Tuku mai ki mui. Laku mai ʻenau kau tautoʻa. Pukeʻi ne lifo pē fika 8, kae toe fute pē ʻa ʻo falaka mai, aʻu mai ki he laine halfway tonu. Kiko, pukeʻi lelei fua Kiko, tuku hifo ai ki lalo ʻi he halfway tonu. Kiko, tepi mai, toʻo lelei pē ia Sifa Lātūniupulu. Laku atu ki tuʻa, Juni. Tukuʻi atu ki he tafaʻaki laine ʻauti Kiko, kae puke lelei hifo ia ʻe he timi ʻa e Muʻa Saints. Tepi, tuku mai ki mui. Leleakiʻi atu ʻe heʻenau fika 19, ko Sāteki Mahe. Tuku hifo ai ki heʻenau sikalamu. Ko e sikalamu ko eni ʻi he laine mita 22 tonu, konga kelekele ʻa e Muʻa Saints. Ko e timi ko ia ʻa e kau Naite, ko e timi ko ia ʻa e kau Sangato, ʻoku ʻikai ke toe tuʻu kehekehe ʻa e ongo teuteu ʻa e ongo tangata ko eni. Pulu ʻa e Muʻa Saints. ʻA ia taimi tatau pē, pulu ia timi Muʻa Saints. Sefo Sete, tuku mai ki tuʻa. Lakuʻi mai ki heʻenau fesi. Hangatonuʻi mai kae taliʻi lelei pē ʻo tuku hifo ki lalo. Juni. Tepi mai ki mui. Sefo. Laku mai ki tuʻa. Ki heʻenau tautoʻa tolongi, fakalaka mai ki heʻenau kapakau kae hekea e kapakau ia. Laki hekea mai pē ʻa Tēvita Taimani ia ʻoku teʻeki ke ofi mai e pulu kae ʻalu e pulu ia ki ʻolunga. ʻIkai ko ha paasi lelei. Pulu ʻa e Lapaha Knights. Pulu ʻa e Lapaha Knights, Sili. Keli e pulu ki loto. Mono atu e pulu ki loto Sili. Toʻo atu ia ʻe Sefo. Laku atu ki tuʻa, Juni. Tuku atu ki heʻenau centre half. Tolongi fakalaka atu ki heʻenau kapakau kae homo e pulu, ʻikai ko ha tolongi lelei, ʻikai ko ha paasi lelei eni. Kae homo e pulu mei hono nima. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa e Muʻa Saints. Timi eni ʻa e Lapaha Knights ki he ʻaho ni. Kiko Falemaka, Sitani Kautai, Monu Paseka, Juni Fale ko e kapiteni ia, Toto Manisela, Tonu Pōteki, Sili Sole, Peni Huavi ko e vice captain, Sifa Lātūniupulu, Malakai Paseka, Paea Sauaki. Pehē foki kia Soni Halafi mo ʻAleki Manuhaʻapai. Foki mai vaʻinga. Maʻu e pulu ko e Muʻa Saints, tuku mai ki tuʻa. Ki heʻenau fika 20, Sunga Samoa. Fakamolemole, Tēvita Taimani. Toʻo mai pulu. Mono mai, Sefo. Hangatonuʻi mai ki loto ki heʻenau taha ʻenau kau second rowers. Ka ʻoku malava lelei pē ʻo taliʻi he toko ua. Tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe vaoangamālie, fili ʻa Felemi. Tuku mai ki heʻenau kau tangata lele pulu. Tuku mai ki tuʻa. Sai ʻa Leha, mono atu ki loto. Pehē foki ko Vaivalo Tuʻakalau. Kau tangata lalahi ia ʻo e timi, tau kau fakataha ʻi he fatongia ʻaho ni mei he fakafofongaʻi ʻo e Muʻa Saints. Mono mai ki tuʻa, kia Sefo. Tuku ange mai kia Tēvita Taimani kae pukeʻi lelei fakalaka mai e vaʻinga he taimi ni. Kei fute pē ʻa Tēvita. Ka kuo homo e pulu ia mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima, tautea e fakamaau ia. ʻIkai, ʻunu mai ki heʻenau sikalamu. ʻAi, ʻikai, tautea eni. Tuʻutuʻuni fakamaau ke tepi. Mole e pulu ia ki he timi Alapaha Knights. Timi ʻa e Alapaha Knights. Hangē kau ko Toto Manisela. Tepi. Tepi pē ʻene lele ʻaki mai ki loto kae taliʻi lelei pē ʻo tuku ki lalo. Tepi Lapaha, lako atu ki tuʻa. ʻOsi ʻasi hifo ʻi loto ʻa Ray Sikulu ia. Puke tuʻu atu ai pē he timi ko ia ʻa Lapaha. Tuku hifo ki lalo. Lako atu ki he tafaʻaki line out ki kō, maʻu lelei heʻenau kau lele pulu. Fakafoki mai ki loto. Vave ʻaupito ʻa hono tēkoloʻi lelei. Puke hifo ki lalo. Kiʻi tami loi pē ʻenau fika ono. Hangē kiate au ko Tonu Pōteki ia. Tautea e fakamaau. Mālie ʻaupito ʻa e kiʻi founga. ʻAkahi mai Juni. Haʻu māʻolunga ia ʻo toki ʻauti ia. Pulu ia ʻa e Lapaha Knights. Leone. Mono mai pulu kia Monu Paseka. Monu, tepi pulu. Tuku mai ki tuʻa. Lako atu ki loto ki heʻenau kau tautoʻa. Sāteki Mahe. Kae taliʻi ia, homo e pulu ia mei hono nima. Mole e faingamālie ki he Muʻa Saints. Ko e vaʻinga ʻoku nofo holo pē ʻi he konga kelekele ʻa e Muʻa Saints ʻi he sikalamu. Sikalamu ko eni, mita 10 ki he laine tataʻo. Ko e pulu ʻa e Muʻa Saints. Tolonga e pulu ki loto, Sefo. Tō lelei pē, tukuʻi atu ki tuʻa kia Vola. ʻElani Vola, tuku atu ki tuʻa, lako atu ki heʻenau senitā, ʻosi ʻi ai mo e timi ia ko eni ʻa Lapaha. Tau hoaʻi, lōuaʻi atu. Tuku hifo ai ki lalo. Ofi mai e vaʻinga ia ki he laine mita ʻe 22 pē, konga kelekele ʻa e Muʻa Saints. Tō lelei pē ʻa Pini ʻOkusi. Tuku mai ki loto. Tepi mai. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. Tolongi fakalaka mai ai, ʻikai ke maʻu lelei ia heʻenau kapakau, Tēvita Taimani. Kae mafua hake pē ʻo toki pukeʻi lelei hake ʻe Sitani Fukofuka. Kae tautea e fakamaau ko e shoulder pe ko e fili ʻa e timi ʻa e Muʻa Saints, Sefo Sete ke tuku mai ki tuʻa. Tautea. Tautea ko eni he mita ʻe 5, mei he laine halfway. ʻAkahi māʻolunga mai ki tuʻa. ʻAi pulu ʻo ʻauti laine mita 10. Vahaʻa mei laine mita 22. Tepiʻi pē ia ʻe Sione Pōmale, feinga ke ne ʻohofi hangatonu atu kae tēkolo lelei pē ʻo pukeʻi ki lalo. Sione Pōmale. Tepi, toʻo mai ʻa Sefo. Tolongi mai, kuo ʻosi leleʻi atu. Mo ka ne toe tukuange, offload mai pē pulu ki ʻolunga. Maʻu lelei ia ʻe Sione Pōmale, toe feinga ke ne leleʻi atu kae taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo. Sefo. Pasi mai ki tuʻa. Ki Tamiloi, kuo ʻosi ʻalu hifo e tau hoa ia. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau tau tuʻa. Monoʻi atu ki heʻenau fika nima, tuku atu ki heʻenau senitā, ki heʻenau kapakau. Kuo ʻosi taivaʻi hake ai pē ia ʻe Kesa ʻAnau. Kesa ʻAnau. Taivaʻi hake ai pē ʻe Kesa ʻo Tataʻo. ʻI he tuliki fuka faka-Tonga Hahake. ʻUnu hake e kai ʻo tohi ʻi he papa tohi kai kuo 4 ʻa e Muʻa Saints ki he 6 ʻa e Lapaha Knights. ʻOku ʻilonga e taukei, e kau faiako, niʻihi ʻoku nau tokoni mo hono teuteu mo hono tanumaki e talēniti ʻetau fānau. Feinga ia Sefo. Sefo Sete, ke ne fakahoko e ʻaka fakahū ko eni. Mita ʻe 2 ki tuʻa mei he laine ʻauti faka-Tonga. Ki mita ʻe 10 mei he laine mita ʻe 22. ʻAka faingataʻa eni, fakahoko ʻe Sefo Sete. Maʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Manga e 14 ki he tafaʻaki, teuteu ke ʻalu atu ʻo ʻaka he pulu. Mānava. Hanga ki he kolo, take a breath. Hanga mai mui. ʻAlu atu. ʻAkahi hangatonu atu ia. ʻIo, ʻakahi. Lalo pē, ʻo ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai ko e 6 ʻa e Lapaha Knights ki he 4 ʻa e Muʻa Saints. Malumalu lelei ʻa e ʻaho ni mei he malaʻe ʻakapulu Funga Mana Moʻui ʻAtele. Ko e feʻauhi ʻa e vahefonua Tongatapu ki he ipu ko ia ʻa e kautaha Digicel. Fakamālō ia pē pule kau mai kau ngāue Digicel ʻi he sponsors ki hono fakamafola ʻetau vaʻinga mei he kamataʻanga ʻo e feʻauhi ni he ʻaho ni, te tau fononga atu ai pē mo muimui atu ʻi he meimei ke uike 8. Jenny, ʻakahi mai pulu. Tuku atu ki mui. Toʻo lelei mai he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Nau feinga ke nau hanga ʻo ʻohofi mai. Feinga ke ʻohofi mai ki tafaʻaki ki loto, kae taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo. Toʻo mai heʻenau taha ʻenau kau fōueti, lele pulu. Nau tuku mai ki mui. Hafe, Sefo. Ki Tamiloi pē ka ne monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau tau tuʻa. ʻOsi ʻi ai ʻa ʻenau leʻo kolo. ʻOsi fakatokolahi mai ʻenau leʻo kolo. ʻEpeli Manisela. Kae pehē ʻe he fai fakamaau ia. Naʻe forward pass. ʻOku ʻikai, kole atu ke mou fakaʻaongaʻi pē ha ngaahi lea ʻoku feʻunga, mo fakaʻapaʻapa ki heʻetau kau ngāue ko ia. Ko e lavea ʻi loto, tokangaʻi ʻe he sport trainer. Ko e lavea ko ē ʻi tuʻa mo e fiemaʻu tepi, ko e meʻa ia ʻa e kalapu. Kole ai kia moutolu, tatau kotoa pē ngaahi kalapu, mou fakatokangaʻi ange, fai pē ʻetau fiefia e pasipasi. Sili. Mou fakaʻaongaʻi pē ha ngaahi lea ʻoku tau. Monoʻi ki loto. Laku mai pulu ki he Lapaha Knights. Kei fute pē ʻo Peni Huavi. Peni Huavi. Monoʻi atu ki tuʻa. Laku mai ʻe he timi ko ia ʻa Lapaha Knights ki tuʻa. Ki he tafaʻaki laine ʻauti ʻeni ko. ʻAi kuo ʻosi ʻalu hifo ʻene vaʻinga, ʻalu hifo ʻene vaʻinga ia ki he laine mita 22. Tukuʻi mai ki loto kia Mamaloa Taiamoni. ʻOkei, puke tuʻu pē timi ʻa Muʻa Saints. Laku mai ki loto. Peni Huavi. Feinga ke ne hū ʻi hangatonu atu kae taliʻi lelei atu ki lalo. Ofi ʻaupito mai vaʻinga laine mita 10 ʻeni. Sili. Kiʻi tolongi fakalaka mai ki heʻenau senitā kuo ʻosi ʻi ai ʻenau kapakau. Fika 17 maʻu fonokalafi. Ne feinga ke ne lele ʻaki atu ki kō, kae mālohi ʻa hono tekeʻi mai he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints ki tuʻa ki he laine ʻauti ʻo ʻauti. Mole e pulu ia ki he timi ko ia Muʻa Saints. ʻE lau ai ʻa Tepi. Tepi, toʻo pē he taha ʻenau kau ʻElene Vola. Tuʻu foki mui. Taliʻi lelei pē he timi ʻAlapaha. Kei fai pē vaʻinga ʻi loto, he loto laine mita ʻe 22. Tepi ia kae fakafaingataʻaʻia he timi ʻAlapaha, tautea he fakamaau. Timi ʻAlapaha. Fakafoki mai ki mui. Maʻu pē hangatonu ki he loto kolo kae mamaʻo mai ʻi he laine mita ʻe 22. Sefo, ʻakahi mai ia ʻo ʻikai ke ʻauti. ʻIo, ʻakahi mai ia ʻauti lelei. ʻO ʻauti lelei he laine mita 10 tonu. Laine mita 10. Timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Nau fakahoko Tevita Taimani. Monoʻi atu ki loto. Monoʻi hangatonu atu ki loto kia Ngāleaʻaetoa. Tuku atu ki heʻenau kau lele pulu, ʻi heʻenau kau fōueti. Palu Toakalau, ka taliʻi lelei pē tuku ki lalo. Mono atu ki tuʻa. ʻOsi ʻasi hifo ʻa Peni ʻOkusia. Kae vave ʻaupito hono tauhoaʻi, tuku mai ki mui. Toʻo heʻenau fōueti. Tamiha ho. Hokaʻi hangatonu atu pē ia ki muʻa. Laku mai ki tuʻa. Sefo. Tukuange atu ki heʻenau senitā kuo ʻosi tuʻu mai ʻenau kapakau. Ko e puke pulu ia ʻe heʻenau senitā ʻi loto. Kae kehe. Tepi, Sefo. Tolongi mai ki mui. Maʻu ia heʻenau fika ono kesa ʻanau kae kamata ʻaka kuo vave ʻaupito mai ʻa e tauhoa ia. Tui fai pē ki lalo. Kae tepi ai timi ʻAlapaha. Tepi e timi ʻAlapaha Knights. Tui foki lalo. Juni. Toʻo lelei pulu kae homo e pulu ia mei hono nima. ʻOsi tepiʻi mai haʻu ki tuʻa. Kamata fakalaka mai ia mei hono nima. Tuʻutuʻuni ai he fakamaau ia. Ke sikalamu. ʻA ia ko e sikalamu ko eni he vahaʻa ia ʻo e timi. ʻIo, pulu ia ʻa e Muʻa Saints. Pulu ʻa e Muʻa Saints. Kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga koeʻuhi ko e tokotaha ʻi he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻO Tonga tangutu ʻi he loto malaʻe ʻoku fai e ngāue ki ai. Nautolu nau tokangaʻi he kau lavea ʻi he vaʻinga. Kae kehe. Taimi tatau pē ʻoku hū atu pē mo e ngaahi fetongitongi. Sikalamu ko eni he vahaʻa laine mita 10 mo e laine mita 22, konga kelekele ʻa e Lapaha Knights. Maʻu hangatonu ki he fuʻu pou fakatonga, fakatokelau ʻo e kolo. Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻa e laku mai ʻenau hafe. Toʻo lelei ia heʻenau fika 14, Sione Pōmale, kae homo e pulu mei hono nima. Mole faingamālie ia ki he Lapaha Knights. Tepi mai ʻa e Lapaha Knights. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti. Leleakiʻi mai kae tēkoloʻi lelei ia, tuku hifo ki lalo. Kae kehe. Tukituki mai ai e timi ia ko eni ʻa Malakai Paseka. Lelei hangatonu mai, kae toʻo lelei atu e pulu ia, Tonu Poteki. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻenau senitā, kuo ʻosi tali lelei mei ai Sifa Latuni Pulu. ʻIkai ke, ko Rahul. Ko e tui pē ko e tokotaha muli eni ko Rahul. Monoʻi lelei atu ki ai kae taliʻi lelei atu ki lalo. ʻO aʻu mai vaʻinga ki he laine mita 10. Tepi. Toʻo mai he tami half ʻa e Lapaha Knights. Tepi ʻo tukuʻi mai ki tuʻa. Tolongi fakalaka mai kia Juni, ki heʻenau kapiteni. ʻOsi kolosi atu ai. Ko e tui pē ko Tonu. ʻIkai. Ko Malakai Paseka. Malakai Paseka. Ki tolongi mai kia Kiko Falemaka ʻo ne fakatōʻi atu ia, maʻu lelei mai pē ia ʻe he taha e kau tautuaʻa ʻa e Muʻa Saints. ʻA e Muʻa Saints. Pea toe vave atu pea mo e tau hoa ki ai. Toʻo lelei mai heʻenau leʻo kolo. Fika 15, Roy Sikulu. Holoholo tangata ʻene kolosi mai ki loto kae fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻIo, tautea, ko ia ko hono fakafaingataʻaʻiaʻi. Fakafaingataʻaʻiaʻi ʻo e vaʻinga. ʻUnu mai ai ʻa e Muʻa Saints, tuku mai e vaʻinga ki loto. Teketeke mai ai ʻa e vaʻinga ki muʻa, ki he maaka. Tuku mai ki loto. Ko e fika 14 ko ia ʻa e Muʻa Saints. Sione Pōmale, kae tautea he fakamaau ia. ʻOsi leleʻi hangatonu atu pē ia ʻe Sione ki muʻa. Ko e ongo Sione ena, Sione Pōmale mo Sione Fukofuka. Ko e ongo tangata lele pulu mālie eni. Tekeʻi mai ki mui. Tukuangeʻi mai, tolongi hangatonu mai ki heʻenau Muʻa Saints. Toʻo lelei ia ʻe ʻOtu Muʻa, Tuʻifua. Monoʻi mai ki he taha ʻenau kau lele pulu, ʻo ne feinga ke ne ʻohofi atu e laine tataʻo. ʻOhofi atu pē ki he laine tataʻo. Fiemaʻu ia ke talanoa pea mo e kau fakamaau tokoni. ʻA ia naʻe knock on. ʻIkai. Fakafoki mai pē ia ke nau toe tepi. Tepi e timi ʻa e Muʻa Saints. Toʻo lelei pē ia mono atu ki he taha ʻenau kau tautuaʻa. Saia Leha. Feinga ke ne hangatonu off. Maʻu e hangatonu ki he loto kolo. Tautea e fakamaau toe kamata foʻou. Tautea e fakamaau ko e fakafaingataʻaʻiaʻi. Tepi ai ʻa Filia Felemi. Feinga ke ne tepi pē pea hangatonu atu. Feinga ke ne hangatonuʻi atu e laine tataʻo. ʻOsi seti atu ʻa Muʻa Saints e tafaʻaki ki heni. Pea toʻo lelei pē ia ʻe ʻOtu Muʻa Tuʻifua. Toʻo lelei pē ia ʻe ʻOtu Muʻa Tuʻifua kae homo e pulu mei hono nima. Tepi vave pē ʻa Lapaha, fakafoki mai fakamaau ke nau tepi foʻou. Tautea e fakamaau, timi Muʻa Saints. ʻAnge faingamālie he Lapaha. ʻE talia ki ʻolunga. ʻO ia, ʻomi e faingamālie ia maʻa e Lapaha Knights. ʻIkai ke toe toko tolu. Ko e toko ua pē hū, kae talitali leva mo e toenga ʻi tuʻa. Ke toki fakahū kimoutolu he kau ʻōfisiale. Ko e ui atu pē ʻAkahi ē ki tuʻa. Fetongi. Hā e vave taha. Tepi. Lapaha. Hū mai ki tuʻa ka ʻalu atu ʻetau kau fetongi. Tatau pē ʻi he timi Muʻa Saints. Pea mo e timi ko ia ʻa Lapaha Knights. Tepi. Tuku mai ki tuʻa. Ko Peni Huavi. Ko e Samsoni Halafi he taimi ni. Tuku hifo ki lalo. Tepi. Soni. Tuku mai ki tuʻa. Nounouʻi mai ki he taha ʻenau kau tautuaʻa. Ka kuo ʻosi taliʻi lelei Leone Pouono. Mahino pē naʻe ʻi ai e kiʻi toi ai, pe ko e fakafaingataʻaʻi ai. Ngaahi tali ko ena ko ena fakahoko. Pau, tuʻutuʻuni fakamaau. Fili ai ʻa Muʻa Seini. ʻAi, tautea ai e timi Alapaha. Sefo Sete. Ke ne fai ai ʻaka fakahū. Fakamolemole. ʻAka kelekele. ʻAka lelei mai ia. ʻAkahi mai ia ki tuʻa. ʻAka lelei ia e pesi ko ia e timi ko ia e Muʻa Seini. Maaka ai ʻa e timi ko ia e Muʻa Seini. Pā mei ʻuhi. Timi ko ia e kau. Sione Pōmale, tepi e pulu. Timi ko ia e kau Sangatō. ʻI he tau matuʻaki fepolepoleʻi moʻoni. ʻI he vahaʻa e ongo kalapu. Sione, tepi e pulu. Monoʻi ki toe leleʻi hangatonu atu ai pē ia. Leleʻi hangatonu atu ai pē ia ki muʻa, ʻOtu Muʻa Tuʻifua. Toʻo mai pulu, toʻo e pulu. Tolongi fakalaka ki loto, Sione Fukofuka. Feinga ke ne hanga tukiʻi hangatonu atu kae ʻosi tēkoloʻi lelei mai he toko tolu. Tuku mai ki mui. Fakalaka mai vaʻinga laine mita 10. Konga kelekele ʻa e Lapaha Knights. Kiʻi lakulaku atu e tau toʻa ko ia e Muʻa Seini. Ko Sefo Sete naʻa kuo ʻosi tuʻu senitā mai he tafaʻaki ki tuʻa. Tuʻutuʻuni fakamaau. ʻIa, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku fai ki ai ʻa e vakai. ʻI he timi ko ia e Muʻa Seini. Ko e tau mātuʻaki fepolepoleʻi, hangē ko e ko ʻetau ongona. Koeʻuhi ko e ongo fonua kaungāʻapi, pea ʻoku nau fuʻu feangai ʻaupito ʻi he anga ʻenau tupu hake. Kae kehe. Faingamālie eni maʻa e timi ʻa e Muʻa Seini. Tautea. ʻAkahi lia pē ia ʻe Kueʻa Mafua ki tuʻa. ʻO ʻauti. Maaka ia timi ʻa e Muʻa Seini. Tuku mai pulu ki loto, Sitaleki Fukofuka. Tepi. Feinga ke ne hangatonuʻi atu ki loto. ʻOku ʻunu ai pē pea mo e konga kelekele. ʻA ia ko ia ko e vaʻinga mātuʻaki fepolepoleʻi ko eni. Ko e vaʻinga he miniti ʻe 10 ko eni kuo toki ʻosi. Nofonofo pē he konga kelekele ko ia Lapaha Knights. Mālie ʻaupito ʻa e fetukuaki holo ʻa e vaʻinga ni. Mahino ko e ʻoho kae ʻosi ʻalu hifo e pulu kae kamata. ʻAkahi atu ia, tolongi mai ia kae ke maʻu lelei. Sokosoko atu ai pē ia ʻo ʻova. ʻIkai ko ha paasi lelei, kae pehē fakamaau ko pulu ia timi ko ia kau Naite. Paasi muʻa ia. Kole atu ki he houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua. ʻE anga kiʻi pasipasi mai ongo timi ʻoku nau vaʻinga ʻi loto he taimi ni. Mālō. Sikalamu ko eni he vahaʻa laine mita ʻe 22, mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakatonga. Pulu ʻa Lapaha Knights. Toʻo pē ia ʻenau ʻI he malaʻe ko ia ʻi he Indoor Stadium. ʻA ia ko e timi ʻa e Lapaha Knights, mono atu ki mui. Ko timi ko ia Haʻateiho, ʻi he under 18 boys, ka hili ko ia, ʻe hoko atu ai e under 18 boys, ʻa e timi ko ia ʻa e Kolofoʻou Lions, pea mo e timi ko ia ʻosi ʻalu hifo e timi ia ko ia ʻa e Lapaha Knights. ʻAkahi fakatoko mai ki he loto laine, tataona, tuku taufetuli mai ki ai. Kae homo e pulu ia. Mālie ʻaupito ʻa e lakulaku hifo ʻa e tautoʻa ko e timi ʻa e Lapaha Knights. Kau hifo ki tuʻa ki heʻenau sekeni, ki heʻenau senitā mo ʻenau kapakau. Mahino ko e ongo tangata lele ʻa e timi. Kiʻi fakatoʻi ki mui ki he loto laine tataʻo. Mafua lelei hake pē pulu ia maʻu kae tēkoloʻi mālie ʻe he leʻokolo ko ia ʻa Moa Seno, homo e pulu mei hono nima ʻoku teʻeki aʻu ia ki he kelekele. Kae kehe. Lī atu pē pulu ki tuʻa he Moa Seno. He Lapaha Knights kātaki. Ki he laine ʻauti. Sitani Kautai. Tolongi mai ki loto. Tonu Poteki. Tepi. Lī hangatonu mai kia Soni Halafihi. Taliʻi lelei ia tuku mai ki mui. Mita ʻe 3 ki he laine tataʻo. Tonu Poteki. Tami hafe. ʻUnu mai. Mita ʻe 1 pē pea aʻu ki he laine tataʻo. Kiʻi tami loi pē ʻenau tami hafe ka ne tokoto atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻO toe aʻu ai ʻa e Lapaha Knights ia. Pea hangē ko ena ʻoku lave ai ki ai ʻanenai ko e kau tangata matuʻotuʻa eni. Meimei maʻu ʻe nautolu ʻa e fakakaukau lelei ʻo e timi. ʻUnu mai foki ʻa Tonu Poteki ia ʻo tami hafe. Pea ko ʻene fakatokangaʻi e kiʻi kepi ko eni ʻo ne hōfi atu ai pē ia laine tataʻo. ʻO foaki pē he fakamaau ia e tataʻo ki he Lapaha Knights. ʻUnu hake pē taukai ʻo 10. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Naʻe ʻikai ke toe fakatokangaʻi ia he timi ʻa Toloa, kae hamusi mai ia he timi ʻa Naite. ʻAkahi ia hū, ʻunu hake e kai ia 12 ki he 4. 12 ki he 4. 12 ki he 4. Fakafoki mai fakamaau ke nau kick off mei he vaeuanga mālie. Tau kasete ʻo e ʻaho ni. Tau kasete ʻo e ʻaho ni. Vahaʻa ʻo e Muʻa Saints pea mo e Lapaha Knights. ʻUnu mai timi ʻa e Muʻa Saints ke nau kick off mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Sefo Sete. Lapaha, ʻo ia. ʻOku mai ki tuʻa Manu, ʻoku mou kau tokolahi moutolu. ʻUnu atu. ʻAkahi. Tokolahi. ʻAkahi māʻolunga mai. Toʻo lelei foki pē ia ʻe Sifa Lātūnipulu. Hangatonuʻi mai kae taliʻi lelei tuku ki lalo. Falaka mai vaʻinga he laine mita ʻe 22, konga kelekele ko ia ʻa e Lapaha Knights, tuku atu kia Sili. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau tangata lele fefeka. Ko e taha ia kau talifaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kau tangata lalahi ko eni. Pango. Ko ena e kau tangata lele fefeka timi Lapaha. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakapulipuli he ongo timi, ko e kau vaʻinga, ʻoku tamai ki Lapaha, faʻē ki Tatakamotonga. Lōua pē ongo timi. Pea ko e tau pē naʻe fāmili. Tuku mai pulu ki tuʻa. Timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Mālie lā. Tama kakato ia tūlaki ko ia ʻetau vaʻinga ko ia. Haʻu ai pē ʻa e pulu ia mate mai ki he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Lapaha Knights. Mo e ifi ʻa e taimi. Fakamālō lahi ki he Digicel. Pule kautaha Digicel, nautolu nau fakalele ʻa e feʻauhi ni ʻi he Digicel Cup. Pe ko e ipu ko ia ʻa e kautaha Digicel. Ka ʻi he ʻaho ni, ko e kamataʻanga eni ʻetau fakamafola mo hono muimui atu ʻa e feʻauhi liiki fakafonua ʻa e ngaahi vahenga mo e ngaahi kalapu ʻi he vahefonua Tongatapu. Tau kasete, timi ʻa e Lapaha Knights pea mo e Muʻa Saints, ko e half time. Kole atu ki he timi ko ia ʻa e under 16 boys, ʻa e Vaini Teaus, pea mo e timi ʻa e Peau Maʻa Funga Fakaʻala, ʻi he malaʻe ko eni ki he ʻOtu Pulu Kamu, fiemaʻu moutolu ki he tēniti he taimi ni, ke fakakakato e fatongia e kau fua fatongia ʻi he malaʻe ko ia. Tatau pē pea mo e ongo timi ko eni ʻoku ʻamanaki ke na vaʻinga ko ia ʻi he malaʻe fika ʻuluaki, ʻi he vahaʻa ko ia, ʻi he tau ko ia ʻa e Kolofoʻou Lions, pea mo e timi ko ia ʻa e Peau Maʻa e Funga Fakaʻala. ʻOsi taimi ke mo fakaofiofi atu ʻi he tēniti, ke lava ki hono siofi, mo hono sivisiviʻi ʻetau ngaahi hingoa ʻoku mou ʻomai ʻi heʻetau ngaahi timi lisi. Mālō. Vaini, our field, Vaini and Toloa, okay, ʻa e team list. Team list at half time. Kole atu ki he timi ko ia Toloa, ke ʻomai homou team list. Pehē ki he timi ko ia ʻa e Vaini Teaus. ʻAi ke ngali ko e tau lahi. Ko ʻene pea pē team list, haʻu. Kole atu ke fakaaʻu mai homou team list, ke lava sio ki ai e kau tangata ko eni mo e kau fefine ʻoku nau ʻi he kōmiti. Pea ko e kole atu, ko e hingoa kakato ʻoku ke ʻomai ko ē he master list, ko ia pē ʻoku ke ʻomai he team list. ʻOua te ke ʻomai ko ē Soane ʻi he master list, ka ke tohi mai ko ē Soa he team list. Ko e haʻu ia ko ē Soa he team list, ko e talipulu ena he lalo kolo. Mālie. Uē, uē. ʻAi, velo, ʻai, vaki. Kole atu ki he timi ko ia ʻa Vaini, mo e timi ko ia ʻa Toloa, pea ko e tau lahi ia ʻi he ʻaho ni he vahaʻa ko ia e kolisi tutuku ko ia, ko e Old Boys ko ia ʻa Toloa, pea mo e timi hau ʻoku ne lolotonga pukepuke ʻa e ipu e feʻauhi ʻo e ʻakapulu līki ʻo hotau fonua ni, ʻa e timi ko ia ʻa e Vaini Teaus. Pea ko e ongo timi ko eni ko kinaua pē naʻa na fainolo ʻi he taʻu kuo ʻosi, ki he ipu ko ia ʻa e ʻakapulu līki, pea naʻe ikuna ai e timi ko ia ʻa e Vaini Teaus. Ko ia, ʻe feinga ʻa Vaini ke ne kei maluʻi mo pukepuke ʻa e lēkooti, ʻi heʻena veipā ko ia pea mo e timi ko ia ʻa e Old Boys ko ia ʻa Toloa. Ka ʻoku pehē ʻe Toloa, ko e meʻa ko ē he taʻu kuo ʻosi Vaini, ngata pē he taʻu kuo ʻosi. This year is a new year. Fakakaukau ʻe Toloa e ngaahi lipooti kuo ʻomai kiate au ki he tēniti, Pehē ʻe Toloa. ʻE maʻu ivi. Te sio ki he ongo timi tau lahi mo e tau kasete ko ē ʻaho ni. Naʻa pangapangamālie pē. ʻIkai ke ʻi ai ha ngaahi fanga foʻi sino pani mamafa. Fiemaʻu ʻaupito e sipiti he ngaahi feʻauhi lalahi pehē ni. Mātuʻaki, ē? Falekoloa, Siaina, Koloka. Tate hai. Tate hai. Vave ke fakapoloka au ko ē. ʻO, ko e poloka ki Lapaha. ʻIo, ʻata foʻi poloka ki he timi Lapaha. Mālō. Teuteu ke kick off atu e timi ko ia ʻa e kau Naite, kae tali mai e timi ko ia ʻa e kau Sangatō. Kei tuʻu maʻu pē kai he taimi ni, 12 ki he 4. Tuʻutuʻuni e fakamaau pea mo e kapiteni, Pahaina Kika. Mālie. Toe lēsoni. ʻIo. Kick off atu he kapiteni he taimi ni, Havati Fale. Tuʻanga ua. Toʻo lelei mai pē. Tau kasete ʻo e ʻaho ni. Toʻo lelei mai pē he timi ko ia ʻa e Moʻa Saint. Sangatō tali ia tō ki lalo. Toʻo lelei pē ia ʻe Sete. Sefo Sete. Liʻi atu ki mui. ʻOsi mafao lelei mai taha ʻenau kau tautoʻa. ʻEnau kau fōueti lele pulu ʻo taʻaki ia ki lalo. Kae tautea e fakamaau ko hono fusi e pulu. Kae kehe. Lau ko e kau tama ko eni nau vilo atu pē fale kalapu nau fai kava fakataha mai pē. ʻAho ni nau vai ka fakataha pē. Ka te fakafiefia ia. ʻAkahi mai Sefo Sete ki tuʻa, haʻu ia ʻo ʻauti. Sitaleki Fukafuka. Tepe pulu. Kiʻi monoʻi hake ia kia ʻOtumuʻa. ʻOtumuʻa. Tepiʻi hangatonu pē ia Sitaleki ʻo hangatonuʻi atu ʻOtumuʻa. Paasi mai ki mui. Sifa Taufalele. Feinga ke ne hangatonuʻi atu kae taliʻi lelei ia ʻe he Lapaha Knights. Tautea e fakamaau ia. Tautea e fakamaau ko hono toe fakafaingataʻaʻiaʻi ʻa e tama vaʻinga. Sefo. Makaʻi pē ka ne ʻakahi mai ki tuʻa. Haʻu lelei pē pulu ia ʻauti. Laine ʻauti eni ʻi he mita 10 ki he laine tataʻo ʻa e Lapaha Knights. ʻUnu mai Peni ʻOkusi, tepe pulu. Tolongi atu ki tuʻa, kuo ʻosi tali mei ai ʻa Saia Leha. Kae fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e malu kolo. Maluʻi lelei pē ʻe Lapaha Knights e pulu. Tolongi mai ki tuʻa, fili ʻa Felemi. Kau tangata lalahi eni timi ko ia ʻa e Muʻa Saint. Nau ngāueʻaki ke kumi ʻenau kelekele mo e ngaahi ʻohokai pehē ni. Tukuʻi mai kia Vaivalo. Feinga ke ne hangatonuʻi atu ki he laine tataʻo. Toe pē ʻa e mita ʻe 3. Toe pē mita ʻe 3 pea aʻu ki he laine tataʻo. Tuku mai kia fili ʻa Felemi. Puke tuʻu pē ia he timi ʻa e Lapaha Knights. Kei pulu pē ʻa e timi ʻa e Muʻa Saint. Tolongi atu ki tuʻa. Laku ʻenau tau tuʻa. ʻOsi mafao lelei mai mei ai ʻa Palu Tuʻakalau. Palu, tepe pulu. Tuku mai ki tuʻa, ʻOtumuʻa. Tolongi atu ki heʻenau fika 8, Sione Fukafuka, kae tēkoloʻi lelei pē ia tuku mai ki mui. Fuʻu māʻolunga ʻaupito e ʻalu atu ko ia ʻa Sione. Mole ai e faingamālie. Mole ai e faingamālie ia, timi ko ia ʻa e Muʻa Saint. Fakafoki mai ai fakamaau ia ko e fusi he tama e pulu pea naʻe toʻo ia e pulu. Pea meia Sione Fukofuka. Kae kehe, tepiʻi pē ia fakavavevave. Tukuʻi mai kia Paulu Tuʻakalau. Hangatonuʻi atu. Taliʻi lelei ʻo tuku mai. Toe pē mita ʻe 2 mo e konga pea aʻu ki he laine tataʻo. Tolongi hangatonu mai. Kuo ʻosi tali lelei atu mei he taha ʻenau kau fōueti. Taulahi ʻAhani pea mo e Vaini Teausi. Mo Pataki. Mo lava mai atu hoʻomou team lisi. Tepi. Vaivalo Tuʻakalau. Tepi mai lalo. Tuku mai kia Filia Felemi. Feinga ke ne hangatonuʻi atu. Kae tēkoloʻi lelei pē ia. Tēkoloʻi lelei pē ia, tuku hifo ki lalo. ʻOtu muʻa. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki heʻenau kau tautuaʻa, Sifa Taufalele. Feinga ke ne ʻohofi atu. Kae puke lelei mai pē he timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. Toe fakafoki mai kia Kesa ʻAnau, ʻe feinga ke ne ʻohofi atu ki he laine tataʻo. Ko e tēkolo fakaʻosi eni. Feinga ia Lapaha ke sefo. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau, ʻosi tali atu mei ai ʻenau kapakau. Fika 4. Sitaleki Fukofuka. ʻOfi atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ki he 12, teʻeki lau ki ai pea mo e ʻaka fakahū. Mālie lahi tamaiki. Vaʻinga mātuʻaki fepolepolei, pea vaʻinga mālie ʻaupito kuo aʻu ai ʻa e Muʻa Seini ia ki he laine tataʻo. Sitaleki Fukofuka. Ko e kiʻi advice pē ʻoku ou ʻoatu pē ʻe au ʻi he tēniti. ʻOku moʻoni e lau ʻa Hiva. Lapaha mo Muʻa ʻoku na taha pē. Sefo Sete, ʻunu mai ke ne fakahoko ʻa e. Timi Muʻa, ʻa taha ke ne ʻaka ʻetau ʻaka fakahū. Tuʻu maʻu pē kai, 8 ki he 12. ʻI he tau mātuʻaki mālie moʻoni. Ko e natula ko e ʻakapulu ko ē ʻa māmani, ko e tuʻunga ua, ko e taimi ia ʻoku līʻosi ai he kau faiako ʻenau ʻilo mo ʻenau poto ki he ongo timi, ke fakahoko ʻaki ʻa e tuʻu fakaʻosi ko ia ʻa e vaʻinga. Kae kehe, talavou ena pea mo e kapiteni ʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Seini. Holomui mai he taimi ni. Manga 14 ki mui, 11 ki tuliki. Se lue. ʻAlu atu, ʻakahi. ʻAlu atu hangatonu, māʻolunga he kolo, ʻo hū. ʻAka fakaʻofoʻofa ʻoku fakahoko he talavou ko ia pea mei he kau Sangato. ʻAlu ʻaki ʻetau kai, 10 ki he 12. 10 ki he 12, tau mātuʻaki mālie, he polepolei moʻoni ʻa e ongo kalapu. Tau kasete ʻo e ʻaho ni, vahaʻa ʻo e Lapaha Knights, pea ki he Muʻa Saints, 12, kei taki pē ʻa Lapaha Knights, 12 ki he 10. Johnny, ʻunu mai. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ki he ofi ki he loto kolo. Hapoʻi lelei mai ia. Mono atu ki he taha ʻenau kau lele pulu. Vaivalo. Toʻo mai ki mui, ʻotu muʻa. Tuku mai ki heʻenau palu. Pameuhi. Monoʻi mai ki tuʻa. Filia Felemi. Toʻo heʻenau tami hafu. Kamata lele atu. Tepiʻi mai ki mui, toʻo lelei pē ʻotu muʻa. Takiʻi atu ki tafaʻaki laine ʻauti kiko, monoʻi atu kia Sitani Fukofuka. Tui foki lalo. Toʻo ʻenau tami hafu. Lakuʻi atu ki tuʻa. Mono atu kia Tevita Taimani. ʻOsi ʻi ai pea mo Sefo Sete ia. Kae hiki e fakamaau laine ʻauti. Ngali ne lave tona sū e tokotaha e kau vaʻinga ko ia Sangato. ʻI he kau laine ʻauti. Kae kehe, fakafoki mai ʻa e vaʻinga ia. Fakamālō atu pē ki he kau tangata matuʻotuʻa, ʻoku nau kei pukepuke mai e ngaahi Tepi mai, timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. Kalapu tālā ʻi he malaʻe līki. ʻOku nau kei poupou ki he talēniti ʻetau fānau. ʻOku nau ʻi heni mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Lele hangatonu mai. Peni ko Manu Paseka. Mono mai ki mui. Tukuʻi mai, hangatonuʻi mai. Kae taliʻi lelei pē ʻa tuku hifo ai ki lalo. Ko Paea Sauaki, mono atu ki tuʻa. Tepi ia lako atu kia Sili. ʻOsi mafao lelei hifo ʻa Tonu Poteki ʻi loto. ʻA Toloa, kau faiako pea mo e kau staff. ʻE aʻutaki mai homou timi lisi, ke lava ke vakai ki ai ʻetau kau ngāue. Kole atu ki he timi ko ia Vaini Teos, faingamālie pē, kātaki. Fakaaʻu mai homou timi lisi, ke sio ki ai ʻetau kau ʻōfisiale, ke fakafaingofua ʻetau keimi, pea mo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Mālō. Tau ko eni ʻoku moʻoni e lau e motuʻa ko ē mei Nukuʻalofa. Tau tifeni, tau ʻateki moʻoni pē eni ia. Tei pē ke fakahā ki he laini tatau. Tuʻu maʻu pē Kai. 12 ki he 14. Kei pulu pē ʻa e timi ko ia ʻa e Moʻosei. Lako mai ki tuʻa. ʻOtu muʻa Tuʻifua. Tukuange atu ki he Tevita Taimani. Kuo ʻosi ʻasi fai loto ʻi he ne monoʻi mai kia Sefo. Vilo mai ʻo fakamaʻu ai e pulu ia. Ko e tau ko eni ia ko lava nai, ko e tau eni ke Koloria, ko e tau eni State of Region, Tepi. Toki mahino pē ʻa e ikuna, tukuange mai ki tuʻa, kia Palu Tuakalau. Ne ʻakahi māʻolunga hake ʻo hapoʻi lelei pē he timi ko ia e Lapaha Knights. Fakamanatu atu ai pē, ko e ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku toʻotoʻo e fānau, ke nau fakafofongaʻi atu ʻetau fonua, ʻi he ʻalu ko ia ki Haʻamoa, kau pauni mamafa eni e timi ko ia e Lapaha Knights. Taliʻi hifo he toko tolu, toki tui fua ai. Kole kiate kimoutolu, ko e hā e lelei taha te mou fakahoko fānau. Tonu Poteki. Tami hafu. Monoʻi atu e pulu, tukuʻi atu ki tuʻa ki heʻenau kau lele pulu, kau foueti ia. Ka ʻi he taimi tatau pē. ʻI he under 16, under 14, ko e ʻilo ʻoku ʻi ai e timi ʻa Lako atu e timi ko ia Juni. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. ʻOsi kamata mafao hifo ʻi tuʻa kae vave hono puke hifo e timi ko ia Moʻosei. Ke tuku atu ki tuʻa ki he laine ʻauti. Toe maʻu ai e faingamālie ʻa e timi ko ia Lapaha Knights. Mono mai ki loto ki heʻenau kapiteni. Kuo ʻosi mafao hifo ʻene lele ʻana. ʻIkai ke pehē vave ʻaupito hono puke mai he timi ʻa e Moʻosei ka ke aʻu ki he laine tatau. Tepiʻi. ʻUnu atu, ofi ʻaupito ki he laine tatau, puke tuʻu ai pē ʻi ʻolunga. Tepi, Lapaha, laku mai ki tuʻa. ʻOsi kamata. Aʻu atu ʻa Soni Halafi ki ai. Tepi pulu tuku mai kia Sili. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kae ʻasi ia e timi ko ia ʻa e Moʻosei. Peni ʻOkusi, mole ai pulu ia ki he Moʻosei. Kaunta ʻateki mai. Leleakiʻi mai ia ʻe Sitaleki Fukufuka, Tepi. Tuku mai ki mui, Sefo. Kae mole pulu ia. Mole ʻenau faingamālie. Tuku mai pulu ia, ko e pulu ia ʻa e Lapaha Knights. ʻA e feʻauhi ko eni. ʻA ia kuo ʻosi. Ia, Tonu Poteki ia, tepi pulu. Monoʻi atu ki tuʻa. Ke nau ʻalu atu ʻo fakafofongaʻi hotau fonua ʻi he tunameni ʻa e toko hiva. Toe fakafoki mai fakamaau, ʻikai ke fiemālie fakamaau ki ai. Kae ʻakahi ia ʻe Tonu ki tuʻa. ʻAlu e pulu ia ʻo ʻauti. Mākaʻi mai ai ʻe he Roy Sikulu. Tepi, tuku mai ki loto. Juni. Tepiʻi, tukuʻi mai ki heʻenau kau mata tolu lele fefeka moʻoni. Kamata ke ngāue ʻaki e kau Naite, nau kau lele panu mamafa he ofi ko ia ki he vela. Tuku mai Juni, tami hafu. Tolongi mai ki loto. ʻO toe nounou atu ki he taha ʻenau kau second rowers. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo he taimi ni. Mita ʻe 10 nai. ki he laine tataʻo. Mono mai ki tuʻa. Ui atu, ka koeʻuhi ko ʻene fuʻu tupu lōloa, naʻe lava pē he kau tangata ʻo pukepuke ʻi ʻolunga. Fakafoki mai ai ʻe Fakamaau ia, ko e tautea, hono feinga ke toʻo e pulu. Pea pulu ʻa e Lapa Hānais. Tepiʻi, monoʻi atu ki heʻenau kau tangata pau nima mamafa ena. Tepi, tuku mai ki tuʻa. Liʻi mai ia kia Leone Pouono. Ofi ʻaupito pē ki he laine tataʻo. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo. ʻOhokai pē ʻa e Lapa Hānais. Tepi. Toʻo heʻenau dummy half ka ne feinga ke ʻohofi atu ki he laine tataʻo. Tautea ʻe Fakamaau ia. Tuʻutuʻuni ʻe Fakamaau, ʻikai ke takai ki he mita ʻe 1 e maaka. Toe ʻoange ai ʻa e faingamālie ia maʻa Lapaha. Tepi, tonu. Lako mai ki tuʻa. Tolongi fakalaka mai ki he tafaʻaki ko eni. Ia Malakai. Malakai, tuku hifo, Sili, toʻo e pulu. Kamata hū atu ʻa Sili ki loto ki he laine tataʻo. Kae fakafoki mai ʻe Fakamaau. Fakafoki mai ʻe Fakamaau ke nau sikalamu. ʻI he maʻu e hangatonu ki he laine, ki he loto kolo. Tau mātuʻaki mālie moʻoni. Ngali ia ko e tau fāsete. Fakafoki mai ʻe Fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa e Muʻa Sein. ʻOtu Muʻa Tuʻifua ke lī e pulu. Kuo ʻosi ʻunu mai ʻa Sefo ia. Haʻu ia ʻo tuʻu mai mui he sikalamu. Toʻo e pulu. Tolongi hangatonu mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Kueʻa Mafua. Toe maʻu e faingamālie. Toe maʻu e faingamālie ia ʻo e Lapaha Knights ke nau ʻave e vaʻinga ki he laine tataʻo. Timi ʻa e Lapaha Knights. Sili Sole. Sili Sole. Toʻo e pulu. Lī ki loto he sikalamu. Siʻi tō lelei pē ia ʻe Peni Huʻavi. Lelei hangatonu atu, mono ʻe Katiuni, tolongi fakalaka ki tuʻa ki heʻene kapakau. Ne takai mai ai pē ʻe ia ki he loto laine tataʻo. ʻO tokoto mai ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Roy Sikulu. Ko u hila ke au kuo tokoto atu e talavou ia ko ia kapakau ʻa e Naite ʻi he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu ʻa e kai he taimi ni. 20. 16, te ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 16 ki he 12. Te ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 16 ki he 10. 16 e Lapaha Knights, 10 e Muʻa Saints, te ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻAka ko eni mei he tafaʻaki laine ʻauti fakatonga. Mita ʻe 15 ki tuʻa, ki loto mei he laine ʻauti fakatonga. Sifa Latuni pulu, ʻakahi. Māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻAka lelei ʻaupito eni. ʻAka mātuʻaki lelei ʻaupito eni. ʻUnu ʻa e kai he 18 ki he 10. Kola lelei ʻaka ko ia, mei he talavou ko ia, mei he kau Naite, ʻalu ʻa e kai ʻo 18. 18 ki he 10. 18 ki he 10. Mālie moʻoni. Mahino ʻaupito pē ʻa e fepolepole ia ʻa e ongo timi. Timi faka-Lapaha ʻoku nau teunga falani engeenga. Hangē ko e timi ko ia fakafonua ʻa ʻAositelēlia. Lanu koula ʻa e fatafata pea mo e tuʻa ko e ongo nima mo e hangē ha kahoa ʻi he kia ko e lanu mata. ʻA ia ko e hangē pē ko e timi fakafonua ko ia ʻa ʻAositelēlia. Timi ʻa e Muʻa Saints ko ʻenau teunga angamaheni pē, lanu ʻuliʻuli, mo e lanu hinehina. Kick off mai timi ʻa e Muʻa Saints, Sefo. ʻAkahi māʻolunga mai. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Malakai Paseka. Ko e faʻahinga lele fefeka e talavou ko eni. ʻOsi hiki hono hingoa naʻe he mafolau atu ki Toketoke ʻi he feʻauhi tāpulu. Toʻo lelei pē ia ʻe tami half. Roy Sikulo. Feinga ke ne toʻo mai, tami half, Juni. Ki tami loi pē ka ne hūʻi mai. Puke tuʻu mai pē he timi kae lakuʻi mai ki tuʻa. Tuku mai ki heʻenau fika 10, Malakai Paseka. Kae taliʻi lelei ia tuku hifo ki lalo. Kae pehē fakamaau. Naʻe kiʻi māʻolunga. Fili ʻa Felemi. ʻUnu mai ai ʻa Juni ʻAkahi. ʻIkai ke ʻauti e pulu ia. Kae homo e pulu ia ki tuʻa, toki ʻunu mai ai pē ia ʻo line out. Mākaʻi ia e pulu. Mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻI heʻetau mātuʻaki mālie moʻoni. Mai ai ki he toe mita ʻe 7 ʻi he laine tataʻo ʻa e timi ko ia ʻa Sangato. Kapiteni eni ʻa e Lapaha Knights. ʻOku ne toʻo e pulu, tepi. Tuku mai ki mui. Hangatonu atu ia ki heʻenau fōueti ko ia ʻa e Muʻa Saints. Peni Huavi, tolongi mai ki tuʻa. ʻOsi kolosi tuʻusi mai ʻa Leone Pouono ki loto, kae taliʻi lelei. Feʻunga tonu eni mo e laine, mo e loto kolo, ofi ʻaupito ki he laine tataʻo. Sili Sole. Tami half, toʻo mai pulu, tolongi mai ki mui. Offload mai pē he taimi tatau, toʻo ia Sili. Toʻo ia Sili ko e puke tuʻu ai pē he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻA ia kuo ʻosi ʻasi Falatu ni pulu. Kiʻi tami loi pē ka ne hūʻi mai. Ka ne hūʻi mai ʻe Sifa. Tuʻu atu ai pē mo Sili. Tolongi fakalaka atu ki tafaʻaki ko. Lakuʻi atu kia Leone Pouono. Feinga ke ne hūʻi atu. Kei malu ʻaupito ko e tēkolo fakaʻosi ia, ko e tēkolo ia hono nima. Kapiteni Juni. Toʻo pē pulu ʻo kiʻi tamiʻi ki ʻolunga ka nau tuku tataʻo atu ki ai. Toʻo ia heʻenau kapakau. Feinga ke ne ʻohofi atu ai pē ʻa e tuliki fuka. ʻOku mole e pulu ia ki he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻe fakamaau ki ai. Tau kasete ʻo e ʻaho ni, ko e vahaʻa Muʻa Saints pea mo e Lapaha Knights. Tau mātuʻaki mālie moʻoni. Ko e kai lolotonga 18 ʻa e timi ʻa e Lapaha Knights ki he 10 ʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Ko e pisisi naʻe fakamau, ʻi mamaʻo foki ʻene vaʻinga ʻa e tuliki kolo ki kō, naʻe tuʻutuʻuni ko e backwards, ʻa e homo e foʻi pulu, ʻi he taimi tatau pē, kamata taimi, ʻi he fakamau ʻo tataʻo. ʻIo, foaki pē ia ʻe he fakamaau laine ʻauti, fakamaau tokoni ia. Pea mo e fakamaau ko ia ʻi loto. Foaki pē ia ʻa e poupou ko eni timi ʻa Pātangata. Kātaki ʻo kiʻi mavahe atu ki mui ʻoku ʻosi homou tau. Foaki pē ʻa e tataʻo ki he timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. ʻAka ʻoku ʻikai ke fuʻu ngali faingofua, ʻunu mai ʻakahi. Hā māʻolunga e pulu ia ʻo hū. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻaka ko ia, ʻoku ou tui pē ko Leone Pouono. Naʻa ne fakahoko ʻa e ʻaka fakahū ko ia. ʻIkai, ko Rahul. ʻA ia ko e hingoa muli eni. ʻOku ou tui pē ko Rahul. Ko e kapakau ia ʻa e timi ʻa e Lapaha Knights. Ko e hingoa ko eni hangē ha taha mei muli, ē? Ko e Rahul Ekno. Mālie Lapaha. Muʻa Saints, ʻunu mai ʻenau kapiteni, Sefo Sete. Kamata e vaʻinga mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Kuo tau hifo tautolu ki he kuata fakaʻosi ʻo e tau kasete, ʻakahi mai Sefo Hang. Toʻo lelei pē he timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. Tuʻu hifo ki lalo he laine mita ʻe 22 tonu. Konga kelekele pē ia ʻa e Lapaha Knights. Tepi mai. Sili. Sili Sole. Mono mai ki he taha ʻene kau lele pulu, ʻAleki Manuhaʻapai. Tuku mai ki tuʻa. Ko e hā e, ʻio, tepi ia ʻe Lapaha. ʻAleki Manuhaʻapai. Kiʻi tami loi pē ʻa Tonu Pote ki tuʻa ka ne toe fakafoki ʻe ki loto Sili. ʻAkahi māʻolunga mai Sili Sole ki mui, ʻosi ai kapakau ia ko ena ʻe Muʻa Seini. Feinga ke ne leleʻi hangatonu mai kae tēkoloʻi lelei pē ia tuku hifo ai ki lalo. ʻE Rahul, mei he timi ko ia ʻa Lapaha, toʻo lelei mai he timi ʻa e Muʻa Seini. Peni ʻOkusi. Tuku mai ki mui. Palu Toakalau. Fakamolemole. Ko Kuea Mafua. Kuea Mafua. Fakafaingataʻaʻia ia ʻi he pulu ia. He timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. Tuku mai ki mui kia Sefo. Ko tui pē tuku eni ki tuʻa ki he laine ʻauti. Kumikumi mai ai ʻa e konga kelekele ki tuʻa. ʻAkahi mai Sete. Haʻu e pulu ia ʻauti. Vahaʻa ko ia mita ʻe 12 mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Konga kelekele ʻa e Lapaha Knights. Tuku mai pulu ki loto, sitaleki. Tolongi mai ʻosi tali lelei ai ʻa Sefo, Sefo Sete. Tepiʻi pē ʻo tukuʻi mai ki tuʻa ki heʻene kau second rowers. Hangatonuʻi atu ʻe Palu Toakalau. Feinga Palu Toakalau ke ne hanga pampa lelei atu. Mahino ko e tali fakatuʻutāmaki ia heni. Tuku mai ai ki tuʻa, ʻa e taha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Lapaha Knights. Tuli mai ki tuʻa e taha e tau kau vaʻinga, sin bin mai. Ko e tali fakatuʻutāmaki. Kole atu ki he talavou ko eni. Taimi tatau pē ʻoku ʻunu atu ai pē pea mo e sin bin. Haʻu mo e hingoa kakato. Fakaiku pea mo e hingoa loto. Kae kehe. Tepi ʻa e timi ʻa e Muʻa Sein. ʻOku ʻosi Vaivalo Tuakalau. Tepi mai. Toʻo lelei mai ʻe Sitaleki Fukafuka. Feinga ke ne hangatonuʻi atu. ʻOsi toʻo lelei pē ʻe heʻenau ʻe Sefo. Feinga ke ne kakalo atu, ofi ʻaupito atu ki he laine mita ʻe 5, ki he laine tataʻo, Sitaleki Fukafuka, tō mai, monoʻi hangatonu atu. Ki he laine tataʻo, ko haʻana e lau ʻa e fakamaau. Haʻana e lau ʻa e fakamaau. Fili ʻa Felemi, ko ia ia e pulu. Pe ne aʻu lelei nai ki he laine tataʻo pe ʻikai. Tuʻutuʻuni fakamaau ke tepi. Hoko atu. Sefo, Sefo Sete. Tepi. Tolongi atu ʻe Sefo ki loto. ʻOku ʻosi ʻi ai e tautuʻa. Laku. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa. ʻOsi feinga ke ne hū ki loto. Toe offload atu pē lolotonga ʻene loto. Aʻu atu ki heʻenau kapakau. ʻOhofi atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻOku tui pē ko ʻElone. Ke ʻasi lelei e hingoa ko ʻElone Vola. ʻE pē fakamaau, fakafoki mai ia. Ke aʻu ia ki he laine tataʻo ke nau ʻosi. Mālō naʻe lī ki muʻa, pē fakamaau ko forward pass. Kau touchline, ʻoku nau hanga fakamaau e tau vaʻinga ʻi he kotoa e ngaahi malaʻe, ʻi he feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Sikalamu ko eni he mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. Pulu ʻa Sili. Sili Sole. Tolongi mai. Puke tuʻu atu ʻe heʻenau fesi. Kiʻi tau pē ke vilo mai ki loto. Kei lele pē. Tuku mai ki tuʻa. Taliʻi lelei ia tuku hifo ki tuʻa. Sport trainers, inside, please. Kae kehe, ko e taliʻi lelei foki ia ʻe Palu Toʻakalau. Tau pē taimi, pea ʻe tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa e Ko Kueʻa Mafua. Pani mamafa ʻaupito eni. Tau pē ko aʻu atu e kau sport trainer ki loto. ʻAi kau ko Kiko Falemaka nai. Faingamālie pē. Tami, monoʻi mai ki mui. Kia Tonu. Tolongi mai ki heʻenau senitā. Kamata fakamaʻu ai ki lalo kae puke tuʻu ai he timi ʻa ko eni ʻa e Lapaha Knights. Tuku atu ki loto, Malakai Paseka. Kia Sili Sole. Ke tuʻutuʻuni mo eni ongo kalapu, tau mālie. Tepi, Sili. Tonu, toʻo e pulu. Tolongi atu ki tuʻa kia ʻenau kapiteni kia Siuni. ʻOsi ʻalu hifo ai Roy Sikulu. Kei lele hifo pē he tafaʻaki line out ki kō, tuku hifo lelei ia ki lalo. Konga kelekele eni ʻa e Muʻa Saints, hafe. Tolongi mai ki loto, tuku mai ki tuʻa. Ko ʻenau kapiteni. Monoʻi nounou mai kia Sateki Mahe. ʻIkai maʻu ha faingamālie. Kae tepiʻi mai ki mui. Mahino pē naʻe knock on ia ʻia Tonu Pōteki. Ko e tepi ko ia mei ʻakahi mai pē ʻa Tauhele ʻo koloi mui ʻaupito. Mole pulu ia ki he Muʻa Saints. Tepi mai ʻa e Muʻa Saints. Fili ʻa Felemi. Monoʻi atu ki tuʻa. Kae homo e pulu ia. ʻA ia ko e tēkolo lelei moʻoni ia. Kingi, Pitikeni, Peni, Pangupang, ʻoku ʻi ai pē ha taha. Tēkoloʻi mai ia ʻe Peni Huavi. Ko e timi lisi ʻoku fiemaʻu ʻaupito ia ke ʻi heni. Mavahe pulu ia mei he tokotaha naʻe lele pulu. Ko e tau fakaaʻu mai eni ki he kuata fakaʻosi ʻo e tuʻunga ua e vaʻinga e tau kasete ʻo e ʻaho ni, he vahaʻa ko ia timi ʻa e Lapaha Knights pea mo e Muʻa Saints, ʻoatu e kole kiate kimoutolu. Fakaaʻu mai e tau timi lisi ki he tau tēniti. Mālō. Pulu ʻa e Muʻa Saints. Laka mai ki tuʻa, nounou mai. Sete, saiti ʻau ki loto, toe foki atu ʻaupito ki loto, malaʻe ki loto, kei lele pē ʻa Sefo. Lele mālie Sefo. Toki tuku hifo ki lalo, mita 5 ki he laine tataʻo, toki tuku hifo ki lalo he toko ua. Kau eni he lele mālie ʻaupito, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika 4 ki heʻenau kapakau. Toe hū ia toe ki loto kae puke tuʻu hifo ia he timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. Tautea he fakamaau ai. Ko hono fakafaingataʻaʻi ai. Ko hono fakafaingataʻaʻi ai. ʻO Sitaleki Fukafuka. Tepi pulu. Sione Fukafuka na mono mai ki ai. Hangatonu ia atu. Puke tuʻu mai pē he timi ko ia Lapaha Knights. Tuku mai ki tuʻa. Felemi. Hangatonu atu e fuʻu siana kae lō uaʻi, lō toluʻi mai ki lalo. Vaʻinga eni he mita ʻe 3 pē ki he laine tataʻo. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻOhofi atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Sefo Sete. Fakamolemole. Ko e fika 20, Tevita Taimani. Tevita Taimani. ʻAlu ki he kai ʻo 14, te ke lau ki he ʻaka, ki he 24, ʻa e timi ko ia ʻa e kau Naite. Pea mei he paki mo e toʻi. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai ange. ʻI he ongo koloni, ʻoku ʻi ai honau tala. Siʻi pē hoto loufātai ka ko hoto veʻeveʻe pē mei he paki. ʻI he ʻaho ni ʻoku na veipā ai ʻi loto malaʻe. ʻUnu mai ai pē ʻa Tēvita. Tēvita Taimani. Fakahoko ʻa e tataʻo. ʻAlu atu ʻAkahi. ʻAlu atu hangatonu pē ia ʻo hū. ʻUnu e kai ʻo 26. ʻAlu atu e kai ʻo 16 ki he 24. 16 ki he 24. 16 ki he 24. ʻI he vahaʻa e ongo kolotala ko ia, ʻi he vahe hake. Pea ʻoku ʻiloa ko e ʻuluaki kolomuʻa ia ʻo Tonga ʻEiki. Kamata foʻou ʻa e vaʻinga mei he vaogamālie ʻo e malaʻe. ʻUnu mai ʻa e kapiteni Lapaha Knights. ʻUnu atu, ʻAkahi. Mafua hake pulu hiki ʻo vaʻinga ʻi muʻa sei. Fakamālō ia ai pē ʻa e pule ko e kau ngāue ʻa e Digicel ʻi he fakaivia mo hono fakapaʻanga ʻo e ngāue. ʻI he fakaivia mo hono fakapaʻanga ʻo e ngāue fakamafola. ʻI he feʻauhi ko ia ʻa e Digicel Tournament Cup. ʻA ia ko e ipu eni ʻa e kautaha Digicel ʻoku feʻauhi ki ai ʻa e ngaahi timi fakakalapu ʻi he vahefonua ʻa Tongatapu ki he taʻu 2026. Ko e tokotaha ʻoku tokanga ki ai kau sport trainers. ʻA ia kiate au ʻoku fatongia ʻo Palutuʻa Kalau. ʻOku fai ki ai e tokanga makehe ʻa e kau sport trainers. Ko ʻElone Vola. ʻIkai ke. ʻAkahi māʻolunga mai ʻoku ʻosi hapoʻi lelei mai pē ia ʻe he kapakau ko e timi ʻa e Naite, ʻa e Lapaha Knights. Tuku mai ki mui. Kae ʻEpeli Manisela. Feinga ʻEpeli ke ne hanga ʻo kalofi ʻa e tēkolo kae maʻu lelei pē. Tuku mai ai ki tuʻa e vaʻinga. Kei fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. ʻOsi hifo mai e vaʻinga ai ki he kuata fakaʻosi. Kuata fakaʻosi eni e vaʻinga taukasete ʻo e ʻaho ni. Mono mai ki mui, kuo ʻosi toʻo lelei pē ia ʻe he taha e kau, ʻe ko Sitani, mono atu ki tuʻa, ʻotu muʻa. Kamata hangatonu ia te kae tēkoloʻi lelei ʻaupito, ʻaupito ia ʻe he timi ko ia ʻa e Lapaha. Toe fakafoki mai ki mui. Nounou atu. Tēvita Taimani. Heke mai Tēvita ki loto, tuʻu fesi mai. Toʻo lelei pē ia ʻenau timi ko ē, ʻElone Vola. Feinga ke ne hangatonuʻi atu. Tautea ai e fakamaau. Shoulder. ʻA e timi ko ē ʻa Lapaha. Mahino ko ʻakahi mai ʻa Sefo. ʻAkahi mai ia ʻo ʻauti. Pulu e timi ko ia kau Sangatau pea mei muʻa. ʻI he tau matuʻaki fepolepoleʻi moʻoni. Pea ngali ia ko e taukasete ʻo e ʻaho. ʻI he vahaʻa e ongo kolo kaungāʻapi. Pea ko e tau ia ko hai. ʻOtu muʻa Tuʻifua, tepi pulu, mono mai ki mui. Ko e taha ʻenau kau tangata lele pulu. Tuʻifua ki mui. Tepi pulu. Ko e ʻa Mafua. Laku ki heʻenau tautuʻa tolongi fakalaka kia Sefo. Ki heʻenau kapakau ki tuʻa. Feinga ke ne takai ka ne toe fakafoki mai ki loto. Tali ʻo tuku ki lalo. Mita 5 ki he laini tataʻo. Toʻo lelei pē ia heʻenau tami hafe. Feinga ke ne ofi atu e laini tataʻo kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima. Ne feinga ko ia ke ne tuʻifua ki he laini tataʻo. Tuʻutuʻuni ai e fakamaau ke sikalamu. Mālō atu ki he ngaahi kalapu, Kau fai ko e timi Alapaha, kātaki holomui ki mui e kau talifaki. ʻA ia ko e sikalamu ko eni. Kau talifaki ko ena Alapaha. Mita 10 mei he laine tataʻo. E timi ʻa Alapaha. Tatau pē mo muʻa, ʻoku kātaki ʻo kiʻi tātahi mo ki mui. Mo Sein, kiʻi kātaki, fakamolemole. Kiʻi tātahi mo pē ki mui. Kae ʻatā ʻeku sio atu ke filifili ʻetau timi ko ē ke ʻalu ki Haʻamoa. ʻI he pulu. Taliʻi lelei hifo pē ia tuku hifo ki lalo. Takai hifo he tafaʻaki kiko ʻa e timi ko ē ʻa Alapaha. Hafe, Sili, tuku mai ki mui. Kakalo atu ki loto. Lele vaʻinga ʻa Tanimi, kei pulu pē timi kau Naite pea mei Lapaha. Taliʻi lelei. Kae puke tuʻu mai pē he timi ʻa Muʻa Sein, Sili. Tolongi mai ki heʻene kapiteni. Fakamaʻu ai. Ko e fefeka ko hoʻo lele, ko e vave ange hoʻo holomui. Tepi mai, tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa, fakalaka mai. Kae ke maʻu lelei ha taha ka ne kiʻi nounou mai kia Roy Sikulu. Monoʻi atu ki tuʻa kia Sunga, ʻa ia ko e Samoa eni. Sport trainers. Tepi, Lapaha. Fakafoki loto, Juni. Tuku atu ki heʻenau matatolu. ʻOsi mafao lelei atu ʻene lele atu. Ui ki tuʻa ka ke toki hū ki loto, fou kātoa ʻi he ʻOku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku ʻi he loto malaʻe. Lapaha. Timi ko ia ʻa e Muʻa Sein. ʻI taʻofi ʻa e fakamaau, English ka moutolu. Fakapau ka taha nau Spanish, te ke lau pē mo ia. Fai e tokanga ki he taha e kau vaʻinga ko eni he timi ʻa e Muʻa Sein. ʻE ko e Ko e meʻa fakafiefia ʻoku mamata pē, moʻui lelei pē ʻetau fānau, tokotaha naʻe fai ki ai e tokanga e kau sport trainers, ʻoku ne Kueʻa. Maʻu pē moʻui lelei feʻunga. Kueʻa Mafua. Kiʻi pasipasi atu ki he tokotaha ʻoku ne kiʻi tokanga ki ai e kau sport trainers, mo hono taʻofi ʻetau taimi. Fakamanatu pē kiate kimoutolu e ngaahi kalapu, ko e lelei taha e kōmiti ʻoku fai feinga ke tokangaʻi ʻetau Tuku mai pulu ia ki mui. ʻAkahi māʻolunga ia ʻetau fānau. E timi ko ia ʻa e Lapaha Knights kae toʻo lelei pē ha leokolo. Timi ʻa e Muʻa Sein. Mo hono tokangaʻi ʻa e malu ʻa e moʻui ʻetau fānau. Tautea e fakamaau ia timi ko ia ʻa e Lapaha Knights. Sefo Sete, ʻakahi e pulu ki tuʻa. Laine ʻauti ki kō. ʻUnu hifo e vaʻinga, mākaʻi he vahaʻa e laine mita 10 mo e mita 22, konga kelekele pē ʻa e Muʻa Sein. Tau vaʻu mai ke tātāʻi e taimi he tau kasete, kole atu Vaini Tea. ʻEpeli Mansela. Lima e pulu ki loto, ʻOtu Muʻa, maaka. Monoʻi mai ki he taha ʻenau kau lele fefesitani Fukafuka. Tui fua ki lalo. Mita 10. Ofi ʻaupito ki he vaʻinga mālie. Monoʻi mai kia Sifa Taufalele. Hangatonuʻi hake kae taliʻi lelei tuku ki lalo. ʻOtu Muʻa. Tepi mai pulu ki loto, Sete. Sefo Sete. Kiʻi kakalo pē kae vave ʻaupito hono pukeʻi hifo he kau tauhoa ʻi lalo. Falaka mai vaʻinga he laine halfway. Konga kelekele ko ia ʻa e Lapaha Knights. Mono mai pulu ki loto. Ki he taha ʻenau kau pani mamafa. Kia Filia Felemi. Monoʻi mai ki tuʻa kia Naisa ʻIlaiū. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Sili e pulu, kamata faʻo paasi ʻa Sili Sole. Ka ko e ifi atu ai pē mo ʻetau taimi, ko e lava kakato ia ʻa e tau kasete, mālohi ʻa e Lapaha Knights. Mālohi ʻa e Lapaha Knights ʻi he Muʻa Saints, tau kasete ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ia he kautaha Digicel ʻi he sponsor pea mo e fakapaʻanga e fakamafola ʻo e feʻauhi ipu ʻa e Digicel ki he taʻu 2026. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu he kau faiako. ʻŌfisa, mālō ʻaupito. ʻOku ou fakamālō ki he ongo kalapu. Ko e lava kakato ia e feʻauhi, ko e vahaʻa ko ia e timi ʻa e Lapaha Knights, pea mo e Muʻa Saints. Ka tau hoko atu ki he tau lahi ʻo e ʻaho, ʻi he vā ko ia e timi ʻa e ako tutuku ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e Toloa Old Boys, pea mo e hao lolotonga e feʻauhi, ʻi he taʻu kuo ʻosi, mo e taʻu ni, ʻi he timi ko ia ʻa e Vaini Teausi. Timi eni, kole atu, houʻeiki mo hotau kāinga, pasipasi mai e timi ko ia ʻa e ako tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mei he Vā ʻo Taʻakoula, pea mei he ʻapi ko ia ko Toloa. Mālō, mālō ʻaupito Toloa. Mālō, kātaki Toloa, ʻunu mai ai pē ke check ʻetau muster list, ʻetau team list. Kātaki pasipasi mai e timi ko ia, ko e hao lolotonga ko ia e feʻauhi ʻakapulu liiki, timi ʻa e Vaini Teausi. ʻI he taimi tatau pē Vaini, te mou ʻunu mai ai pē ki he tēniti, ke check ai ʻetau team list, kātaki. Kimuʻa pea mou lava atu pea mo e timi ko ia ʻa Toloa ki malaʻe, ke fakahoko ʻetau vaʻinga. Mālō. Fakatokangaʻi ange houʻeiki mo hotau kāinga, ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻi he vā ko ia Toloa Old Boys, pea mo e Vaini Teausi, ko kinaua naʻa na tauʻi ʻa e ipu mo e hau ko ia ʻo e 2025, ʻi he taʻu kuo ʻosi, pea naʻe ikuna ia ʻe he timi ko ia ʻa e Vaini Teausi. Lapaha pea mo muʻa, fakafoki mai ʻetau foʻi pulu. Fakafoki mai pulu ke fakahoko ʻaki ʻetau vaʻinga. Kole atu ki he ongo timi ko ena toki ʻosi vaʻinga, mou kātaki. Fakafoki mai ʻetau foʻi pulu ke fakahoko ʻaki ʻetau vaʻinga. Mālō. Vaini, teuteu punou. Taimi tatau pē, tau kei tali ke. Kole atu. ʻO, ko e foʻi pulu ena ʻi loto. Mālō. Tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻi he vahaʻa ko ia e timi ʻa e Toloa Old Boys, pea mo e timi ko ia ʻa e Vaini Teausi. Pea ko e hau lolotonga ia ʻo e feʻauhi ʻakapulu liiki, mo e maʻimoa liiki ʻi he fonua Tupou pea mo houʻeiki. ʻOku veipā ai ʻa e ongo timi ko eni. ʻIkai ke sola ia ʻi ha taha ʻa e ongo timi ko eni, mo kinautolu ko e kau faiako, kau staff, ʻoku nau teuteu mo poupouʻi mai ʻetau fānau. ʻOatu e fakamālō loto hounga moʻoni ki he ngaahi kalapu kotoa pē kuo lava ʻenau vaʻinga ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu ki he tokoni pea mo e poupou ki heʻetau feʻauhi. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoua te tau toe ngāue ka tau mamata ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻi he tau mātuʻaki mālie moʻoni ʻi he vahaʻa e ongo kalapu ko eni. Fakaʻilonga atu e taimi pea mei tuʻa. Kick off atu e timi ʻa Toloa. Tō lelei mai pē taha e kau lele fefeka ko ia ʻa Vaini he taimi ni. Step pē ki mataʻu, foki ki hema. Hangatonu ia tali ʻi he foʻi toko tolu. Faingamālie ia e tifeni lelei ʻa e timi ko ia ʻa e Vaotā Koula. Tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau, knock on, sikalamu, pulu ia Toloa. Fuofua taimi eni ke ʻateki ʻa Toloa. Kae tifeni ʻa e fanga lupe ʻo Vainī. ʻIkai ke maʻu lelei ia he taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Toloa he sikalamu, kae tuʻutuʻuni e fakamaau, knock on. Pea foki sikalamu, pulu pē ʻa Vainī Teausi. Houʻeiki mo hotau kāinga, ko kinautolu eni ko ʻetau fānau ʻoku nau ʻi loto malaʻe, ko hotau ngaahi foha, fanga tokoua ʻoku nau ʻi loto malaʻe ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻoku nau fakafofongaʻi ʻa e fanga lupe ko ia ʻo Vainī, pe ko e Vainī Teausi. ʻOku ʻi ai ʻa Sitani Tau lahi ʻo e ʻaho. Timi ʻa e Vainī Teausi, kae ʻumaʻā e timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Maʻu e pulu, fika 13 eni ʻa e Vainī Teausi ko Semisi Lavulo. Taha e kau tangata lalahi, kau tangata sino lalahi ʻi he malaʻe ʻo e ʻakapulu liiki. Mono mai ki tuʻa, kia ʻEniasi Paongo. ʻIkai ke maʻu lelei ia ha taha, toe foki mai pē ia ʻo feinga Vainī ke nau hanga toe toʻo e pulu. Ka kuo fakafoki mai ia ʻe he fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Ko e pulu ʻa e Toloa Old Boys. Hafe ʻa e timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys ko Feleti ʻInoke ki he pongipongi ni. Lī atu e pulu ki tuʻa. Monoʻi atu ki tuʻa kia Samuela Kovi. Feinga ke ne hangatonuʻi hifo kae taliʻi lelei ʻo tuku ki lalo. Feleti. Tuku mai ki mui. Monoʻi mai ki tuʻa kia Sione Leleifi. Vave ʻaupito e tau hoa ia. Nau feinga ke puke tuʻu mai Feleti. Hafe ʻa Toloa ki he ʻaho ni. Tuku atu ki tuʻa ki heʻene kau foueti. Kiʻi nounou hake pē ki tuʻa kia ʻIlai Halalilo. Toki taliʻi ia tuku hifo ki lalo. ʻIlai Halalilo. Mono mai heʻenau hafe ki tuʻa. Fika 12. Folau Lavea. Kae vave ʻaupito ʻa hono tuku hifo ki tuʻa, timi ʻa Vainī. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi atu ki heʻenau hafe. Kuo ʻosi ʻasi mai mei heʻenau tautuʻa ʻi tuʻa. Fika 6. Kei ha Kafalava. Kae taliʻi hifo pē ia tuku ki lalo. Timi ko ia ʻa Vainī. Toloa. Kiʻi ʻakahi ki ʻolunga. Nau tuku taufetuli hifo ki ai. Maʻu ʻe Vainī e pulu. Maʻu ʻe Vainī e pulu. ʻE nau Sitani Fukofuka. Feinga ke nau counter attack mai. Vainī Towns. Monoʻi hangatonu mai ki he taha ʻenau kau foueti. Taliʻi lelei pē tuku hifo ki mui. Taliʻi lelei pē tuku hifo ki mui. Toʻo lelei mai pē ia heʻenau tami hafe. Louaʻi. Tekoloʻi maluʻi lelei pē he toko ua. Hiki ki ʻolunga tuku hifo ki mui. Tepi. Tuku mai ki heʻenau fika 5. Tevita. Vainī. Kei pulu pē ʻa Vainī. Hangatonuʻi mai Tevita kae pukeʻi lelei pē tuku hifo ki lalo. Tepi. Toʻo lelei mai ia. ʻOma ʻaupito ʻa e tekolo. Back, knock back. Pukeʻi lelei mai ia ʻe Feleti Tuʻimoana. Tepi mai. Peni Tausala. Mono atu ki mui. ʻEneasi Paongo. Lako atu ki tuʻa. Ki he tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Vave ʻaupito e ʻasi hifo ʻa e tautuʻa ko ia ʻa Vainī kae ʻoma hono tauhoaʻi mai he timi ʻa Toloa. Laine mita 22. Lako mai ki loto. Fakafoki mai ki loto. ʻAkahi māʻolunga ʻe Sefana ki ʻolunga. Nau tuku tataʻofi ki ai, maʻu ia e timi, ʻikai ke maʻu lelei he timi ko ia ʻa e Toloa, kae homo e pulu ia mei hono nima. ʻIkai ke maʻu lelei ia kae puke tuʻu ai e timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Ui e Maaka, laku mai ki mui. Ko e fika 14, ko Manu Mohetau. Ko e ngaahi hingoa eni ʻoku ʻomi ko ē ʻi he timi ʻa e Vaini Doves. Laku mai ki mui, fika 7, ʻEneasi Paongo. Monoʻi ki mui. Monoʻi atu ki mui kia Manu Mohetau. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Taivaʻi he ʻikai pē ʻe ia ʻa e laine tataʻo. Ko e hā naʻe lau ai e fakamaau? Mālie ʻaupito ki lakulaku ko ia ʻetau toaʻa ʻa Vaini. Ko e timi foki ʻa Vaini, ʻoku nau lolotonga pukepuke ʻa e hau. Pukepuke ʻa e hau ʻo e vahefonua. Ko e timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Ko e timi ia naʻa ne maʻu ʻa e ipu ko ia ʻa e Heilala Nanai. Ka naʻa na fainolo nau mo e timi ko ia ʻa e kau Naite pea mei Lapaha. ʻI he taimi tatau pē, ko e ongo timi ni, ko e ongo timi hau lōua, ʻoku na veivā ʻi he Pāke ʻa e Funga Mana Moʻui ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e tau lahi eni ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko e tau ʻo e ngaahi tau. ʻOku aʻu ai ʻa Vaini ia ki he laine tataʻo. Aʻu ai ʻa Vaini ki he laine tataʻo, he kau ko Sēmisi Moala Nai. ʻAlu ake ʻenau kofu poini ia ʻoku fotu ki he papa tohi kai, ko e 4 ʻa e Vaini Doves ki he halakai pē ʻa e timi ko ia ʻa e Old Boys. Manga mai talavou ko eni ke ne fakahoko e ʻaka he taimi ni. Manga Timuʻa, ʻalu atu, ʻakahi, haʻu māʻolunga pē, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai, 4 ki he 0. ʻOku aʻu ai ʻa e timi ʻa Vaini ki he laine tataʻo. Lau ai ʻa e poini. Fuofua poini kuo tohiʻi ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni, vahaʻa ʻo Vaini Doves pea mo e Toloa Old Boys. 4. Ko e 4 ʻa e timi ʻa e Vaini Doves. Ko e hau ia ʻoku nau lolotonga pukepuke ʻa e feʻauhi he vahefonua Tongatapu. ʻUnu mai ʻa e timi ʻa e Toloa Old Boys. Kick off pea mei he vaʻonga mālie ʻo e malaʻe. Toloa. ʻAkahi māʻolunga mai. Hapo mai he timi ko ia ʻa e Vaini Doves. ʻIo, lolotonga tepi mai ai pē. Ko Sefana Paongo. Taliʻi lelei ia, toʻo lelei pē ia ʻe Feleti Tuimoana. Feinga ke ne hangatonuʻi mai. Mono atu e pulu ʻi ʻolunga pē. Tuku atu ki tuʻa ki heʻene kau tautuʻa. Kae mole pulu ia ai. Mole pulu ia ai. ʻI he feinga ko ia ke foaki e pulu. Kae fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. He ko e homo e pulu ē mei he nima ki muʻa. Pulu ʻa e Toloa Old Boys. Fakamolemole, pulu ʻa e Vaini Doves. ʻI he sikalamu ko eni. Tepi, laku mai ki tuʻa, fakalakaʻi mai ki heʻene senitā, kiʻi saiti sitepu pē ka ne feinga ke ne hangatonuʻi mai. Ke puke tuʻu hifo ai he kau tifeni ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Tautea ai fakamaau ia ʻa e timi ʻa e Toloa Old Boys, hono puke ʻa e tokotaha lele pulu ʻi loto mo e pulu, Tevita. Kae kehe, tuku mai ki heʻenau fesi. Kiʻi taaʻi mai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAuti ki he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa Toloa. Sitani Fukofuka. Mono mai ki tuʻa, fika 18, Fahiua Pōmana. Tieli Mahe. Tuku mai ki mui. Fute atu pē ki tuʻa kae puke tuʻu mai he kau tauhoa ko ia ʻa e timi ʻa Toloa. Tepi. Laka mai ki tuʻa. Tuku mai ki mui. ʻIteni Fiʻeiki. Kei tukituki pē timi ʻa Vaini ki muʻa. Aʻu mai vaʻinga ki he laine mita ʻe 22 tonu. Tepi. Laka atu ki heʻenau tautoʻa tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Feinga ke huuʻi atu. Kae faingamālie pē ʻa ʻenau kau tauhoa. Fika 7, ʻEneasi Paongo. ʻEneasi Paongo, hangatonu atu kae puke tuʻu mai, Tepi tuku mai ki mui. Vave ʻaupito e tauhoa ia. Ka ʻoku toe ngaʻunu pē vaʻinga ia ki muʻa. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo ko ia e Kolisi ko Tupou. Tolongi mai ke maʻu lelei ha taha. Toe toʻo hake pē Mōsese Toʻakoi. Feinga ke ne huuʻi atu kae homo e pulu mei hono nima. Toʻo lelei mai ia he timi ko ia ʻa e Muʻa Sein. Fakamolemole, ʻa e Toloa Old Boys. Tepi mai e timi ʻa e Toloa Old Boys, ʻAsipeli Vuki. Tuku mai ki tuʻa, laku mai ki heʻenau tautuʻa. Nounou mai ki heʻenau senitā, ʻosi ʻasi mai ʻenau kapakau. Feinga ke ala ki he pulu. Feinga ke ne toʻo hifo e pulu ka ʻikai ke maʻu lelei. ʻE Sifa Ngauamo. Tolongi mai Sifa ki tuʻa ki heʻene kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Keleto Pailate. Kae homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. ʻA ia ko e sikalamu ko eni he laine mita ʻe 22 tonu. Fakamolemole, vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e laine mita ʻe 10, konga kelekele ʻa Toloa. ʻUnu mai pulu ia, vaʻinga ia e timi ko ia ʻa Vaini, tolongi atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Ki taʻofi ʻa ʻene totonu fakamaau ki heʻenau Sefana Paongo. Fakamaau ki heʻenau Tepi. Laku mai, hafe. Laku ki tuʻa ki heʻenau senitā. ʻOsi kamata ʻasi ʻenau kapakau. ʻIkai ke toe kiʻi saiti pē ʻo toki offload atu e pulu ki ʻolunga. Ofi ʻaupito ki he laine tatau. Puke tuʻu mai he timi ko ia ʻa Toloa. Puke tuʻu mai he timi ko ia ʻa Toloa. Mita ʻe 2 ki he laine tatau. Liʻi mai ki loto. ʻIteni Fiʻeiki. Feinga ke ne hanga tukiʻi hangatonu atu ki he laine tatau. Tepi. Vaini Dance. Tami hafe. Tolongi hangatonu mai ki tuʻa. Kuo ʻosi tuʻu lelei atu ai ʻa Sitani Fukofuka. Ka kuo vave pē hono puke tuʻu atu e timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys, monoʻi mai kia Peni Tausala. Tolopu ʻa Peni Tausala, ʻikai ke ola lelei ia. ʻIkai ke ola lelei e tolopu ko ia. Fakafoki mai ki he mita 20. Pulu ia e timi Kolisi ko Tupou. Ko e Toloa Old Boys. Tepi, timi ʻa e Toloa Old Boys. ʻUnu mai ai ki loto ki he malaʻe, mita ʻe 10, Tepi. Toʻo mai ʻenau kiʻi hafe, Feleti, laku mai ki mui. ʻOsi ʻasi mai Sifa. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. Kae puke tuʻu mai ia he timi ʻa e Vaini Dance. Tepi timi ʻa e Toloa Old Boys. Laku atu ki kō. Tafaʻaki Siaosi Vaioleti. Kae tautea e fakamaau ia. ʻA e timi ʻa Vaini. ʻAkahi mai ki tuʻa. ʻAkahi mai ki tuʻa ʻe Siaosi Vaioleti ʻo ʻauti. Mai timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Mono mai kia Taufuimaʻafu Tepi. Tukuʻi atu ki loto ki heʻenau kau foueti. Fika 20, Nuti Kauvaka. Hangatonuʻi atu kae taliʻi mai he toko ua. Mono mai ki heʻenau hafe, Feleti. Feleti, paasi nounou atu. Tukuʻi atu ki he taha ʻenau kau second rowers. ʻIlai Halalilo. Monoʻi atu ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa, fika 17, Maleselo Fukofuka, Feleti, tepi, tuku mai ki mui. Lakoʻi atu ki heʻene tautoʻa ki he tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Ofi ʻaupito ki he laine taʻotaʻo, mita 10 nai. Ki he laine taʻotaʻo Feleti, laku mai ki he tafaʻaki ko eni. Kia Saosi Vaioleti. Monoʻi nounou mai kia Samuela Kovi. Toe pē ha mita ʻe 2 nai. Tuku mai ki mui ni. Ki nounouʻi ʻe he Saosi Vaioleti kae ʻikai ke faingamālie. Ki ʻakahi ia ʻe Feleti ki ʻolunga, nau puna kotoa ki ai. Toʻo ia heʻenau kapakau ʻe he Taufuʻi Maʻafu. ʻOfi atu pē ki he laine taʻotaʻo. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau? ʻOku kau mo e fakamaau tokoni. Fakafoki mai he fakamaau ia. Ke nau sikalamu ko eni he laine mita 10 ki he laine taʻotaʻo. Pulu ʻa Feleti. Feleti ʻInoke ko e kiʻi hafe siʻisiʻi ia ʻa e Toloa Old Boys. Feʻauhi ʻakapulu liiki ʻa e Vahefonua Tongatapu ki he ipu ko ia ʻa e kautaha Digicel. Kamataʻanga eni ʻo e feʻauhi ʻa e ʻaho ni. Tau fononga atu ai pē ʻi he fakaʻosinga. Lima ʻInoke. Toʻo lelei pē pulu ia ʻe Keimen. Tolongi ki tuʻa kia Ricky. Paasi atu ki heʻenau kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei, Samuela ʻAhokovi, tuku hifo ai ki lalo. Ofi ʻaupito ki he laine taʻotaʻo. Mita ʻe 3 nai. Tuku mai ki loto. Kia Maleselo Fukofuka. ʻOhofi atu. Malu ʻaupito pē ʻa hono ʻohofi ʻe he. Tuku mai ki mui. Kia Siaosi Vaioleti. Feinga ke ne ʻohofi atu ki he laine ka kei lava lelei pē ko Feleti. Kiʻi hafe ko ia e timi ʻa Vaini. Feinga ke ne muimui atu. Mita ʻe 1 ki he laine taʻotaʻo. Feleti. Tolongi mai ki mui. Kia Siaosi Vaioleti. Monoʻi hake kia Keihen. Kafalava, kae ifi e fakamaau. Mahino naʻe ʻi ai e. Kae kehe, tautea, timi ʻa Vaini, hafe, Feleti. Monoʻi atu kia Paula Polata. Ofi ʻaupito ki he laine taʻotaʻo. Lalo kolo pē ʻoku fai ai e vaʻinga. Tepi mai, nounouʻi mai kia Nuti Kauvaka kae ifi e fakamaau ia ke sikalamu. Mole faingamālie Kolisi ko Tupou. Sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa e timi ʻa e Vaini Downs. High Commissioner Australia, Bradley and his staff, CEO from the Australian High Commissioner, ʻi hono poupouʻi mo e tokoni ʻoku fai maʻu pē ʻi he taimi kotoa, ʻi he maʻimoa e ʻakapulu liiki ʻi hotau fonua. Mo kimoutolu kotoa pē. ʻEke, fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he mita ʻe 5 ki he laine taʻotaʻo pē. Konga kelekele ʻa Vaini. Monoʻi atu ki mui. ʻIkai ke maʻu lelei ia he timi ʻa Vaini kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima. Monoʻi hake ia ʻe he hafe. Siaosi Vaioleti. Mono mai kia Maleselo. Mono atu kia Siaosi. Siaosi kia Samuela Hakovi. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau hangē kiate au ko e. ʻIo, ko aʻu ai ia e tolo ai ia ki he laine taʻotaʻo. ʻO taʻotaʻo. Aʻu ai ia e Kolisi ko Tupou ia ki he laine taʻotaʻo ʻo taʻotaʻo. ʻUnu hake kai ʻo fā, na tauʻaki fā. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻAka ko eni ke mita ʻe 2 mei he laine ʻauti ki he fakatonga. Tuʻu maʻu pē kai, 4 ki he 4, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Maʻu, hangē ko ʻetau foʻi maʻafu eni. Tā ko Siaosi. Unu mai, ʻakahi. Māʻolunga e pulu ia ʻo hala. Ke tuʻu maʻu e kaina tauʻaki fā. ʻOatu pē kole ki he ngaahi kalapu. ʻOsi pē siʻomou fakaʻaongaʻi ʻetau tēniti. Mou sio hifo kapau ʻe ʻi ai haʻo kiʻi laʻi veve, kātaki, toʻotoʻo atu telia naʻa ʻikai ke toe tali ʻe he Funga Mana Moʻui, ʻetau feʻauhi ke lele heni. Fakafoki mai ʻa e vaʻinga. Kamata foʻou mei he vaivonga mālie ʻo e malaʻe. Maluʻi mai ʻe Toloa e tafaʻaki fakahahake ʻo e malaʻe fika ua. Tafaʻaki ʻUlupulu Kamu, mo e tafaʻaki fakahihifo ia ʻo e malaʻe, mo e malaʻe sipoti ʻo e Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Kick off mai. Vaini. Toʻo lelei mai pē ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Toloa. Tau fuʻu maʻafu. Mono mai ki mui, ki heʻenau haafe, Feleti. Tuku atu ki tuʻa. Ko e Paula Polata. Paula Polata naʻe ʻoku ʻi ai e pulu. Mono atu ki tuʻa. Tepi. Feleti. Lako atu ki he tafaʻaki fakatonga kia Siaosi Vaioleti. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau fika ono ko Kafalava. Kafalava, tepi pulu, lako mai ki tuʻa. Fika 14, Siaosi Vaioleti. Kiʻi hū luelue atu ai pē ʻa Samisoni ʻAsi. Kae kehe. Feleti, monoʻi mai kia Siaosi. Siaosi, kiʻi nounou hake. ʻOsi mafao atu ʻa Folau Holavea ia kae vave ʻaupito hono tau hohaʻi hifo. Laine mita ʻe 10. Fakalaka mai vaʻinga ki he konga kelekele ko ia ʻa Vaini. Tepi. Tau fuʻu maʻafu. Tolongi atu ki loto, ʻosi tuʻu lelei mai ʻa Siaosi. Ne ʻakahi māʻolunga ʻoku nau feʻauhi ki ai, toʻo lelei hake pē pulu ia. Toʻo lelei hake pē pulu ia ʻe Samiuela ʻAhokovi. ʻIkai ke maʻu lelei he leʻo kolo ko ia ʻa Vaini e pulu. Kae homo mai ia ʻo nofo lelei pē ia ʻi he fatafata ko ia ʻo Samiuela ʻAhokovi. Tokoto atu ai pē ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻUnu hake ai pē Kaia 8, teʻeki fakahoki ai ʻa e ʻaka fakahū. Lau ki ai ʻaka fakahū. Siaosi Vaioleti. Mei he Kolisi ko Tupou, mei Toloa. Old Boys. ʻUnu atu, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake Kaia 10. ʻUnu hake Kaia 10 ki he fā. Tau lahi eni he ʻaho ni, vahaʻa e Toloa Old Boys, pea pehē foki ki he Vaini Doves, ko e fuofua kamata eni ʻa e feʻauhi ki he ipu ko ia ʻa e kautaha Digicel, kae fiefia ke kei fakamālōʻia e pule ngāue, kae ʻumaʻā e pule lahi ʻo e kautaha Digicel, pea mo e kau ngāue hono kātoa, ʻa e fakaivia e ngaahi fakamafola. Kau fakataha ʻi heʻetau live stream, Letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Mo kimoutolu kotoa pē ʻi he ʻotu Tonga ni, kau fakataha mai mo e ʻotu muli na. Kick off mai ʻa e Vaini Doves. Toʻo lelei pē ia ʻe heʻenau kapakau, Paula Polata. Kapakau ko ia Toloa Old Boys, taliʻi lelei atu ki lalo. Paula, tepi, Feleti, haafe, nounou hake pē ki ʻolunga. Kiʻi nounou hake pē kia Sione Leleifi. Fakamolemole, ko Paula. ʻA ia ko e fika 3 eni ia ʻe ua he tau timi. Kae kehe. Tuku mai e vaʻinga, kei tukituki atu pē timi ko ia ʻa Toloa kae taliʻi lelei mai ia ʻe he matatolu ko ia ʻa e Vaini Doves. Kiʻi hangatonu lelei atu ia ki he matatolu, tuku hifo ai pē ki lalo. Feleti, kiʻi tami mai ki loto. Tolongi mai ke maʻu lelei ha taha kae toʻo ki heʻenau fika ono. Laku mai ki tuʻa, Siaosi. ʻIo, tuku mai ai. Ko e fika ono. Kiʻi tami ki ʻolunga. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe he senitā ko ia e timi ʻa e Vaini Doves. Ka he ʻasi e pulu ia he timi ko ia ʻa Toloa kae foaki he fakamaau ia e tautea. Foaki fakamaau ia ʻe tautea ki he timi ko ia ʻa Vaini. Feinga e timi ʻa Toloa ke nau hanga fusi e pulu. Kae kehe, ʻunu mai timi ʻa e Vaini Dulls. Vaini Dulls, nau ʻunu mai eni ʻo laini ʻauti ki he fahi ua Pōmana. Ki he laine mita 10, vahaʻa mo e laine mita 22. Kiʻi tamiʻi nounou pē kae monoʻi atu kia Talo Veasisi. Talo Veasisi. Tautea e fakamaau ai. Peni Tausala ʻoku ʻi ai e pulu mei he timi ʻa e Vaini Dulls. Kiʻi liʻi hake pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻUnu atu e laine ʻauti ki he laine mita 10 ki he laine tataʻo ʻa e Toloa Old Boys. Vaini. Vaini Dulls, ʻoku ʻi ai e pulu he lolotonga ni. Kiʻi tepiʻi nounou pē. Monoʻi atu kia Talo Veasisi kae fuʻu lelei ʻaupito ʻa e tēkolo ia. Tuku mai ki mui ki he timi ʻa e Vaini. Feinga ke nau hangatonuʻi atu kae vave ʻaupito hano tauhaʻi mai ʻe he timi ʻa e Toloa Old Boys. Laku mai, tuku mai ki tuʻa. Ko Talo Veasisi mei he timi ko ia ʻa Vaini. Feinga ke ne hangatonuʻi atu kae vave ʻaupito hano tauhaʻi. Tuku mai Semisi Lavulo. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai ʻa Tēvita ia. Kae vave ʻaupito e tauhoa hifo e timi ko ia ʻa Toloa. Manu Mohetau, tepi. Laku mai ki tuʻa kia Tieli Mahe. Kei futi atu pē e taha e kau matatolu ko ia ʻa Vaini. Toʻo fakaʻofoʻofa pē he Tamiha, feinga ke ne kiʻi ʻakahi atu ki muʻa kae mole pulu ia. Maʻu e pulu ia he timi ko ia ʻa Toloa. Mole pulu ia ki he timi ʻa Toloa. Nau feinga ke nau hangatonuʻi mai ki loto. Tepi ʻa Toloa, Feleti, nounouʻi hake kia Paula Polata, Paula. Maau ʻaupito pē ʻa hono maluʻi ia he timi ʻa Vaini, ʻa e tēkolo, tepi, Feleti. Kiʻi nounouʻi atu ki he tafaʻaki ko hangatonuʻi foʻi taha ʻenau kau foueti. Siale Sione Tamale, mono atu ki tuʻa. Samisoni ʻAsi. Samisoni ʻAsi, feinga ke ne hangatonuʻi hifo kae lelei ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e tauhoa ia. Timi ko ia ʻa Vaini. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni he loto laine mita 10 tonu. Konga kelekele ko ia ʻa e Vaini Doves. Konga kelekele ko ia ʻa e Vaini Doves. Pea ko e pulu ʻa Vaini. Vaini, lako mai ki tuʻa. ʻA ia kuo ʻosi tuʻu atu mei ai ʻenau kau tautuaʻa. Pea foki ʻenau kau lele pulu hono kotoa. ʻI ai ʻa Talo Veasisi. Tolongi fakalaka mai ia. Kiʻi nounou mai kia Talo. Feinga ʻa Talo ke ne pampaaʻi hangatonu mai. Kae malu ʻaupito pē ʻa e kau leka mei he vao tā koula. Mono atu e pulu ki loto. Kuo ʻosi ʻalu hifo ai e ngaahi fuʻu loli lolo ko ia ʻa e Vaini Doves kae taliʻi lelei pē ia. Tuku hifo ki tuʻa. Lako atu ki he tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Ko e Peni Tausala. Tuku ange pulu ē mei hono nima, kae homa e pulu mei hono nima. Toʻo lelei ia he haafe ko ia Peni Tausala. Kakalo atu pē ki loto kae taliʻi lelei mai. Fakalaka hifo e vaʻinga he vaʻa ʻo e laine mita 10, mo e laine mita 22. Konga kelekele ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Tuku mai ki heʻenau dummy half. Ofi atu pē he palani saiti. Kiʻi fakatotoloʻi atu ki mui, nau tuku taufetuli atu ki ai. ʻAlu ai pē pulu ia ʻo mate ki he laine mate. Fakamaau ʻo fakafoki mai ʻa e vaʻinga. Koeʻuhi ko e pulu ia ʻa e Toloa. Pulu ʻa e Toloa Old Boys. Tolopu mei he lalo kolo. Kiʻi ʻaka nounou pē ia ʻi muʻa, faingamālie lelei eni ia ki he timi ko ia ʻa e Vaini Doves. ʻEneasi Paongo. Hangatonu ia atu, ka taliʻi lelei, tuku ki lalo. Kiʻi tolopu foaki hake pē he timi ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻA e pulu, nofo ai pē vaʻinga ia. Mita 10, mita 5 eni ki he laine tataʻo. Feinga ai pē ʻa e timi ko ia Tielimahe. Feinga ke nau ʻohofi atu. Tekoloʻi, tuku ki lalo. Pulu ʻa Vaini. Hafe, laku mai. Tuku mai ki heʻenau tautuaʻa. Kakalo holo pē ʻenau ʻapeni tausala. Toe fakafoki atu pē ki loto ʻenau tepi. Tolongi mai ʻenau tami hafe ki tuʻa, kia Tielimahe. Ko e tekolo fakaʻosi eni. Tekolo fakaʻosi eni. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hafe. Tolongi mai ki mui, ʻosi tuʻu atu ai ʻa Tēvita ia. Feinga ke ne fakahoko e foʻi tolopu. Tolopu ia ʻo hū. ʻUnu hake e kai ia ko eni ʻa e Vaini ki he 5. 10 ki he 5. ʻA ia ko e taha foki e ngaahi vaʻinga mālie kuo fakakaukauʻi kinautolu kau seniale ʻo e ngaahi timi. Ko e ngaahi kai ki he vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ni. Tau lahi ʻo e ʻaho ni, vahaʻa e Toloa Old Boys mo e timi ʻa e Vaini Doves. Vaʻinga mālie ʻaupito fakahoko ʻe he ongo kalapu ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻI he fetaulaki ko ia vahaʻa Toloa Old Boys pea mo e Vaini Doves. ʻI he ngaahi kalapu ʻoku lava pē ke te fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai pē kau tangata. Timi ko ia e Toloa Old Boys. Kick off mai. ʻAkahi mai, paloto mai pē pulu ia, monoʻi ia, toʻo lelei pē he hafe ko ia Vaini Doves. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau tangata lele fefeka. Nau kau tangata pauni mamafa ʻene timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Ko Tielimahe. Mono atu ki mui, tepi ʻa Vaini. Taliʻi tuku ki lalo, hafe, tami hafe. Kiʻi kakalo mai pē ki loto, fakalaka mai laine mita 10. Ofi ʻaupito mai ki laine vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Kae malu ʻaupito hano tekoloʻi mai. Kiʻi nounou atu ki tafaʻaki ki loto. Huʻi mai heʻenau matatolu, kae puke tuʻu pē he timi ʻa e Toloa. Efe fakamaau. Fakafoki mai, Semisi Lavulo, mei he timi ko ia ʻa Vaini. Semisi Lavulo. Tuku mai ai pē pulu ia. Sitani Fukofuka, ʻakahi mai ki tuʻa, haʻu ʻo ʻauti. Line out eni he laine vahaʻa ʻo e laine mita 22. Mita 22 tonu. ʻI he mono mai ki tuʻa. Ko Talo Veasisi. Monoʻi atu kia Talo Veasisi. Tangata lele pulu mālie foki eni. Tepi ʻa Siaosi Fukofuka. Mei he timi ʻa Vaini. Tepi, monoʻi mai kia Tielimahe. Leleʻi hangatonu atu. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo mita nai ʻe 2. Pea aʻu ki he laine tataʻo. Tieli, tepi mai. Toʻo lelei pē ia Siaosi. Mono atu ki tuʻa ki he taha ʻenau kau foueti. Vaʻinga eni he mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. ʻI loto pē he konga kelekele ʻo e Toloa Old Boys. Toʻo ʻenau tami hafe. ʻIkai ke ola lelei. Kae tepi mai. Manu Mohetau. Feinga ke ne ʻohofi atu. Ka ʻoku fuʻu ofi ʻaupito pē ia ki he kau tifeni. Nau puke tuʻu fai pē kinautolu. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautuʻa. Lako atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kiʻi tami loi pē ke ne huʻi mai. Ofi ʻaupito mai ki he laine tataʻo ka ko e tepi fakaʻosi eni. Faingamālie hono tolongi fakalaka ki heʻenau kapakau. Ne Taivaʻi atu ai pē he laine tataʻo. Tuliki Fuka faka-Tonga Hahake. Toe aʻu e Vaini Doves ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻUnu hake pē ʻa Vaini ʻo hiva ki he 10. 10 ʻa Toloa. Teke lau ia pea mo e ʻaka fakahū. ʻAka ko eni ngali faingataʻa nai, ka ko e ʻaka mei he tapaʻi laine. Mita ʻe 1 ki tuʻa, mita ʻe 1 ki loto mei he laine ʻauti tafaʻaki ko faka-Tonga. ʻI he laine mita 22 tonu. Holomui mai. Māka, ʻosi vai ia Peni. Māka ai, ʻalu atu ki muʻa. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga, hangatonu, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia, tuʻu maʻu pē kai, 9 ki he 10. Tau mātuʻaki mālie, fakalaka taha pē ʻa e timi ko ia ʻa Fangalupe pea mei Vaini. Toloa Old Boys. Tau mātuʻaki mālie. Kātaki. ʻAi pē ia. ʻO Halupi. Kai ko Toloa pē ʻoku mou sio mai ke mou ke muhai. ʻOku mou lolotonga taki pē ʻa e nima 10 ki he 9. 10 ʻa e timi ʻa e Old Boys, ki he 9 pē ʻa e timi ʻa e Vaini Doves. ʻO kātaki pau pē ke pehē fuʻu māʻulalo pē siʻemau nofo. Kick off mai timi ʻa Toloa, toʻo lelei pē timi ʻa e Vaini Doves, takai atu ʻi tuʻa. ʻIteni. Tuʻu ki lalo. Holoholo tangata ʻaupito. Kae te kolo ia homa pulu mei hono nima kei fakaʻatā pē fakamaau. Fakaʻatā pē fakamaau. Tuʻu hifo ki lalo. Puke tuʻu hifo he kau tēkolo ko ia ʻa e timi ʻa Toloa. Toʻo pē tami ʻa hangatonu ia atu. ʻE puke mai ʻe he fānau ko ē mei he Toloa Old Boys. Siaosi. Tami hafu. Toʻo. Tolongi atu e pulu ki loto. ʻOsi ʻasi hifo e kau lele pulu ia mo e tautoʻa mālie ko ia ʻa Vaini. Kiʻi lakulaku atu ki tuʻa. Tuku atu ki heʻenau senitā. Fakalaka atu ofi ʻaupito ki he laine tataʻo. Mita 10 nai ki he laine tataʻo. Fai ai e vaʻinga ko eni. Tepi pē timi ʻa Vaini, ka nau feinga ke nau ofi atu. Mita 5. Tepi. Laku mai ki mui. Vaini. Hangatonu ia atu. Ko e tepi fakaʻosi eni. ʻIo ko e tēkolo fakaʻosi eni. Toʻo pē ia he timi ko ia ʻa Vaini ʻo feinga ke nau ofi atu. Kae tuʻutuʻuni e fakamaau, change over, pulu ia ʻe Vata Koula. Maʻu e faingamālie Toloa. Maʻu e faingamālie Toloa. Nau, ʻio, feinga ke nau vaʻingaʻi mai mei heʻenau konga kelekele. Ka ʻoku taʻofi e fakamaau ko e tokotaha e timi ʻa Vaini. Taimi tatau pē fakamālō ia e kautaha Digicel. Koeʻuhi pē ko e ipu eni ʻa e kautaha ʻoku vaʻingaʻi kamata ia he ʻaho ni, te tau fononga atu ai he Tokonaki nai ʻe valu. Ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu ki he vaʻinga ni. Fiefia e kautaha Digicel ke fakamafola atu e ngaahi ngāue ko eni. ʻEtau letiō 87.5 FM, kau fakataha atu mo ʻetau peesi Facebook, pehē foki ki he YouTube. Taimi tatau pē lolotonga māfana pē mo e lele ʻa e feʻauhi tamaiki fefine ʻi he malaʻe fika ʻuluaki. Pea pehē foki ʻetau ngaahi timi under 14, ki he tafaʻaki ko eni ki he ʻulu pulukamu, mo kinautolu under 16, mo ʻi he fānau tangata. Ka ko e tau lahi eni ia ʻo e ngaahi timi lalahi. Ko e Kolisi ko Tupou, pea mo Vaini Doves. Tuku mai ki tuʻa kia Paula. Paula, ki saiti ki loto. Toe kakalo atu ki loto malaʻe he taimi ni. Mono atu e pulu ki tuʻa. Ki he aʻu atu pē ia kia Ricky. Ko e counter attack mālie eni. Counter attack mālie eni. Naʻe fakahoko he timi ʻa Toloa. ʻIa ko e leleakiʻi mai pē ki tafaʻaki laine ʻauti fakatokelau. Hema atu ai pē ki loto ʻa Paula ia. ʻIkai lava ke toe fakafepakiʻi ka kuo ʻosi mafaʻo hifo pea mo e timi ia, mo e tautuʻa ʻa Toloa ki he tafaʻaki fakatonga, laine ʻauti ki kō, aʻu ai pē ʻenau kapakau ʻo tataʻo. ʻUnu hake pē ʻa e vaʻinga ia ʻo 14, teʻeki lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻUnu hake kai ʻo 14 ki he 9, teʻeki lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Siaosi Vaioleti. Fakahoko e ʻaka fakahū ko eni. ʻAkahi ʻa ʻAlumaʻalunga ia ʻo hala. Tuʻu maʻu ai pē ʻa e kai ki he 14. Puluni mai he timi ko ia Toloa Old Boys. ʻA e ongo tangata vaʻinga mālie ko ia he timi ko ia. Taʻofi taimi. Taʻofi mai mei loto ʻetau taimi. Toe taimi. ʻIo. Puluni mai ai ʻa Taufui Maʻafu, Samisoni ʻAsi, ʻo kinautolu e kau tangata. Kick off mai timi ʻa e Vaini Downs. ʻAkahi mai ia. Toloa. Toʻo lelei mai pulu. Hangatonu mai mo ia. Rodney. ʻIa ko e lava ia e konga ʻuluaki. 14 Toloa ki he 9 e timi ʻa Vaini Downs. Fakamālō ia e pule lahi e kautaha Digicel ʻi hono fakapaʻanga, fakaivia e kautaha Broadcom, FM 87.5 Broadcasting. Ke fakamafola atu e ngaahi feʻauhi, kamata ia he ʻaho ni. Talu mei ʻanepongipongi na ʻa e fakamafola ni ʻetau letiō 87.5 FM, fononga mai heʻetau Facebook, pea pehē foki heʻetau YouTube. Tuʻa ngāue ʻa e tau lahi ʻo e efiafi ni. Feʻauhi eni ʻa e timi liiki, ngaahi timi liiki ʻo e Vahefonua Tongatapu ki he ipu ko ia ʻa e Digicel Cup. Pe ko e feʻauhi ʻa e Vahefonua mo e Kōmiti Liiki Fakafonua ʻa Tonga. Ka ko e tauʻi eni ʻo e ipu ʻa e Digicel. Timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e kai he lolotonga ni, ʻoku 14 ʻa Toloa ki he 9 ʻa e timi ʻa e Vaini Doves. Tepi, Feleti, kiʻi nounou hake kia Siaosi, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Siaosi ʻa e pulu. Kae knock on. Knock on ko eni he vaeuaʻanga mālie ia ʻo e malaʻe. Mita 10, konga kelekele ʻa e timi ʻa Vaini Doves, pulu ʻa Vaini. Pulu ʻa Vaini. Peni Tausala, ko e hafe ia ʻa Vaini ki he ʻaho ni. Lī e pulu ki loto, toʻo lelei mai pē ia. ʻO monoʻi mai ki tuʻa, ʻEneasi Paongo. Kiʻi feinga ke ne hūʻi atu kae tēkoloʻi lelei pē ʻe Paula. Mo Siaosi ʻo tuku hifo ki lalo. Manu Mohetau. Monoʻi hangatonu atu ki he taha ʻenau kau lele pulu fefeka ʻa e Vaini Doves. Manu, tuku atu ki tuʻa. Kia Fahiua Pōmana. Taliʻi lelei pē, tuku hifo ki lalo. Vaʻinga kuo ʻunu mai ki he konga kelekele ko ia ʻa Toloa. Manu. Tolongi e pulu ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai ʻa ʻEneasi Paongo ia. Feinga ke ne leleakiʻi atu ki tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Kae kei malu pē anga he fānau mei he vaʻa tā koula, pukepuke mai. ʻA e kau tangata lele pulu lelei ʻa e timi ʻa e Vaini Doves. ʻEneasi Paongo. Fakafoki atu e pulu ia kia Peni Tausala. Tepi pulu, Manu Mohetau, tolongi mai ki loto. Ia ʻEneasi Paongo. Kiʻi tamiʻi ki ʻolunga ka kuo ʻosi holomui foki ai ʻa e leʻo kolo ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Vaʻinga, tolongi mai ki tuʻa kia Paula. Tolongi mai kia Paula ki loto kuo ʻosi ngaʻu mai ki ai e kau tifeni. Vaʻinga eni laine mita 10 tonu. Konga kelekele ʻa Toloa. Paula, tepi ki loto. Tukuʻi mai ki tuʻa. Kae taliʻi lelei pē ia tuku hifo ki lalo. Hangē kiate au ko Sione Leleifi. Kae tautea e pulu, ʻe fakamaau ai ko hono fakafaingataʻaʻia ʻa e pulu, mo hono kei vaʻingaʻi kuo ʻosi. Kae kehe. Siaosi Vaioleti. ʻAkahi mai pulu ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻo laine ʻauti mai ki he vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita 22. Ko e malaʻe ʻakapulu ʻInioni eni ʻoku fai ki ai e fakamatala. Kae kehe. Tepi. Tukuʻi mai ki loto kia Sione Leleifi. Tepiʻi pē ia ʻe Siaosi. Feinga ke ne hangatonuʻi atu kae taliʻi lelei pē ʻo tuku hifo ki lalo. ʻUnu e vaʻinga ki muʻa. Aʻu mai ki he laine mita 22. Feʻunga tonu mo e loto kolo. Konga kelekele eni ʻa e Vaini Doves. Kae kehe. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ʻe he fakamaau ko e tokotaha ʻoku tokoto ʻi lalo ʻi he timi ko eni ʻa e Toloa Old Boys. Fakamālō ai pē ʻetau sponsors, ʻetau sponsor ko ia ki he fakamafola ʻo e ʻaho ni, ko e kautaha fetuʻutaki Digicel, ko e lelei taha ia ʻi he network. Pea ʻikai ngata ai ko ʻenau network ko e 5G. Pea ʻi heʻene pehē fai atu ʻaki ʻetau ngāue ʻi he houa ni he fakamafola, ʻo tau kau fakataha atu mo kitautolu hono kātoa ʻi he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē he ʻotu Tonga ni, kae ʻumaʻā ʻa e ʻotu muli na hono kātoa foki. Fai ngāue ki ai kinautolu ʻoku nau tokangaʻi ʻa kinautolu ʻoku faingataʻaʻia he loto malaʻe ʻakapulu. Taki mai ia ki tuʻa. Tokotaha ko eni mei he timi ʻa Toloa. Hangē ka au ko Rodney nai. ʻIkai. Kae kehe, faingamālie ʻo e vaʻinga. Kei tukuange pē fakamaau kae ʻoua leva kuo aʻu mai ʻa e tokotaha faingataʻaʻia ko eni. Ki tuʻa ki he laine ʻauti. Tuku mai he fakamaau e vaʻinga. Tepi, Siaosi. Monoʻi mai ki he taha ʻenau kau fōueti paeni mamafa e Kolisi ko Tupou. Toloa, Old Boys. Tepi mai, laku mai ki he tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai ia ki he taha ʻenau kau matatolu ʻo ne ʻohofi atu ai pē ʻe ia e laine tataʻo. Foaki ai pē he fakamaau ia. Foaki ai pē he fakamaau ia ʻa e ko Samisoni ʻAsi. Ko e taha foki e kau tangata ko eni ko e kau tangata ʻiloa he malaʻe ʻiunioni. Ka ko e ngaahi hingoa foki ʻoku nau ʻomai ʻo toe fai ai ʻa e vaʻinga ki he. Kae kehe, ko e tokotaha ko ena ʻe Lavea ko ʻIlai Halalilo ia. ʻOku ou tui pē ʻoku faingamālie pē Lavea ki hono vaʻe. Pea ko e tataʻo ko eni, tataʻo eni ʻi he ofi ʻaupito ki he loto kolo. ʻUnu mai Siaosi Vaioleti ke ne ʻakahi. ʻAkahi ia ʻo hū. ʻUnu hake ʻakahi ia 20 ki he 9. Ko e hau foki eni mo e fakaleveleva ʻo e feʻauhi e kalapu liiki ʻa Tonga ʻi he taʻu kuo hili, Vaini Downs. Ka ʻoku hū mo e tuki ʻa e timi ʻa Toloa he taʻu ni. 20 ki he 9. ʻAkahi mai, hangatonu mai, ko Samisoni ʻAsi ena. Lele hangatonu mai. Falaka mai laine mita ʻe 22 tonu. Tepi. Soni. Lako ki mui Siaosi. Tukuʻi atu ki tuʻa ki he Samuela Hokovi. Fute mai ʻo ofi mai ki he laine vaeuʻanga mālie. Toʻo nounou pē Siaosi. Lako ki tuʻa. ʻOsi ʻasi hifo ʻenau kau fōueti. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau tautuaʻa. Kae vave pē hono tuku hifo ki lalo. Nau kapakau folau hola Vea. Tepi mai, lako mai Siaosi. Tuku mai ki mui. Feleti, ko ʻenau kiʻi haafe ʻosi ʻasi mai loto ʻenau tautuaʻa. Tuku mai ki tuʻa, falaka kia Paula. Kapakau, feinga ke ne hangatonuʻi atu. Kae tuku hifo ai ki lalo. Kuo aʻu ʻa e vaʻinga ia ki he Haʻu e vaʻinga ki he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Vaini. Kiʻi monoʻi nounou atu pē. Toe mono mai ki mui kia Feleti. Takai atu ki tuʻa, lakoʻi atu ki he tafaʻaki fakatonga. ʻAno pampā ia ʻe Sione Tamale. Kiʻi māʻolunga ʻaupito ʻa e Mahino pē ko e kiʻi haʻu ʻi ʻolunga e tekolo ia. Fai e tokanga ki ai e fakamaau. Tau lahi ʻo e ʻaho ni, kuo taki ai e Kolisi ko Tupou, 20 ki he 9, ʻa e Vaini Doves. ʻOsi pē eni e miniti ʻe 6 mo e ngaahi sekoni ʻi he kamata ʻo e tuʻu hono ua. Tau lahi e vahaʻa ʻo e Toloa Old Boys, pehē ki he timi ʻa e Vaini Doves, feʻauhi eni ʻa e kōmiti liiki fakafonua ʻa Tonga, ʻoku tauʻi ai ʻa e ipu ʻa e kautaha Digicel. Pea ko e fakamālōʻia ia ʻa e pule ngāue, kae ʻumaʻā e kau ngāue ko ia ʻa e kautaha Digicel, Palaʻatui mo e Marketing and Sales ʻi he tafaʻaki ʻa e Digicel, ʻi he fengāueʻaki vāofi, nau fiemālie ke fakapaʻanga ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni. ʻA ia ko e kamata eni ʻa e feʻauhi. Kamata eni ʻa e feʻauhi fakakalapu ki he taʻu 2026, ʻa e kōmiti liiki fakafonua ʻa Tonga, pea ko hono tauʻi ai, tauʻi eni ʻo e ipu ʻa e kautaha Digicel. Pea sikalamu, pulu eni ʻa e timi ʻa Vaini, tolongi mai ki mui. Tolongi mai ki mui ʻo ʻi ai ʻa Sitani Fukofuka. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau matatolu lele fefeka tau fakavafolau, tuku mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau sekeni. Kuo ʻosi hangatonu mai ai ʻenau sekeni. ʻIkai ke lava taliʻi lelei kae tuku hifo ki lalo. Fute mai ʻo aʻu mai ki he vaʻonga mālie ʻo e malaʻe. Talaulama. Tepi, mono mai ki tuʻa. Ki he taha ʻenau kau foueti. Feleti Tuʻimoana. Toʻo lelei pē ia ʻe Manu Mohetau. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau matatolu. Ngaʻunu pē vaʻinga ki muʻa. Fakalaka mai mita 10, konga kelekele ʻa Toloa. Tuku atu ki tuʻa. Ki heʻenau kau lele pulu fefeka. Tieli Mahe. Tepi mai. ʻA ia ko e tepi fakaʻosi ia. ʻAkahi mai ʻa maʻu lelei pē ia, toʻo atu ia he leʻokolo ʻa e Toloa Old Boys. Samuela Ahokovi, tepi mai. Mono mai ki mui. ʻUnu mai pē vaʻinga ki muʻa. Vaʻinga eni he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Toloa. Tuku mai ki mui. Toʻo pē Siaosi ke kamata lele mai. Tautea e fakamaau ia. Mahino ʻaupito pē ko Siaosi Vaioleti, kau ia he tokotaha ʻoku ne hanga ʻo, ko e seniale ia ʻo e timi ʻa e Toloa Old Boys. Hono mafakakaukau e ngaahi palani vaʻinga, pea pehē ki hono tuku holo, fetukuaki holo e vaʻinga. Kuo ʻosi ʻunu mai ia ʻo tuʻu tami hafe. Kae heke mai ʻa Feleti ia ʻInoke ki mui ʻo maluʻi e kolo. Tepi pē Siaosi, tukuange mai ki mui ki heʻenau kau foueti lele pulu, Samuela ʻAhokovi. Folau hola Vea. Tepi mai, Siaosi, mono mai ki mui. Samuela ʻAhokovi. Taliʻi, tuku hifo ki lalo. Vaʻinga mālie moʻoni eni ʻo e malaʻe, vaʻinga mālie totonu eni ʻo e malaʻe fai ai e vaʻinga. Tautea ai he fakamaau ia ʻa e timi ʻa Vaini. ʻAkahi mai ki tuʻa, Siaosi Vaioleti. Rodney Nanseni, tepi e pulu. Tolonga atu ki loto, Siaosi Vaioleti. Tepi e pulu. Monoʻi atu kia ʻAsipeli Vuki. ʻAsipeli Vuki. Tēkoloʻi lelei pē ia, tuku hifo ki lalo. Tepi mai, Siaosi. Monoʻi mai pulu ki tuʻa. Kuo ʻosi ofi ʻaupito, ʻaupito atu ai, ko Siaosi Vaioleti ena. Kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne fakatokangaʻi ʻe ia e ʻatā ki he loto kolo. Hangatonu atu ai pē ʻa Siaosi ia ki he lalo kolo ʻo tataʻo. ʻUnu hake e kai ia mei he 24. Mei he 20 ki he 24, ki he 9. Tokelau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Siaosi Vaioleti pē. ʻAka ngali faingofua ʻi he loto kolo. ʻAkahi eni ia ʻe Ricky. Ricky Naniseni, ʻakahi ia ʻo hū, ʻunu hake ai pē ʻa e kai ia 26 ki he 9. 26 ki he 9. Fakafoki mai he fakamaau e vaʻinga ke kamata foʻou. Kick off ʻa Vaini mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tau kei ʻi he lolotonga ʻi he kuata ʻuluaki pē. Kuo toe aʻu ai ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa Toloa Old Boys kātaki. Toloa Old Boys ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Fakafoki mai eni ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tolopu mai. Sitani Fukafuka. ʻIkai ke maʻu lelei kae tō pē pulu ʻo mafua hake. Maʻu ia heʻenau senitā. Tuku mai ki mui ki he taha ʻenau kau foueti. Feleti. Tami haafe ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Monoʻi atu ki tuʻa. Kia Nuti Kauvaka, tepi mai. Kia Sione Tamale. Tolongi fakalaka mai, ʻosi ʻasi hifo ʻenau tau senitā ki kakalo ki loto, ne tekeʻi mai ki tuʻa ʻosi ʻatā ʻaupito mai ko Naniseni. Lele ai pē ia Rocky Naniseni, Rodney Naniseni, ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito e fakakaukau. Hono huuʻi mai ʻe Rodney ʻa e tautuaʻa ʻa e timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Kuo nau ongosia pē. Ka kuo toe aʻu ai ʻa e Kolisi ko Tupou ia ki he laine tataʻo. Toloa Old Boys. 30 ki he 9. ʻE ko Rodney Naniseni naʻa ne fai ʻa e tataʻo. ʻAkahi eni ia ʻe Ricky. Hangē ha ongo tautehina nai. Ricky Naniseni, holomui, ʻalu atu. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake ai pē kai ia 32 ki he 9. Tau lahi ʻo e ʻaho ni, kuo toe aʻu e Kolisi ko Tupou ia ki he laine tataʻo. ʻUnu hake ʻenau kai ʻo 32 ki he 9. Fakamālō ia ai pē kautaha Digicel, kautaha fetuʻutaki eni ʻa e Tonga. Tau feʻinasiʻaki, pea ʻikai ngata ai ko e 5G. ʻI he network mālohi, pea toe fefeka foki. Pea ʻikai ngata ai ko e lelei taha eni. Fakahoko atu ʻaki ʻetau fakamafola ʻi he letiō, kau fakataha atu ʻi heʻetau peesi Facebook, pea foki ʻetau YouTube. Laveʻi atu e timi ʻa Toloa Old Boys ko ʻenau faiako, ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi ʻAtiola. Feʻauhi ʻakapulu fakavahe liiki ʻa e vahefonua Tongatapu. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau fika 11, Sione Leleifi. Toe offload hake, tuku hake ki tuʻa ʻolunga kia Ricky Naniseni. ʻE lele pē ʻa Ricky. Mono mai ki tuʻa kia Rodney. Naʻa ku lave ki ai nai ko e ongo tautehina nai. Tepi. Mono mai ki tuʻa Naniseni. Tuku atu ki heʻenau fika 8, Lisiate Tupouata. Mono mai kia Samisoni ʻAsi. Kae vave pē hono puke tuʻu mai ʻe he timi ko ia ʻa Vaini. Vaʻinga eni kuo aʻu mai ki he konga kelekele ʻa Vaini Doves. Mita ʻe 10. Tuku mai ki tuʻa, Lisiate Tupouata. Monoʻi nounou atu ki tuʻa ki he Sione Leleifi nai. Sione Leleifi. ʻO aʻu ki heʻenau senitā. ʻOhofi atu ai pē ʻe ia e laine tataʻo, ko e hā e lau ʻa e fakamaau. Hā e lau ʻa e fakamaau pea mo e fakamaau tokoni. Foaki ai pē ʻa e tataʻo ia. ʻUnu hake pē kai ʻo 36 ki he 9. 36 ki he 9, ʻoku teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Kuo toe aʻu ʻa e Kolisi ko, ʻa e fakamolemole, ʻa e Toloa Old Boys ki he laine tataʻo ʻa e Vaini Doves. ʻAka ko eni ʻoku ngali tuʻu hangē ʻoku faingataʻa ko e ʻaka mei he tapaʻi laine. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine tataʻo. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine ʻauti fakatonga. Mita ʻe 5 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 22 konga kelekele ʻa e Vaini Doves. Ko Ricky Naniseni, holomui mai. ʻAkahi. ʻAlu māʻolunga pē pea maʻu pē hangatonu mai ka ʻikai ke aʻu e ʻaka ia. Tuʻu maʻu e kai, 36 ki he 9. Ke taki pē e Toloa Old Boys. Ko tau hifo mai eni ki he kuata hono ua. ʻA ia ko e kuata fakaʻosi eni. Fakamolemole, kuata fakaʻosi eni. Ko e kuata hono fā. Ka ko e kuata fakaʻosi ia ʻo e vaʻinga tau lahi ʻo e ʻaho ni, vā ʻo e timi Hau nau lolotonga pukepuke ʻa e ipu ʻo e feʻauhi taʻu 2025, ko e timi ʻa e Vaini Doves, ʻi he feʻauhi ʻa e toko 13. Kōmiti Liiki Fakafonua Tonga. Fakamafola fakatonu mei he malaʻe sipoti, Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Kick off maʻa Vaini, toʻo lelei pē ia ʻe Ricky. Laku ki tuʻa, monoʻi atu ki he taha ʻenau kau fōueti kuo ʻosi ʻasi hifo e tafaʻaki ki tuʻa, laine ʻauti ki fakatonga. Tali ia tuku hifo ki lalo. Lau ai ʻenau tēkolo. Tuku mai, Siaosi. Laku mai ki loto. ʻOsi ʻasi hifo ai ʻa Folau Holavea ia. Folau Holavea. Tepi, tuku mai ki tuʻa. Siaosi, mono mai. tolongi mai ki fakalaka ki heʻenau tautuʻa, ʻosi kiʻi taaʻi mai ki mui. Nau tuku taufetuli atu ki ai. Kae maʻu lelei ia he kapakau ko ia ʻa e Vaini Doves. ʻO ne saitiʻi kae tuli mālie mai timi ʻa Toloa. Maʻu pē ia ki loto ʻoku teʻeki ofi ia ki he laine tataʻo. Kiʻi fakalaka siʻi mai pē he mita 22, laine mita 22, tui fakilalo. ʻIkai ko ha taha ʻoku fuʻu vevave leʻo kolo ko ia ʻa Vaini. Ka naʻe faingamālie ke ne avangi mai ʻa e tauhoa ʻa e timi ʻa e Toloa Old Boys. Vaini, tepi, lako ki tafaʻaki fakatonga. Nau matatolu, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau, toe fakafoki mai ki loto. ʻOsi ʻasi atu e taha ʻenau kau fōueti. ʻO aʻu ai ʻa Vaini ki he laine tataʻo. ʻUnu hake e kai ʻo 13. ʻA Vaini te ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. 13 ki he 3. 13 ki he 36. Kiʻi ʻahiʻahi pē ʻa Vaini. Tēvita ke ne fai e ʻaka fakahū ko eni. Ngali ofi mai pē ki he kolo, mita ʻe 15 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakatonga. Laine mita 22 tonu. Holomui mai Tēvita. ʻAkahi. Haʻu e pulu ia tau he fuʻu pou tafaʻaki fakatonga ʻo e kolo fakahū. Tuʻu maʻu ai pē kai, 13 ʻa Vaini ki he 36 ʻa e Toloa Old Boys. Fakafoki mai faifekau e fakamaau ʻa e vaʻinga ke nau toe kamata foʻou mei he vaeunga ʻanga mālie ʻo e vaʻinga. Malaʻe eni. Kiʻi toho mai e Toloa Old Boys ʻa e vaʻinga ke toe kiʻi tuai ange. Siaosi. Siaosi ke kick off mai timi ko ia ʻa e Toloa Old Boys. Malumalu lelei ʻa e Funga Mana Moʻui ʻi he houa ni. Feʻauhi liiki, kōmiti ʻakapulu fakafonua ʻa Tonga ʻi he kōmiti liiki, tuku mai ki tuʻa. ʻA ia kuo ʻosi mafao lelei atu ai ʻa Tieli Mahe. Taliʻi atu ki lalo. Tieli, tepi mai, toʻo lelei pē ia ʻe Peni Tausala, maʻa Vaini, monoʻi atu kia Sēmisi Lavulo. Kae vave pē hono tauhoaʻi mai, tuku ki lalo. Peni, toʻo e pulu, ʻosi hangē ko e ʻosi mafao lelei mai, tuʻu hifo mai he kau fōueti fefeka. ʻĪteni Fieʻeiki, kae tautea e fakamaau ai ʻa e Toloa. Tēvita. ʻAkahi e pulu, tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. Haʻu e pulu ia ʻauti mai ki he vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita ʻe 22 ʻa e konga kelekele ʻa e Toloa Old Boys. Tepi nounou pē, tuku atu, Fahiua Pōmana. Hangatonuʻi atu Peni Tausala. Tepi e pulu, tami hafe ʻa e Vaini Doves. Toʻo mai e pulu ki mui, tukuangeʻi atu. Tieli Mahe. Fakalaka atu e vaʻinga he taimi ni, ofi ʻaupito ki he maʻu e hangatonu ki he loto kolo. Fakalaka atu e laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Toloa. Kiʻi tami loi pē ʻa ʻEneasi Paunga ka ne monoʻi atu ki he taha ʻenau kau senitā ki tuʻa, Siaosi Fukofuka. ʻEneasi Pongi ena. Toʻo e pulu. Lakuʻi mai kia ʻĪteni Fieʻeiki. Kuo ʻosi toe offload mai pē ki ʻolunga. Toʻo atu pē ia ʻe ʻEneasi Pongi, feinga ke ne ʻohofi hangatonu atu. Kae vave pē hono puketuʻu mai ʻe he timi ko ia Toloa Old Boys. Tepi, mono atu ki he taha ʻenau kau fōueti. Feinga ke ne hokaʻi hangatonu atu ki he laine tataʻo. Toe pē ʻa e mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. Tēvita, ʻunu mai. Tami hafe. Tolongi mai kia ʻEneasi Pongi. Laku mai ki heʻenau senitā. Feinga ke ne huufi atu ki loto kae vave hono puketuʻu mai he timi ʻa Toloa. ʻIo. ʻUnu mai ai ʻa e vaʻinga, foaki e pulu maʻa Toloa, tepi. Tuku mai ki tuʻa. Toloa Old Boys. Tuku mai ki tuʻa, Taufuʻi Maʻafu. Mono mai kia Folau Holavea, kae vave pē hono tauhoaʻi Feleti. Haafe ko ia ʻa e Toloa Old Boys, mono mai ki tuʻa. Kiʻi tekeʻi vave hifo pē ki tuʻa kia Rodney. Ka ne tukuange mai pulu, ʻikai ke maʻu lelei ia ha taha. Feʻauhi ki ai ʻa e ongo kapakau ko e timi ʻa e Vaini Doves, pea mo e Toloa Old Boys. ʻOmi e fakamaau ke nau sikalamu, koeʻuhi ko ʻena tauhamu he pulu ʻi ʻolunga ʻo pehē fakamaau naʻe knock on e timi ia ʻa e Vaini Doves. Toloa Old Boys, Lisiate Tupouʻata. Lisiate Tupouʻata. Ke ne lī e pulu, kuo ʻosi tuʻu mai Feleti ia mei mui he fika 8. Ko e kiʻi haafe valevale taha eni he timi. Feleti. Toʻo e pulu mei he sikalamu. Tolongi lōloa atu e kick ki Siaosi, ʻosi tuʻu fesi mai mo tafaʻaki line out kick, laka ki Rodney. Rodney ki heʻenau senitā. Fute atu kae puke tuʻu mai pē, homo e pulu mei hono nima. Toe maʻu pē ia ʻe Ricky. Ko Ricky. Haafe. Tami haafe, Siaosi. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau fōueti. Monoʻi atu ki heʻenau kapakau kae vave pē hono puke mai he timi ko ia ʻa Vaini. Kuo aʻu hake e vaʻinga ia ki he laine mita ʻe 22. ʻE konga kelekele ko ia ʻa e Vaini Doves, Siaosi. Laku mai ki loto. Tukuange mai ki heʻenau, ʻikai. Puke tuʻu ai pē ʻe he timi ko ia ʻa e Vaini Doves. Kae tepi ʻa Siaosi. Laku mai kia Feleti. Tolongi fakalaka mai ki mui kae ʻasi atu ʻa Toloa mo e pulu. Mono mai ki loto. Kakalo atu ai pē ʻo ne ʻohofi e laine tataʻo. Ka ko Sione Leleifi. Mālie ʻaupito ʻene ʻasi hifo. Koeʻuhi kae hanga ʻe Lisiate Tupouʻata ʻo fakataaʻi mai pulu ki tuʻa. ʻO toki toʻo lelei ia ʻe Sione Leleifi. Kakalo atu ai pē ia ʻo tō atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻUnu hake ai pē ʻa e kai ʻo 40. 40 ki he 13. Kau foki eni e ngaahi kai lalahi, pea mo e ngaahi kai vave ʻa e feʻauhi ni. Pea ʻikai ngata ai, tau ʻinasi tautolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho lelei moʻoni ʻa e vaʻinga ʻa e fānau, malumalu lelei, pea ʻikai ke fuʻu havili mālohi. Ka ʻoku ʻaho lelei ki he vaʻinga. ʻAkahi ia mei a Polata. Taliʻi lelei atu ki lalo. Tami haafe. Kiʻi tā pē ki tuʻa kae puke mai Samiuela ʻAhokovi. Tautea e fakamaau ia timi ko ia ʻa Vaini. Ko Feleti ʻInoke. Ki ai e pulu. Kiʻi taaʻi mai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he mita ʻe 10. Konga kelekele ʻa Vaini. Lisiate Tupouʻata, tepi pulu. Monoʻi mai ki tuʻa ki he taha ʻenau kau Nuti Kauvaka. Taha eni e kau tama lele fefeka. Timi ko ia ʻa e kolisi ko ʻa e Toloa Old Boys. Tepi mai ki mui. Lisiate Tupouʻata. Laku atu ki tuʻa. Ki heʻenau konga ʻenau kau tautuaʻa. ʻAsipeli Vuki. ʻOsi seti atu e timi ʻa Toloa. Tuku mai ki tuʻa. Ki heʻenau Sione Tamale. Kae puke mai pē ia he timi ko ia ʻa Vaini. ʻOsi ofi atu e taimi ni mita 5 ki he loto kolo. Vaʻinga ni he lalo kolo pē e timi ʻa Vaini Doves. Tolongi lōloa mai Feleti ki tuʻa. ʻOsi nofo atu ai ʻa Lisiate Tupouʻata ia. ʻOsi nofo atu ʻa Lisiate Tupouʻata. Mālie ʻaupito ʻenau fetongitongi ko e tami haafe. Ko e kiʻi haafe siʻisiʻi ko ia ʻa e Toloa Old Boys, ʻa Feleti ʻInoke. Hangē ʻoku ne fakatoka holo pē ʻa e vaʻinga ʻi he malaʻe ʻo ne toʻo pē foʻi pulu ʻo ne monoʻi hake ʻe ia kia Lisiate Tupouʻata. Ko e loto kolo tonu ia. Fakahoko ai ʻa e tataʻo. ʻUnu hake ai pē ʻa e kai ia 44. Ko e Feleti, ʻunu atu, ʻakahi. ʻAka loto kolo pē foki. ʻAkahi ia ʻo ʻalu atu e pulu ʻo hū. ʻUnu ʻa e kakai ʻo 46. 46 ki he 13. 46 ki he 13. ʻA e kai ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ia pē kautaha Digicel. Kautaha Digicel, ʻa e fakamafola ʻo e ʻaho ni. ʻA ia pē foki e hokohoko atu e polokalama feʻauhi ki he ipu ko ia ʻa e kautaha Digicel. Fakamālō ia e pule ngāue mo e kau ngāue ʻi he fakaivia. Pea ʻetau fakamafola ke fakamafola fakahangatonu atu ʻi he letiō, mo ʻetau Facebook, ʻa ia pē foki ʻetau YouTube. Tuku mai ki mui. ʻOsi ʻasi mai Nuti Kauvaka ia. Tali ia he toko tolu ko e pehē fakamaau tautea. Ia e tekolo fakatuʻutāmaki. Taʻofi ia he fakamaau. Liʻi mai pē ia ki tuʻa e Feleti ʻInoke. Liʻi mai pē ki tuʻa e Feleti ʻInoke. Ki he line out. Line out ko eni laine mita 10 tonu. Pulu ʻa e Toloa. Toloa Old Boys. Tepi. Lisiate Tupouata. Monoʻi atu kia Sione Leleifi. Taki atu pē Sione ia ki tuʻa. Tafaʻaki line out ki kō. Kei lele pē Sione. Takalo mai ki loto. Ne ngali mālōlō lelei foki timi ia ʻa Vaini. Monoʻi mai kia Kiʻi Feleti. Tuku atu pē ki he laine tataʻo. Hā e lau ʻa e fakamaau. Foaki pē he fakamaau ʻa e tataʻo. Ki he ʻunu ʻa e kakai ia ʻo 50. Teʻeki lau ki ai ʻa e anga fakahū. Ko e kiʻi hahafe siʻisiʻi eni. Ko ia naʻa ne fakahoko ʻa e tataʻo ko eni. Teʻeki lau ki ai ʻa e anga fakahū. 50 ki he 13. Taufuʻi Maʻafu ko ē te ne fakahoko ʻa e ʻaka fakahū ko eni. Ko ʻetau ofi mai kitautolu ki he fakaʻosinga ʻo e vaʻinga. Taki ʻa e Kolisiko Tupou, ʻa e Toloa Old Boys. ʻAka ko ē ko ha ʻaka lelei, tuʻu maʻu ai pē ʻa e kai ko e 50 ki he 13. 50 ki he 13. Hangē ko ē ko ʻeku vakai atu ki he ongo malaʻe fakatouʻosi, malaʻe fika ʻuluaki mo e malaʻe fika tolu, naʻe feʻauhi ai ʻetau fānau fefine, pea pehē ki he under 16, ʻi he malaʻe fika tolu mo e under 14. Ki ai ʻa e, kuo lava lelei ʻa e ongo vaʻinga, ongo polokalama vaʻinga ʻa e ongo malaʻe lōua, pea ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻi he malaʻe fika ua, ko e timi ia ʻa e Toloa Old Boys, fakataha pea mo e timi hau naʻa nau lolotonga pukepuke ʻa e ipu ʻo e feʻauhi ʻa e vahefonua. Kae kehe, kick off mai Vaini. Kick off mai Vaini, puke lelei foki pē ia ʻe Nuti. Paasi mai ki mui kia Sione Tamale. Leleʻi mai ʻe Sione. Fakamaʻu ai. Tuku mai ki tuʻa. Dummy half. Velo mai ki mui kia Nuti Kauvaka. Ko e kau tangata lalahi foki eni ʻo e foueti lalahi e timi ko ia ʻa e Kolisiko Tupou, ʻo e Toloa Old Boys. ʻIo, ʻoku ʻi ai e lipooti mei he fakamaau, fakamaau laine. Naʻe feinga ia ʻa Vaini ia ke nau hanga ʻo kaeʻasi pē pulu mei ʻolunga pea ʻoku tautea he fakamaau ia ʻa Vaini. Tautea he fakamaau ʻa Vaini. Tuku mai ki tuʻa, Lisiate Tupouata. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa haʻo ʻauti mai ki he vahaʻa ʻo e laine mita 22 mo e laine mita 10. Lisiate Tupouata, tepi. Monoʻi atu ki tuʻa, kia Nuti Kauvaka. Hangatonuʻi atu kae puke lelei mai pē ia he foueti ko ia ʻa e Vaini Doves. Lisiate. Monoʻi atu kia Siaosi, ʻosi ʻasi hifo e taha ʻenau kau fōueti ʻi loto. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ki he kelekele ke ngaʻunu ki muʻa, ko ʻAsipeli Vuki. Vave ʻaupito pē hono ʻohofi mo hono taʻofi hifo e timi ko ia ʻa Vainī. Laku mai ki tuʻa. Tolopuʻi atu pē ia. ʻA ia ko e tami haafe ko ia ʻa e kolisi ko ʻa e Toloa Old Boys. Lisiate Tupouʻata. Maʻu pē ia e pulu mo ʻene kiʻi hila ki he kolo, tukuange atu e foʻi tolopu, ʻikai ke faingamālie. ʻIkai ke mole pulu ia ki he timi ʻa Vainī, tau sitepi ʻa Vainī. Sitani Fukofuka. Tuku mai ki tuʻa. ʻE taha ʻenau kau fōueti. Neleakiʻi mai. Tevita, toʻo e pulu. Lakuʻi mai ki loto ki heʻenau kau front rowers eni ʻi he timi ko ia ʻa e Vainī Doves, ʻIteni Fiaʻeiki, Peni Tausala, tepi e pulu. Monoʻi atu ki tuʻa, laku atu ki he tafaʻaki ki kō, ki heʻenau tautuaʻā. Kuo ʻosi ʻasi hifo ʻa Tevita mei kō, pehē ki heʻenau kapakau. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Taufa Kavafolau mo Mōsese Tuʻakoi. Kae mole pulu ia mei hono nima. Mole pulu mei hono nima, ʻo tuʻutuʻuni he fakamaau ia ke nau sikalamu. Ko e knock on. ʻI he knock on ko ia ʻoku Knock on ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻa e haafe ia ʻa e Toloa Old Boys. Neli e pulu ki loto. Toʻo mai e Feleti, tolongi lōloa mai kia Siaosi, Siaosi. ʻOsi ʻasi mai ki loto e kau fakatokolahi ia. Molo, ʻasi mai ki tuʻa kia Ricky. Kia Rodney. Kiʻi nounou mai. Ricky. Tami haafe. Kiʻi tami loi pē ki loto ka ne tolongi lōloa atu ki loto kia Satino Kātoa. Fakamolemole. Tolongi lōloa atu kia Sione Leleifi. Ke ʻalu e pulu ia mate ki heʻenau kapakau tafaʻaki line out ki kō. Fakafoki mai ki loto. Kiʻi hū luelue atu pē. ʻIlai Halalilo. Tepi, laku mai Feleti. Tolongi lōloa mai ki tuʻa, kia Ricky. Ricky Naniseni. ʻOku ʻosi ʻi ai ʻa Taufuʻi Maʻafu ia. Tami haafe. Tolongi lōloa mai ki loto. Siaosi. Kiʻi mono atu ki tuʻa kia Keleto Pailate. Keleto naʻe kei lele pē kae homo e pulu mei hono nima. Te kolo ia homo e pulu mei hono nima. Fakaʻatā pē fakamaau ia ke hoko atu e vaʻinga. E pulu pē ia ʻa e Toloa Old Boys. Tuku mai ki loto kia Maleselo Fukofuka. ʻE feinga ke ne ʻohofi mai ai pē ʻe ia e laine tataʻo. Feinga ke ne ʻohofi mai ai pē laine tataʻo. Foaki ai pē ia ʻe he fakamaau ʻa e tataʻo. Toe aʻu e kolisi ko ʻa e Toloa Old Boys ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻUnuakaʻi ia 54 ki he 13. 54. ʻAkahi ia ʻikai ke hū. Tuʻu maʻu ai pē e kai ia. Tuʻu maʻu ai pē e kai ia ko e 54 ki he 13. Kole atu kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻa ne hanga ʻo fakatokanga atu ki he telefoni lanu ʻuliʻuli. Naʻe tō e faʻahi malaʻe ko eni ko ē ki Utoa. Fakafoki mai e vaʻinga he fakamaau ke toe kamata foʻou. ʻi he ʻakahi mai. Maʻu lelei ia ʻe Ricky Nanseni. Laku mai ki tuʻa, Samisoni ʻAsi. Hangatonuʻi mai kae taliʻi lelei pē ʻo tuku hifo ki lalo. Tepi, Feleti, toʻo e pulu, laku atu ki tafaʻaki ki kō, kia Siaosi. Monoʻi atu ki he taha ʻenau kau tautuaʻa, mo e ifi atu ʻetau taimi mei tuʻa, ko e ʻosi ia ʻa e taimi. Feinga Siaosi ke ne ʻakahi mai ki tuʻa. Koeʻuhi ko e lava kakato ia e tau lahi mālie ʻo e ʻaho ni. 5413. Kuo kakato ʻa e taimi, feʻunga mo e 54 ʻa e Toloa Old Boys, ki he 13 ʻa e timi ʻa e Vaini Doves. Fakamālō ia foki ʻa e kau ngāue, pule ngāue ʻo e kautaha Digicel. Nau loto lelei ke fakapaʻanga ʻa e fakamafola. Kamata ia ʻi he ʻaho ni. Hokohoko atu ai pē ʻi he Tokonaki ʻe valu nai. Hangē ko e fokotuʻutuʻu ki he ngaahi vaʻinga mo e ngaahi draw ʻa e feʻauhi ni. Ko e feʻauhi eni, pea ko e kamataʻanga eni ʻo e feʻauhi ʻa e kōmiti liiki fakafonua ʻa Tonga. Ka ko hono tauʻi ʻo e ipu ʻa e kautaha Digicel. Fakamālō ia ai pē ʻa Palaʻatui, mo kinautolu mei he kautaha Digicel, pea foki ki heʻenau loto fiemālie, ke nau fakapaʻanga ʻa e fakamafola ʻo e ʻaho ni. ʻI heʻetau letiō 87.5 FM, ʻi heʻetau peesi Facebook, Broadcom FM 87.5 Broadcasting, pea kau atu ki ai mo e YouTube. Fakamālō ia ʻo kau hoa ngāue ʻi he ʻaho ni. Talu mei ʻanepongipongi na, siʻi fai fatongia ʻa Tupou Lea. Pehē foki ki he ongo faitā, kia Pita Takafua, ʻoku ʻi ai mo Webster Lea Junior. Ko e kakato ia e ngaahi feʻauhi mo e fakamafola ʻo e ʻaho ni. Ko au Filisonu Fineanganofo, mo e fakatauange pē kuo aʻu lelei atu. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.